O te whātala whātu i le tunu whamanoa tu i le nifo i tai au fau a tātua uria le lofa o le tua. O le aso whareile o tātua iai le aso luas furutasi o le masina o iuni lua fe luas furumale wha. O le awaunanga ma le tautua le neti fonga le naumua le maia o le tātua sauni ngā notu o le ataita ia le sunga le whawhenga. Reverend Kuatemane Urutui. Mai le kālesia whapaputonga ke uisiano Sāmoa ke te mane i porirua. Ia usi mai lo le whawhenga. Pafe iloa i atu i le suafa man malo tātou rio Iesu Keriso. E ala whai mai o le paia mane malu le atunu i ne fuitai a fau. Tātou tāpua i atu i le atua. Tātou talo. Le atua lo mātou tamā paia. Wala usulo nu si le viinga ma le whaafitai la ufio ona o lautau singa alofa. Kong sa ua mawai, lea ua e taitai manuia mai, so i fua ma le ola o lua tunu i ni tai au mātango pie. Pāftai ua e pui pui ma la pia ina i mātu uma, ua mātu wālau lea li ie, ia fia mai arua ngang pa ia e tautoru aina lo mātu ngau ngau i. Ia mawhai ai o na mātou mōni mau i lo siri ese. Ia na i le tāpua inga nei. O na Iesu o mātou tālo tuai. Amene. O le whaitauina o fiong pa ia le atua. O le tusi fifilia pe foi o na. Pāsinonga le tusi whaitau aso le whakasai nei aso. O le no foi ngā tupu mua i lona mtau po sifuru mai lima. Whai upo sifuru mai tasi. Tangata mai whai upo e lua sifuru mai reiva. Wala au whaitauina ia nai whai upo. Whaafonga mai ia whianga pa ia le atua. Ua ami atu e tā vita o sa toka. Ma aviata o whaitaulanga.
Masarivi, Maurielu, Asaya, Maioelu, Masemaya, Elielu, Mapinatapu, o whapeatu ia te lātou, o tau mataisiri o Sarivi, ia whapaiaina o tau ia te utau, a toa ma o tau uso, e au mai ai o tau le ato la au le alii, o Israelu i le mea o saunia ea o tu wai. Wa o Sofia i tātou e le alii lo tātou o tua, ina ua le mua i au mai ai o tau. A wana tātou le saidi ili a te ia e tusa mo le tūla kono. Ona whapai ina leo whaitaulanga, masare vi a te la tau, e a vae ai le ato la au o le ali le atua o Israelu. O a vae Israelu uma le ato la au o le whengainga le ali ma le ala langa. Ma le leo le fofoa, ma pu, o sume palo, o tāfo ina peli ma kitara. O le ato la au o le whengainga le ali le ai o tāvita. Ai fo leo me kala le a fine o sauro le whaamalama, o iloa atu le tupo tāvita o saa masiva, o na ino leo o ia te ia i lona loto. Whamanuia mai le atua e ala i tātu whaitau ma whanongolongo i a nāwhiau. Ia tumaupe ia te ia lona viinga, ei māso umae o i whaavavau. Amene. Ole mana tu au tu ole nei aso. Sai mo te whasinonga le tu se whaitau aso. Ole taunu unga o fianga i o langa le mama. The first of celebrations in messy lives. Ole taunu unga o fianga i o langa le mama. Ole tala i le o langa o le tupo tāvita e le whaingo fie. O le tala e le o langa e tele o ngao sā na ia uia o mea le lei ma mea e le tala whiangai o le alofangia ma le inusia o mea mama ma mea whātauwaa ma mea vai tā whiangai tā vita ma whawhita uli ma whaingata i teimi o le tupo saulo. E mai se o le lama o le tupo sauro e pasioti a te ia. Ma le vaia o lona fesola tai o tā vita mai a saulo. Ave fo e saulo na fine o me kala e no nofo ma tā vita. O lea mea ua pei o se mai lei na ia maua ai tā vita wa o lo turi loa e saulo e pasioti a te ia. Ole soifuanga e ngao sā ma whainga tā sā whia ngai ma tā vita. E pitai na pui pēa le atua. Na pui e me kalalo na tō lua o tā vita mai ia whainga sā whia ngai e mlonta mā o saulo e lama e lon tō lua. Tupu pēa le matau o saulo ia tā vita ma turi loa pēa. Ai uina fōa i e saulo lo nā fine o me kala e no nofo mo le isi ta mā loa. Ai aru ese mai a tā vita. O ia fōringa o le o langa ngao sā ma le ma whainga tā sā whea ngai mo le tupu. Ma whea ngai ma tā vita. Pita ina ua o ti saulo. Tō fia le atua ma whiwhilia le atua tā vita e whai ma tupu o Israelu. O le avea o tā vita ma tupu, na toi foi mai ai ma me kala tō lua. Ia whine o saulo ma toi no nofo ma tā vita. Ngao sā na soifua mai ai tā vita e le whaingo fie. O le toi a mi o le ato la au o le atua, se tasi o mea e le whaingo fie le soifua o le tupu. Ui peo nā o ai le tūla whono ia mose le amatanga. E ta tau o na a mia ai ma toi au
mai ai le atola au na ave shea i le teimi o no fotupu saulo. O ia ngā sa whea ngai pēr mo le tupu. A o le toi a mi o le atola au ia a mi e peo na o le tula fono mose le amatanga. Ia whao ngā ina ai o staulanga whātau nu ai e peo le tula fono ia ave mo le whai tete le atola au o lewa ona i lima o Filistia. Ia amo i ua o si taulanga i le mea o saunia e tā vita e peo na whātau nuina i tula fono. Ngā sa whea ngai ma le tau mo whainga ina ia toi whawhoi le mamaru o le atua ia Israelu. O le taunu o le atola au i Israelu o whai ai fia fianga. E whaaironga ai le toi whoi o le atola au i Israelu o lewa o nei lima o Filistia. Ma o se fia fianga e tūlanga ese e mwese wa fiso tai o tā vita ma me kala. Ua ma whai ana toi whātas. Mai ne ngā o sā whai ngatā sā iai. E mai ua siwa tā vita. E mai ua ilo atu e me kala. O na ino leo ia ilo na loto. Ua wha iloa mai ai le taunu unga o fia fianga i o langa ngā o sā. Ma le mamā. Mai le whaingo fia ia maftanga. Wai ui na ngā sā whawhi tāuri na tūri loa ma whea ngai e tā vita ma me kala i leo langa a o lea ngā sā na au maia ma whaali mai ai e le atua le taunu unga o le lenga mo i la ua. Papea fo i tātou sio manga ma lo tātou o langa i ngā sā whawhi tāuri ma fia fianga o leo langa. A o tonu i fo i ia ngā sā ma whaafi tāuri o leo langa, o lo au mai ai e le atua, ma whaari mai e le atua, le taunu unga o le whaare lenga mo le lalo langi. Le lavana taunu i ai e sui lunga o le sā tauru. Wa o lona toe tū manu maro i le oti mo le tunga mau. O sauni ai lo tātou le lenga i le ola e whaavavau. E ala i le tātou salamo, ma whātua whamaoni. Ia tu mau ia te ia le viinga, nei māso uma e whaavau. Amen. O le pese tōse lau rua sfulua, e tu spese le whakasa tātou pese ai. Leon
tātou tālo. E tua lo mātou tamā pai ai. Iesu Keriso lo mā te alii ma le whaola. E ngang pa ia lo mātou pso son sili. Mai se taimi o le ngā sā ma whainga tā lo mātou ola. A o lotu mau pēr, lo lava alofa e leri liu e whawawau. E foi ua mātou langona ai le ori oli, e mawhanawhana o mātou loto no lo au ai pēr, o loua nganga e. O whailawa lea ma whasilinga mālosi le tino le nganga ma le mawhawau. Haftai tele i lau psoa soani mai, ma lau mafuta mai, ma lau wha mālosi mai, lo mātou vai ma le ato toa. Wa o mātou tonu le rie, pēna le se anoa la au pio, ma lau au ai pēa, i pai ngā whitwhiringa, o ngā luenga o aso paisoo, se manu e le ma pai o na mātou whātaunu, o mātou moonga ma wha moenga. Whaftai tele le rie, whaftai au a whiong paia, o le suru le o mātou vai, ma le malama o mātou wala. Whaftai lau whaoletanga e ala ia Iesu Keriso lo mātou li ma le whaola. Ngā ruenga ua whaia, o whaola ina i mātou ma le laulangi atoa. Whai e moni o na mātou talia i le salamo ma le whātua tua wha mauni. Mau ia te ia le vi inga e whawawau. Tua wha mangalo lo mātou tamā o le alofa tūnoa. Lai se vai panua o lo mātou ola nei e rilo i lau sila whangati. O e sila fia uma o mātou leanga uma, o mātou whale tonu. Mātou vai vainga e loto le mamā, ma le amio e le tusa malaupina ngalo. Wanga fo e le tau tamali i, ma lai sila la upio. O le tatalo ma le wha maulalo le ri e alo mai ia i mātou o tangata angsala. A mangalo i mātou uma, ia langi angsala, ngā lue le mana o loa nganga i o mātou loto. Mātou furitua i le leanga, ia mātou atu i o luma, ma le wha maulalo. Lia le wha mangalonga o saunia e Keriso e ala i toto pa ia. A maringi ina e sau ina airo mātou leangau. A poesia ai mātou le mātanga malau pio lo mātou atua. E ala i le salamo ma le whātua tua wha mau. E atua o le alofa, e atua tali mana oe. O e sila fia mana onga o le tangata. E sila fia ma fau ngadilo mana o lasi o le tangata. Wale talo le arie, ia lo file mu, le meo ia le vevesi ma fe vai a inga. Ia whama whanawhana ia i lato uma o whanua noa. Ia lango maluina ti ngā mamaftianga, la tau ngā sengase, la tau i tonu, ngā sengase i tonu a inga, wale mai, no whanga o le au mātua i la tau e imana o ngā whāpitoa. E li e whamalolo ina i la tau. I awa o ina i la tau i le toese. Maua le loto salamo whamau. Whamanuia le whenga iai o rua tunu. Mo ngā ruenga o le nei aso. Wia lau whai ngā ruenga tofi. So se whata whai taulanga. Aruenga o le tala lei. Wanoa pea alo whe malanga inga i le ea o sami mo le lau i le ele. Wia whanau i awa onga le ari i. Wia fo i unga o le newa i aso i le whatasi mai o lau o pio. Wia le au whai ngā ruenga mo le upisa whasara lau. Ngā ruenga whita o lo whenga i ai le aso mo le aso. E rie whai alu whina ngalo e au alava o mātou loto.
Talo e ala ia Yesu Keriso le li I mo le whaola. Ia I lunga o lo watunu mo le lalolangi atoa. E manuia mo le file mua oe le atua lo mātou ta mā. E alofa siri siri e seo Yesu Keriso. Ma le li mo le whaola. Ma fitanga le mawai mo lo lava ngang pa ia. Nei maso malava e o le whaavavau lava. Amene. O le nau a whaafonga le tunu I tātou sānu ngā lotu o le tai o nei na taitai ele le sunga le whaawhengainga Reverend Kua Te Mane Urutui. Mai le kānesia whaapotpotonga ke wisiano Sāmoa ke te mane I porirua. Le ngatau le nei aso au le nei vai aso atoa sa whengaila na wauna. Ma tātou sānu ngā lotu I o le nganga lawa le whaafitai moriatu whaamalota pena. Whaafitai mo whiau folafola le li I pe o na tōra ula wina na nei vai aso talo anga le leile tua ma whaamalui atu. Le fo fa tua mo no fo alo after fo ile kalisia mo tapo inga ya ma lui fo ile le yaso fo fuanga ma le anga tu fa I ngol va yaso mta pinanga lo nas pa io mo fa after ile va o lo sfuru 2 minute wa te nel fitu le vingo le tua ma le kalisia I fa ka sa ke semana I polidua a mai ale iona fa fonga le stasio pese fa le anga no to penal tanto programa le atta le taia o talo fa lava si fonga lo mo o te anel fitu minute lus formule dua.
Sāmoa e, mau tupu, mau wani, mau whai la unga. Mau mai au le nā, i pai mi tanga vai. Oh! Le la lo la i tai. Ah. Hi, Sāmoa. It's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple tea to the babeao. Su fongalo mua. Atau le tayao. O le tata porkalamene le ata o le tae au, tata whiro i le tae au nei o le aso wharaile. A lor whalau manuia, o le aso lusi futasi o le masi no uni tau sanga e lua wheluas fulu ma le wha o amai o le tae. A lor whalau. E o le tata ofisa nei o lo manuia lau whaftai mo le tapo inga whaftai fulu mo lau talo. Mai se lau whasoa mai moa, mai whafonga mai le tata wala leo. O le app, Facebook, mo le tata YouTube. Wha maa loa whaftai tele lava. Le foi la wa mtalia le tatou tautua le nei aso ma le tatou mafutanga se pa ia nana i le fiafi le lima por kala mene ata le tai au te whawhelo wa ia tu le ngā whiwhi tele le turu maa lor se fo mluia so wafa le leo le tatou ri o Yesu o te whapea tu e ta alofa lava maa lor fo lau susu ia iwi ngore tau le usila o lo maa lulu le tau tonu isi tua lau langi o lo me venga ia ai le whapea maa lulu tu o eleo tu te maasani e whai o tatou umalava
nisi le ua lau sui fiau mga luenga nisi le umanava ta pena whanau moa onga. Nei toi vai aso a onga le toi pia mo le toi lua tu ua fo ile wa onga nei kuata. Ma no la fo ila tolo fo ile fo le ta pena ino tamaiti male. Tau si o tato mātua nisi lo fa fonga me mai fa le pui pui. O fo lo fa tu porkalame fa mri atu le nei tai fo. A pe fo ia ila to umalava lo fio ai. Ta vale le nei taimi o le tai au. Ia manu te le ina le nei aso mfuafuanga. So se vai ngole la langi o mo mel tautua Australia, Amerika, Hawaii, o Amerika Sāmoa, o Sāmoa, Afrika Saute, Kanata, Alaska, no la fa tele so se vai ngole usila o mo mel tautua le moto i Saute, ia le moto nei matu ta lo falava ma lo so fo lei. Le am tali le tautua si fonga le mo pe fo le masani ai lima so le vai aso le tautua. Le la ia ile aso fo roi le le wata to ia. Mea tu lava winga le tau nei aso e matua ilangi le lei lava le tau le aso nei tono le mua. Ia tārusia e. Le am whain whaatino o fuafuanga o le nei aso. Ia, nane, paua lea tātou atunu nanu tango a share pe whaaso atu tātou Facebook ma le YouTube. Ia, paua lea, ia tātou e vai fo le nei aso nei tala foi. Ia mwhaaso e nei musika o le tai au. Ia, maruato e lava tātou se ia mai al proclame atal tai au le aforiva ta pena mai le sia tato proclame maruato e tato e tau le fia file lima ta lo falava le tau le nei si fong le mo Wellington a solo le tato proclame atal le tai au ali se to fale mo e le to luas furo no minuto na ta le vale tu ya le tato pese uru pepe.
E usi men whaafonga le tala o le tau, pe ona whaelo mai whaelo official vai tau I le tai o nei, o le aso le nei e matua langi le lei, lewa le tau wha pe fo le aso a tai au. E langi le lei fo le tau le aso a tai au. O le aso sa le valo ia iei nai timu, o le aso ngfua toi langi le lei fo le tau, o le aso lua, toi fo I mai timunga. Ka piti madua tu whanganui matara naki le aso le nei matua langi le lei ia le tau, wha pe fo I tau bo. E fisuisu ia I wingo le tau I wai rapa Hawke's Bay ma malpo I le aso le nei, e le teimi e timu ai, e fu le teimi vai le matau le la. O le malulu o le ea inu nei e tau ese le tasi le malulu o le ea I taupo, malulu lava le nuu le o taupo, tasi o lo I wai rapa lua malbra, e a malisi vaenga o nuu nei o lo o atu le ono le mawalunga o le fu o le malulu. O le ea mawhanwhana, o lo iai le se furu lua wha solo I lunga le se furu lima, au kilani le soilangi le lei le tau, ma vai fo le motu I saute langi le lei le tau, le tele o vaenga o le motu I saute. E au fie Queenstown, Dunedin, ma Invercargill, le langi le lei le tau. Kala e stete le taimi ti moe va ia le mata le laini se o taimi, langi le lei le tau. E nuu e ine le soni, ma nuu la tane iai. O le manu lua le ea le motu I saute, kala e stete le tasi oka. O Queenstown le lua, e o nisi vaenga o lo iai 5 miliono. Ea mawhanwhana a mata me le iwa wha solo I lunga le sifurwha. O le au te renga lao le atunu une yaso e fōringa mai mātele ina wa ia le mātele la I le tele vaenga o le atunu. O a pia e langi le lei le tau le aso le nei e lusi furu iwa le fō le vela lufuru ono le mawhanwhana. O le angoto I fō le lai le so Wellington le tasin minute e te ele 5 na le fiafi. E oso e le la tai au le toi sifuru 5 minute le valu le tai au a tai au. O le fua le malulu le iei Wellington e manutua o ilo le tasi I wha solo ilunga le iwa. E a mawhanwhana lo iei le sifuru tasi anga ilunga le sifuru wha. Talau le tai mo la toi whaangota nei aso. Wellington ne pe le tai la tai le se fulu le tai au nei sua le tai. I le te au le whae le fiafi. I o le toi pe le o le tai le toi se fulu iwa minute I le se fulu tasi na nei le po. O polirua sua le tai nei le te ale titi o le valu po le lata I le iwa. Sua le tai le taimina na. Ia pe le tai le toi 2 minute le tolu le fiafi. Toi sua le tai le te au le iwa na nei le fiafi. Tala nao le tau ma le talo le tai mo le silifie le atunu. Ia mo na to la fola to tupe ia telepeni o manuia o le tala o le tupe mo le so tasi le tala New Zealand ma wala tupe Amerika e ono se furu sene o le tala Australia le wiva se furu sene I le aso le nei tasi le tala New Zealand ma wala tala fiti tala tolu fa sene tupe Sāmoa le utala ono se furu sene I le aso le nei. Tasi tala New Zealand mo lau tupu Sāmoa tala ono sene. Pa angatonga tasi tesi ma le tolu le pa angatonga I le so. E leo maa le tala Sāmoa I le aso nei pe alafo sau se leni. Tala ono sene. Ia maa no whaftai. Manuia lo waso I fua. Whapeo nei lo was whanau. Tato I mele nao lo whaelo atu pia. Has whanau at samoacapitalradio.co.nz. Te pia fia maise whamanuianga o se aso I fua. Ia mo oina so I fua nei aso, ia o le tusi fai tau le nei, o lo maua le tusi salamo e fas furufa upo e fa. Amu ia le tangata o le fa tua ia Iova. A e le fa sanga I e fa maua lulunga, ma e ua lili wane I mea pepelo. Ia o manuia le tangata e fa tua ia Iova. A e le lili watu ma fa tua ma fa langolango I tangata fa maua lulunga, ma tangata e fifi e fai me pelo o le whamtalanga na tu se salamo e fas furu fai poi fai tai au nei. Fa o pelo fa tua I le li po alawa lu I tau o le oranga manuia lo wasa I fua pesere nei moe. Sāmoa e miti iai o se tatala pa amanuia lo waso whana wauria e oni awa mani pēna e usitai ua sirilena e manuia I rohola e oli ai mawhia fia o mai tātou fia fia Sufana Maulia Tato Bibi Papa Appetite Ile Tua
ia so ua ulia uso e ia tau tura ia mua pe ale atua Whakao atu tau rohu maosi Tau tua male paa maoni O mai tātou whiwhia Naua so whana mua aulia Tātou bibi I mawhanga hawhetai I lea tua ua aulia mai Safana waulia Tato bibi mapanga hapetai Ile atua waulia mai Oh mai tato bibi Oh safana waulia Tato bibi mapanga hapetai Ile atua waulia mai Tala whātul tātou porkalame o le tepa foi lea I tua I whamomonga laulangi ni aso e le tala foi o tala whasol pito luas furutasi o iuni. O le sol tausanga tasi valu lima wha na urua I tau ao ina I whaelonga leo le Victoria Cross leu tātou I loe wha o ngā foi I le New Zealand. Tau ao le lai ngā tupu o le whaelonga lea leo foi nātu I se fita po wai lava stanga tau mawa e lo na tau mawhai. Ia, o le tangata mua lawan tau ao ai tau sanga tasi varu lima whae le solusu tasi o iuni. O tangata suafa ia Charles Lucas, o ia le sanga lue le Navy, o se li e lua sifuru tau sanga mai Aielani. Whapea whamomonga ia sa iei se taimi leo le tau ale I Crimean War. Ia ai sa iei se pomu po se vaenga fo ile pei se pomu nei lungo le wa ale nga lue. Sa mawhai o nā sea le li ili alai o lai le I pā. Whasa wina I le wa ale nga lue I lunga. Sa muli mawina nisi. Ia o lena ia maua ai. O ia le rua tanga tau tau au i whai longa le Victoria Cross I tau sanga tasi vanu lima wha. O le sol tau sanga tasi vanu I vavalu. Na pu e valua I Amerika le nuu leo Guam I tono le Pasifika. O Guam sai le pulenga se pania. O le sol tau sanga e tasi iwa wha lima o le tau ana whaia I Japani I Okinawa. E ana mai ai le so manu malo Amerika e valus furu aso na whaia le tau ma le vama au tau se a Sapani. E a mai pia ma le iwa furu afe tangata Japani na mali liwai. O le so na mai ai te usanga tasi iwa wha lima. O le aso nei te usanga tasi iwa lima fitu na filifili el tamaitai o Ellen Fairclough. O ia le urua I tamaitai wa filifilia e whai ma minista o kapeneta kānata. E le tau te iloa wa iei tamaitai minista al palemene New Zealand wa iei foi tamaitai minista al palemene Sāmoa. Tau le sola wa ia le tau sanga tasi iwa lima fitu o le urua I tamaitai lea wa avea minista al kapeneta kānata o Ellen Fairclough. O le sol tau sanga tasi iwa lima tolu na filifili ai I a Cardinal po Cardinale Giovanni Battista Montini. Ia avea mapope mtaitai o le kalesia katoliko lona suafa na whaingoa ai o Pope Paulo Leono. Au lona suafa moni lava o Giovanni Battista Montini. I le vava ai fo I New Zealand le so o le aso le tau sanga tasi valu ona whana mae ai se taua na whaia I tauranga. Ia o le taua le pea ma le ono masina na taua I le vāo tangata whenua po tangata Maori. Ia ma tangata papalangi po Europa e whata tau lava I o lato ele ele. Ia
le so na mai ai te sanga te si valu na fa e ono masina na fa i tau olea. O le aso nei te sanga e te si va ono fa na tau nu umai ai ni usila le tua a lau fa ili leo le Beatles ia lau fa ili leo tau ta ua na vai tau e na tūra wile ele le so e tu tonu o ni usila. O le sol te usanga te si iwa o na urua i sisi ai ai le fuqa o le malo Amerika ia na sisi ina la lea i leone i Amerika Samoa. I lalo o te inga Benjamin Tilly e fa pele fa maunga lei tangata i tai o le malo Amerika Samoa na taimi. O leone o le tangata lei tele wala hatu talia mal fia sisi ai o tanga vai o Amerika e mai solo la tau fia le whainga malo fau o le afa maina. E le o le tai mua la sisi ai le fuqa o le solo vai ia na sisi ai i tutono nuno leone te usanga te si iwa o. O le aso nei te usanga te si iwa na tau nuu ai i le komisi a New Zealand e o atu e sue i le wha mai o le influenza le na wha ina i tangata Samoa na vai tai. Tu sa wha maunga le Samoa Times i Samoa na vai tau wha mai wha maunga e pea ma le fitu afe lima se lau wha lua tangata na afia soifua. Mai le tolu sifuru afe ono se lau tolu ono le whaitau au wha i o Samoa le temina nono winga e lata i lua sifuru 5% o le whaitau au wha i o Samoa na wha ina i o latu soifua. E le wha mai o le influenza tu sa wha maunga le Samoa Times e na vai tau alu. A le aso lewa nei tau sanga e tasiva na tau nuu se komisi su e mai New Zealand i Samoa e su ina le wha mai. O le influenza. O le tala muli o le aso nei wha tau e nuu o whalani i a musika ta wela tau o le fete di la musiku. O le lau wha tau e Europa a toa lava i le aso lufutase yuni tau sanga umalava e tau o musika le tunu lava ia ai o whalani na la tau amatai e tau sanga umawai. Te maul whapoponga o tātou tala le tei masani whaftai lava. Si fonga leo la mue Wellington e malana tautua le tai o le Australia lu furutasi aso le masino uni. Whatalo whatu tātou paanga o lo momele tautua. Tina ia mafo e sunga ho ia whalelua le tupo whaftai le vin le mafuta mai ai. Sunga whale Nicolau Pepe lo whatu proklame tiu lilo. Alo, apera amovala. Ia le umano lo matangi fulfao nei teimisi au lia tau sang fau. Pua o leo talo whatu whaftai tele tulu walesi a senati tua. Sunga ho ia le nati tau talaso. Me le pone le mafuta mai ai, sunga ia tau mai lelei. Ioane, e manuia, ke tuina mosa le mafuta mai Samoa, ni tai au, lo fatu pokalame. Tina ia whenga uia isila, e pitula sa taraka, hafta i lava le mafuta mai, hapea foi pālii, pele tangaloa, hafta i lava, ia. Lo tele le tātou tunu le mafuta mai ni taimi, aron sila lo fatu pokalame, e manuia tele fuafuanga le whenga iai, le watapena mai tātou telefou. Tu se o le wha mai lea nari ai Samoa le tasi valu. Au le astonu ne le tasi iwa. Na alu el malanga tangata New Zealand i Samoa. Su el wha mai. Le lai le pese le na fatua i le teile o tau sanga umawai. Toi langine le sunga tau langa tangaloa. Se i wha fonga mai le wha fifianga wha tau tonu al wha mai na. Lo fatu le porkalame. Toi valu minuti o le tāne o le valu si fonga le lomua. Italo
Pavivanga Marcolisi le fifi le utala valu e usi mai non fa fonga i tatu tala mai sa mom telefone nei tai fo. O te tue whatala whatu le whai unga nei vai aso le tātou te noo, e seisi fo ili nei wha o poponga, o tala mai Sāmoa o si mai el wha fonga. E si lia i le wha se lau wafe tana le tupe na mau le wha i lunga ino le se lau tu sanga, o le atoanga o le koliseo a vele. E si lia i le lua se lau wafe tala na tau au i le komiti o le whale Sāmoa, le ua fausi e whai mamaa wha manatu, e wha manatu i au ngā tupulanga o malilumana e a o tau inai, le lau mua na o inai le telo i lanto wa wha manui e ina. O le koliseo a vele, e on si le fian wha vai mai i le tūsanga e a whiw se lau lua se fulma le wha. E a o inai mata o putau i wha tuanga, mai o se kolisi sa no fu maua na o li. O le a whiw se lau iwa se fulma le ono, na whato au le whale i lo le vahenga o te mai tai. Ma o le temi nei, wa o ina so se mata opu mo so se to mai ese. O le fuafuanga le komiti o le whale Sāmoa ma le whaamboe moelo na whaeluaina o le salau tūsanga, ua le isi se le ne tu inatu i lea onga le ne tūsanga, a wā o le whale Sāmoa le ua manatu le te whono ma le komiti, o le atu watu i le whaanganga le mō whana wā onga, ma isi fuafuanga le kolisi anga i le lumanai. Ua te tala le isi au onanga fau al pulenga o fuimu i le itu i se sefo le moto o polu, i le anga i atu lea i le malai vale le whaavao malo e whaleolo. O le fuafuanga le nei le official tine mu, na whaatatia mai le lua tausanga te ruai, o lo le sila ina ia vave o na watu le au onanga, pe atu le mai ne malafa le na tura i le itu o le atunu, ai meise o se malai e le itu i se sefo le motu, sa non komisin o le tine mu, le fionga tanu wasa pe tone monga. O le fuafuanga ina i fausia se isi la lai fleolo i litu i se sifo, ma le fausia le o se isi la lai litu i se sae o le moto. O le whanau nau te inga nei e te tala le ofisa fau, au le amata ina le fontanga te tai o malo le tau pulenga, le eusuia mai ilo tātua tunu iau ke topa. O lo whaua wina whatala noanga i le vao le fionga le minista o tinamata mai tai, a tina nuu manga fisotai, ma le minista o tupe, le fionga lau timu ia a fōwa le se vai. Le whaati nonga o le whaasole o le tasi le miliona tala, ma le valu se la wafe tala e te tau o na wha ma ape te tono le tausanga mulimuli, o le paia inga ala vanga wha opo whaia le fast, o lotu la e mo le wha fui no le malo. O le whilo inga lau tu stala ma le minista ia muli polana rosa ale molio, na ia whaalia manino i a se temo tausanga le nei, o le a whaangata ai pe whamae ai le tuftuwhai no le miliona tālalo na lua, ma amata whaanga soro i leo tuftufanga o le miliona tālalo na tolu, ma swinga fau o le taia lai le whaati nonga. Ai o le mata opu na whaali ai le poporenga o le minista o tupe, le fionga lau timu ia a fōwa lese va ai. E le whaono tuu ato i tu o le fono whaavai o le tai miliona, e vanu se la wafe ta la o lo tutoe, mo le tausanga mulimuli o na ia whaalia, o le so ona wha o ngā whaale te tawai. E leo maoti mai e le fionga le minista, le whaati nongo le miliona o le vanu se la wafe ta la mulimuli, o na ato lea o le tai 5 miliona ta la ai tumalo, e 5 se fulmaltasi. Ua le motu tele i sa vai le o whainga ruenga lo fiso o whainga palota,
mo le whaanga solonga leo le restalino tangata wanga vaai pālota, mo le whainga pālota tele ulu manai. O lo whatawa na watu pele o whainga ruenga leo fisa, mo le mamalo lea tunu u e wanga vaai te tau una pālota il whainga pālota tele, ina ia wha o ngā lea vanone o ta milo tuai le motu tele, ai maise o le tebini wa mai a le tele o i tu malo i upolu, e mai le i teitai afa le whaitaua o whai o i lato wanga vaa, e te tau o le pālota le lua whelu se fulmale ono. E se angam whawhita au lia e mai le whaanga solongo le nei fuafuanga, mai le whaanga solongo le resta le upolu nei masawai, mo upolu, e pe na saunorika msina o whainga pālota le whaatanangam telefou, o le whaonga e nia li i se tōlua, o le pepa whana o tasi e resitala ai. Ai mosa vai, o le whautuanga se tasi o sui pālota, e le i maea i ai tu maloi upolu, mai wha maea pe ato e te liu mai i se vai. E silia i le se lau wafe tangata pālota wanga waa mo le whainga pālota tele, o le lua whelua se fulmale ono. E se fulmal vale masino lo whaanga solo ele nei fo whanga mal por kalame, o le tourist talai na ato tangata pālota i le atunu. Lea na amata mai i le ansa valu a perilo le tau sanga le nei, ai tāpunia i le ansa tolu se fulio se tema o le tau sanga fau. E se lia i le to alua se lau leo le amalanga mai New Zealand ma Australia, tonga whapeavi fo i male atunu i Fiti, o le atutu whaatasi ma malu le malo Sāmoa, e tau soa re ngā ruenga mo le leo ina leo le fonua te itai o malo le tau pulenga. Sau nore sui komisino leo papali Mona Lisa tia i keti. E lata i le toa tolu se lau whaia onga manisi o ofisa o le malo o le a vea ma leo e soa swani, mo le wha moe tele ia o ke topa. Sau no fo i papali e vanga nai le au malanga o lo leo ina le tupu ia sa lesa ma le masio fo ia Camilla, o lo malanga mai ma la tu lava leo, peitai, e tu maulava fo ili au nanga leo a Sāmoa, mo le leo ina o le saonga le mu tangata uma. O tala fōia, man ria le whai ungo le vaiaso, whasoi fōia. Tala falava tala fau mai le sifofongo le lau moai Wellingtoni mule nei tai ao aso luas fultasio yoni lua fe lua faa. Ua si itia i le tesi ma le lua pasene le au te linga o le tamau ainga mai o na vaenga ese a New Zealand po olo na GDP e tu sai ma whaamaumau ngā le ofisa o whai numera whaamaumauina New Zealand i le aso ananafi. Ua whaamauina ua alu ese mai New Zealand i tūlanga whaale tonu tautupe po o le recession. E whaalua o na whaititia lo na GDP i le kuata mai a te sema i a se tema o le lua whelua tolu. O lona winga, sai ai New Zealand i tūlanga whaale tonu tautupe. O le fua tupe whaalu le GDP na si itia i le tesi ma le tasi pasene, ma sa tele na au mai tupe whaalu a ainga ma turisi mai fafo, le ana si itia i le tesi ma le valu pasene. A o le i whaalauiloi na mai whaamaumau fōa na nafi, sa wailua ina manatu o le au whaito whao le tamau a ainga, pe na si itia pe whaititia le tamau a ainga o New Zealand i maasina e tolu mua o le tausanga nei. Ua paula i titile numero tamaiti a onga e leo i a onga i le kuata mua o le tausanga nei. O fuai numero na whaalawilo mai ana nafi, na whaali ai le whaamaonia o le pau o le numero tamaiti a onga e leo i a onga. E ono lua pasene tamaiti a onga, na o i a onga i le kuata mua o le tausanga nei, pe a whaatusatusa i le ono sfuru pasene na whaamawina i le kuata mua o le tausanga wa tea. O whaamaumaunga na whaali ai, leo ato tamaiti i a onga, mo le iwa sfuru pasene o taimi a onga. Ua whaalelea le tele o pitonuu, se iwanga na ai au kilani mātu ma au kilani sisifo, o lo o tūmau pia i le ono sfuru fitu pasene. O a onga i mawalunga le tūlanga whaale tonu o le tamau a inga, o lo o iai i le au whainga maasani o tamaiti e awai i a onga i le wha se fulu lua pasene, ma pitonuu e le leile tamau a inga e i le fitu se fulu wha pasene. O wha amaumaunga na whaali ai le toa tele o tamaiti na mamai i le
kuata mua o le tausanga nei, na ilo o le kuata mua o le lua whelua tolu. E na o le 5% o tamaitia o ngā Maori sa awai i le vasenga o le kuata mua, ai 7% o tamaiti Asia. E 5.9% tamaitia o ngā Pasifika sa awai i a onga si itia i le 3%. 7% o tamaitia o ngā maisi atunuu si itia i le 10.5%. Ma le 0.5% o papalangi si itia le 10.5% e tusa ai mawha maumaunga. Na saunoa le minista langolango o le matanga luenga wa onga David Sāmoa o le a ngalulue e a tili whaalelea ma whaamalosia ia whai numera. O whaamaumaunga a ole ia o maili COVID-19 i le lua fesfuluiva e 7.8% tamaitia onga ia onga ia so taitasi. Maolo o ia i le whaamoe o le malo ia mauti noa o le 8% o tamaitia onga e awai ia onga i le 9% o taimia onga pe a o atu i le lua fetolu sefulu. O le tele o whale mapisinisi i Northland o lo motu sia pēl e le tise e o mai le tai au nei. Ina wapa usepo e le tise a le Transpower la talata i kumeu pe tusa o le sfurutasi le tai au ananafi. O le kamupani e le tise pito sili leo na tele i le motu i mātu o le Transpower. I se whamatalanga mai le kamupani e le tise, o le 4% o tangata sa tatau na toi whaaola le le tise i le afi na nafi. O lo o ngā lulu le kamupani e toi whaaola le tise mo ainga uma whaapea pisinisi na motu sia le tise tanu mai le aso na nafi. O lo lapata ia tangata saina i New Zealand, e winga i ni whainga tau whaavalea, o lo o alia e ilunga o nisi o ala o whaasalaunga lautele, ilunga o penga ta whailangi. O lo o su e ina leo ni mata upu se lua, na whaasese ina ai ni tangata, mga waile whaitau miliona tala o ala tau tupe. Na ta uaile leo sa tini sinia Rob Hanken mai Counties Manukau, o tangata tau whaavalea, na whaafiso ta ina tangata saina, e ala ile upenga fiso ta inga wa whaingoa ina o le WeChat, po o le Telegram, ma whaalau ilo aini inivesio tupe e whaia i Ausitalia. O le taimi lava e mawa i le malilienga i le vaolau tau whaavalea matangata, o na tutongi lea o se tino i tupe te le i se whale tupe i whafo atu New Zealand. O le isi vaenga o le malilienga e o atu ai i se nofuanga ua saunia e le ausolitu la fono, ma piki ina mai ai tino i tupe ua mai atalaina mai i masini. Ua whaamaonia mai e leo sa tini sinia e le sao ma whaamaonia whainga. Ma ua ngā waile whaitau miliona tala o tupe a tangata saina i nei i New Zealand. O lo whaawau pēa su e ngā leo i nei mata upue lua, peitai e mana o mia le langolango ale atunuu, e whesosoa ni ai i le whaalau ilo aina o mea o lo o tutupu, e tā ua tele lo whaia o su e ngā, e whaamautino ai e moni le kamupani, ai e tele i tui nātu i ai se tino i tupe. Ua tau fia e le soifua maloloina, le tali aina o le whaafainga luenga ina o tau si soifua po o nurses whaato a whaau umai i a onga. Peo na whaalia e le asosia tau si soifua i New Zealand, na whaalia e le tawhatu ora, ua tau fia le tali aina o tau si soifua fou, e fia whaata i tai mawhainga luenga i le onga totonu o le tau sanga. O polo kalame na whaanga solo, na whaia mō tau si soifua whato a whaau, e whesosoani malangolango ai i a la tau whaata i tainga, mo la la tau sanga mua. Na ta uele pule silo le uni Paul Galter i le Morning Report, o se popo lenga na ua whaia i le matanga luenga o le soifua malolo ina ia suinga. E ui ina sa la tau fola luenga tū mau, a tau si soifua po o nurses fou, pe a mai a whaau unga. A o lea ua te ena e le Health New Zealand, le toi whaafainga luenga ina o ni tau si soifua fou. O ia suinga ua whaia o nai fua le paketi a le matanga luenga, pe o na whaamawina i li poti. O le malilienga na whaia i au nanga a le soifua malolo ina lautele, ma whale mai, ina ia whaafainga luenga ina nurses, o na o le to ai titi o le au whainga luenga i whale mai i tutono New Zealand. E le Italiane le soifua malolo ina ua whesilingia e tu stala. Ua talosanga ina le pulenu o Invercargill i a Nobby Clark, ina ia whaamawai mai lo na tofinga pulenu i le isi whanotanga o lo manei, a o ilo ai ni whaasea whaasanga i a te ia. Ua wala au ina se whono i le aso o no whaasea na whaao o atu. O Clark o lo whaia iai se iloilonga o na wana mionga na whaalia i le tufanga whaailonga a le United Fire Brigades Association, sa wala au lia ai o se malo whaaloalongia. Na lipotia na whaia e Clark ni tala e ulangia ma whaaleanga i nai isi tangata whaingaluenga i sana saunoanga i le
lea wha moe moe. Sa ia whaia fo ini wha matalanga le longo malie e winga ile au fui mu. Sa ia lafo ni upu wha ailonga lanu ile tamaitai na avea mafufonga o le aso. Na wha aulua le pulesili o le fono Michael Day se tangi e whai masui o le asosi o Aperila na whaila ai e isi whai pule se tangi e wha asanga ia Clark. E fitu tau sanga uano fo sala ile ali Vanuatu luas fulfatau sanga le matua na malanga mai ngā luenga whaavai taimi o naulona ave whaamalosi o se teinei titi se fulutasi tau sanga ile no foanga mo no foafi ma whaiaini winga matanga I Blenheim o Stephen Tari Tempin Ngarai na ia I o ino na molianga o le whaiai ngā whaamalosi lea na ia soli ai le tula fono ile masino a Perila o le tau sanga taluai. O ngā rae e sau mai Vanuatu, mana sau inungo le visa whaatapulaa mō ngā luenga whaavai taimi. Talafo ia mai le sifofongo le lau mua, mo le nivaenga o le tae ao. A mano whaftai whafonga le tunu I tātou telefou. O le iwa I le taio nei e toi whafonga I le whapoponga o tātou tala. O le teimine ua 15 minute ua te nei le iwa a le valu. O te le iwa I Sāmoa le o te le valu nei New Zealand. Ma no lava non sai. Mai tau tu lava I winga o le tau I isi atu no langi a fi Amerika, Falani, Mexico, mutu ave vela le tau ia lato. O le valo ia le tausanga nei le Olimpeka, le pea ma le toe tolu sumo tupu aso na matale le Olimpeka. E matua vevela lava le tau I Falani. Ya, le hoteli lava ina whamautu au ta ano New Zealand, vai atu le pepa le tau nei le walau me le au te ofito New Zealand mo le Olimpeka. Le vai ngori imta mai tai. Yo, ta penanga uma ia atu no lalangi. Yo, na nga ia tu lole, o, te tonu po le isi lua te tonu vai aso wa iai Falani tele o au ta alo. A matata pena I mo le Olimpeka. Ya, a mo tātou lava ia I le nei aso. Ya, baru ia whaiwa matiu te o le awhianga iai. Manatu o waikato maukirani na o tā longa lava le lau olunga e lato. Ia wa tau ai. Ma nei fwoi tā pedanga mo tō le a whe malanga I le whai unga o le vai aso. Ya, manu ia o tau whe malanga inga. O le vai aso fōleo te wai atu ka lena tātou Wellington ma New Zealand atoa. Le aso rusfuru walu le aso manolo le aso whailo le matariki. Fua iau tā penanga o le vai aso fau, pe amata e manolo atu I le stofi, e fua lava le tele o livina iai. Ai o la tatou wasiasi atu is whawhiwhianga, alo whātu sunga saulo, malo lava le mafuta mai Rachel, whaftai lau pepe Swalga, ila fuia Ericam o elo mafuta mai Sāmoa, Joyce Silva, malo lava Joyce, alo whātu, sunga ia Samsoni whailaunga, whaftai lava le mafuta mai, sunga pānapa sau vau, malo lava whaftai, o le talawhiawhia mo tātou e langi le lei le tau nei ma le aso a tae au. No I ngā whia moa lau vāo po tā lava lava o le ainga I a le maua lava no I le aso a tae au ma le aso le nei. Whawhiawhianga ma le sunga te nauri tau tua, pese tuai ia na tusia e lau whi pese le penine o te whau ia le uterangi ne te nauri suma I le whafonga, I le o te elevalu minute sifubile valu, tau tua le nei si ufonga le lau mua. Vai, mãe, essa
sunga sole ea eti he ane lau pasika ai o sueina o i lau kaiva o le taso a o yo la taula ni noi lau mama sue tu ke lau taulima o le alo vai le mana me a e lau la sui puai tuai moana tuai moana tuai moana tuai moana tatu matala ea ea vai mai sau e tuai ni mala e tuai manu sau funa lau pele sau masina i vai malu se inu ane ai tama ole nu tuai moana tuai moana tuai moana tuai moana tatu matala ea ea vai mai sau e tuai ni mala e tuai manu sau funa lau pele sau masina i vai malu se inu ane ai tama ole nu O le whaasisilanga tā ua, e whaamana atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau lunga le Sāmoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia ai lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. O kasa mana ia li o lau iPhone 15 Pro Max. Ai le ma i fo i li lau Samsung Galaxy S24 Ultra. E na o le luas furuta la top up na whaatau mai le dewi, lafo le mato ai ngai Sāmoa. A leo au laki e le S24 Ultra, mai le set i le digicel. Au au na wha o ngā le click e se la foi la utupe i le digicel i Sāmoa. Ai au laki ai le sei, mawai la o iPhone 15 Pro Max. Lafo nei losa au top up, luas furuta la pe sili atu fo i mai ni usila ma au se talia. Pe wha o ngā le click e se lafo ai sa utupe i Sāmoa, ma isi atu nu o le Pasifika. Au waso o vanua te manu ai se iPhone 15 Pro Max po o se Samsung Galaxy S24 Ultra. E iai ona ia inga whaapitoa, seki a le digicel. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O le whawhoma le tautua si ufonga le laumua tau le asfreile. O le aso le tupu o pēnu whai mai eito ina i aso o mamae. Ia taurunga i fo le tele o ngā luenga le tino. Ia le tuinga o le tautua le fau tatu ia i walu ma le asto na ima le aso sa tele o ngā luenga. E le peo aso ia i umana wei le aso whareile ia po le asto na i fo. Whamano lava le lausu. A mano le tape de penda. Lena ta ua nei ana i tātou telefou mwhailo atu. O se vaenga o Northland. Ia o lo tele ia pisi nisi fo i mwhale o loa a whaina le paua po le tūlanga le tise. Ia o te mana tua nisi tausanga mo vai a motusie le tise. Ia i lātou e whaalango lango le tise. Ia lātou masini fo i e o nai. Ilo no wingo le whaamanatu mo tātou e tāpena pena iai. O i level company e le tise le au mai le tise lo mauta. A iei se isi o loutou ainga e ola ia lana masini, ele masini i whao ngā. E mauti no i le leili tau fso ta inga mara kompani e le tiselea e na ia lātou i loa a iei se me tupu ane i le paua po le tise. O lātou e tauna fso sani, po le ala awala e mwhai anu fo i eis whawhi tāuri anu tupu i le numanai. Ia tāru sia ua, toi whawhi sia ua tātou i loa nei. O le vai, o le matua tā ua le soifuanga le tangata. Leisi le vaenga tā ua soifuanga le tangata ni atunu. O le tise.
E o mea uma lava e ola le tisi. Tele o tātou o ngā umu. O le vai le wha malu, e mesera le temine o le tau malu, e mo o mia le vai vela. Ia wha solo mai ai i vai vela furu ipu, wha ile ti o le tae ao, wha ile mea ai o ngā umu, ia, nai te silfia. E le matau tia le tele. O te whiwha mata latu le tala le e o te iloa e tā pena i fo i maa silfia tili e le tātou tino. E iei vaenga o le soifuanga e fo le maa fo le tātou vai wha pēr tātou le tāu e tau te le ilo ale me tupu. O se tina ma se tama nao e avele la whanau e whiloa i grandparents. Tu so o mātua o le rungari. Ia leu tātou ilo umai whapena umai whanau e fi avele tau whanau i lantou mātua. Papa manena e whiloa i ma fi ai. O le tausanga lai lua whelua fulu. No ai la rungari ilea. Ia e ila la masanga. La tu lole atu ta avale. Avele leo istamite to lua i to tonu. Ma le isi o le masanga tonu la tamite o e tonu le fale. Ai tu uai le isi o le masanga o le aino fo ilona no fua. O le mafuanga o no le susula nfang susu se i tulo ufa formai. E musula le ungari e whaana vila wale ai le tamititi. Na tatala leo le whaito toa o le nato utavale. Ia le ava ai mai ale no fua tu le tasi o le masanga le no fua ma susula na fang susu. Tulo. Ala lai whai masautanga te siaki. Ia malu tonu sau siaki. Ia lai ava ai mea ia ila tu atu ta avale la ino fo no fua. Al mela utupu. To siaki atu. Ia ua maliusi mea. Pe o le no foa o le tamaititi. Ia. Tu so le ua umana susu le fang susu ni whalangolango mai le. Pe ua whalangolango ilu mona po loka i le fusipa ulna o na fōringa. E le ilo al mo le whalawila ve tupu. O le sona mo tātou i. Au ala vane tu uolta mai titi tu tonu o le taavale ai le o Isis. O le foila wha mai le vangan whaila wha amsidong. E le tatau lava na tu uolta mai titi au noa ma le Isis. Ia tatau ai le whainganen whaila ainga lea. E wha pena fuita i tala maa nei lava wala tate wha ai tu uolta mai titi. E musu e whaala lavi wala e susu le whang susu o la ai le mai titi. Ia le whaala lavi la o le ala ua tupu o le whaala lavi. Tupu lua whelua sfulu le masina au kuso. Le ua maua marisa i le linga. Fe au tāua mo tātou tu sa lava po lai saonga le multa mai ti tonu le tāwale lona no fōla no fōi au mai pe whafo e tatau fōi na yeise i si tonu le tāwale e wa ia le tā mai titi e le lau ma o mau ile ola ia o le teine o le masanga pepe teine masanga e to o lua na avele si tonu atu upele si tonu le tāwale ia le la le wa aile si ilo na uso tā lo whae o le ruafes fruiva ya november whana weiteine ia maliu ia au kuso ruafe ruas furu ele au toa le tausanga o le masanga le a maliu le siuso. Whaftai atu e nei tangata New Caledonia lea e poloka i Hawke's Bay, Hastings manu ia. O le tua fo i lea ua umola tau visa o le fufuanga fo i lea le mano New Zealand o mai tangata Pasifika ngā lulu i tono New Zealand. E lea fia i Sāmoa, Whititonga, maisi no umo le Pasifika. O mai ala le taimi o rei tangata ia mai New Caledonia. A le whawhita auri le watula i mai. E le ini waalele, e le loka waalele le whaintoi o ni malanga i New Caledonia. Ua whememea i eilana i tama nei. O le ini ngā luenga, o le lopo whea no fwai. Ai whawhitai le anga le lei tangata community na Hawke's Bay. Le ua mauala tō ngā luenga. O iei fwoi leisi marae sa no fwoi, la ua mei atu la i leisi whale fwoi tau backpackers, le no fwoi tangata i o backpackers. Peini, eleni hotels, peini motels. E no fwoi na, ia mamau e ala tō ngā ruenga, mo leisi o atu 5 leono vai aso. E sifuru lua lana i ali ima New Caledonia, o lana tō mau, ele to fia fo, ele fia vave o New Caledonia. O e vesi la tupu mai no mea, e o atu i le tolus furu wafe tangata na awhaina i la tō ngā luenga. O la lawe mai, isi lele no nofo ine ni usi le whai ngā luenga, ma no nofo ine o la tō ainga. Ia pita iani o le mea tupu, ia e whawhitai le ua tali le leia. Malo Hawke's Bay, tali malo. E mesi auto umai na i Hastings, Napier, ia malo lava leanga le leina i o tātou tangata. E ia ai inga o tula fono ngā luenga e matua i maa losi e lava sa mala
anga luenga I tangata whainga luenga pe ala tau solia. O le vanga lea o le wile le ngā lulu e whanipui le ta o probation officers ia e ila le li o le saina le tangata ela vai. O le no ingole I o XU Sean. Nanga lue lai nai wai tekri au gilani. Ai na mauela na computer faila o tangata fo I olona tunu o saina. O lai iai na computer na su ele lea. Ai le se fa tanganga fa tu la fono I mafai ai na ia mata ma vai faila nei. Na lapta ia mfa malolo ia maturi ai lo mana nga luenga ia perila luafe lua tolu o November luafe lua le na maua. Pe velo fa manatu mo tato fo ipe afa nga luenga e ia vai ngor nga luenga I pui ai le mafaina tato o ia. Ne ia fa ina se nga luenga se isi o tato. Pe ona fa manatu na tai hao. No fa tu le sunga ia Ceremonial kuso ia malolo tina ia lupe mai Australia. Ellen manuia nga luenga le yaso Robert Peterson. Sunga fea lai foni le mafuta mai lolo motu I saute. Sunga ia remia simi fa malo lava Rachel. Manuia le aso fuanga. Lai fa fifianga sui fifiloi leu afa le valu. Tau tua le nei tiu fonga le la mua. Mai Wellington le nei tai au le aso Faraile. Matango fi o le tau. Ia te ro faisi malulu te le mona tau e whangota. Ero fatu sunga ia whaururi pure iata. Manuia le tai au. Pisi lava le awala le amtanga o ngā runga matiutu le aso. E por le fai ungo foi la ngai tu fai ungo le vai aso. Tu e so felice Micaele fa fianga le tai a musica o le tai a. Tu sfruiva minuto le tai a Oliva.
Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Ale tau tuale le si fonga na mo le o toi luas fulfa me lo te le tale le valu. Ma no a tale le iva, tato te le fo le tale le iva. E le tae au nei. Le na ta ua nei e tato te le fo, ta ua ana i tato te le fo. O lo o tau fia nei le toi maua ni awa noa o tanga o tau si mai po la toi nurse taimi le i ua i loa maua ngā luenga. Ia, o loo poloka i le taimi nei se i eisi taimi. Mea tu le pepa le tae o nei i le isi teine lea wai. Le i le i tū lau leo le deposed i le tae o nei. O loo ta ua i le teine lea lau ta pena i Australia. Pai non tus fo lau le sui sana ngā luenga. E leo stala fia mo la tau i e ngā lulu e a o onga. E mai se usau ni e su e la tau su enga muli. Ia o na pasi lo le ave ma nurse. Ia e le o haia pe le o talia pe le o whawhenga lunga ina nisi fau le taimi nei. Le masani na amata ia yu lai o na whawhenga luenga. Le la o i Australia e whao ngai la tuto mai na ti ngai na ni usila ia wa. Ia, aia o lai fuafua e le mitanga luenga soi fua malolo ina le taimi e. Watu ai la to e mo la to lo o iei pe e le tūlanga tawa o ongo nurse e le whapea le ale ai ni utou ngā luenga. Whaipea la utou a onga i manuia. Soa mai lava le matanga luenga le taimi e mana o mia ai ia teine matama ngā lulu i la le fo i tautua o lo mana o mia lava o nanga ni New Zealand traits ia e palama ka muta ia o ngā luenga uma whapena whai moli ia o foi la i vanga ni o whai aonga e o fie mfo mai doctors, ma nurses ia o lo mana o mia lava la utou tautua whamalo fo i le whaingo fia la utou ngā luenga lo whianga iai. E maria fo ile fai tau atu ile vaenga le NCTA e o lo o whaalia ele minister o le masina o setema o le tausanga nei o le a mawhai o na vai umai le matanga luenga o no le mai tauina ele o yeini wha maunga le matanga luenga le pole o nanga nei o whilawa inga po vanga o tama le afie ni usila. I mo mea whainga luenga fo i e tau te vai lunga la wala o fia i mo mea cones. Me fo i e peni i pu whawhao le i lunga lanu moli e i lunga la wala. E leo iei ni wha maumonga i nao, le tele fo i tu pea luai. Ea, e sa o le le ia o le tele i o cones i tutu solo le awala. Po wha ilo i e wha sino mai maa ala tau te o ia o se tema le wa whai mai e le minister mo le mtanga luenga. Tau no o atu ai ua ma popoli fa maunga mo le anga i luma tau nei loa po fia tupe alu ia me fa pea a fa malor ngā lulue malulu o le tae o le fatu sunga Valentino Josefo ia o le coach le matangi fulfao fatu asau i le auli i meleta ke le mete le mafuta mai au kilani lo fatu por klame sunga filis fina i faftai lava ia o le mau al fia o le si vanga la fatu ta telefoni o le e ele tau whaavalea le anga ia nei tangata ia tangata saina. Ia o le au whai inivesi fo ia tu sa e o mai maunu o tupe tangata e whapea mai e teulau tupe i
e te lele tupe tului, ia manisi ai a inga e matua e mo ai ai pe to inga inga fo i e mawhaina tala atu lau tupe tului te o lai, me fa pena, ia e te upe lau tupe, ia lea lai, lapta ia e fo ina i tangata saina, ia o tātou ai a Sāmoa, lea la vai whai mwhaino atu nei vaenga ia. Ia, awana isa se tātou i lau tau whawalea. Ai manatu loa e tele o manino po ai tonu le tala no atu telefoni po le email atu. Sa ili lo se soani, whai se o lau whanau, se uto lua, e iei me fau leo e tau vai atu iei. Ina ia ua lawa isa se ai se isi o tātou. O le taimfone whamanatu o tuaia, tui o le fulu, ma isi tui nam whaino whai whale tala vai. Ai alu whale tala vai pe te fio iei. E mauti no fisiri iei. Po whai la tau tui ia, e se whelo tau alo vai le fo mai. Pe e te tau alo i fua e le whale mai e whai le tui. Ia mafisiri iei po o anga waa oe pe mawafua wa ila tau e mawafua le tui e ila tau e le mawafua e tu tongi. Lo fatu le sunga ya ata Ioane ya mahalo lo fatu por kalame ai foi ni se o tatou pa anga tatou ritio e ugilani e fia telefoni mai mai vanga le wai kato o ata penanga auto auile vai ngol vai aso e ni se malanga runga e se oisa na pepa ya lu malai e wal Ceremonial ya to tele noa i me uma ana aule au nei e mauti noa ai uma foi pepa. Ia langana tele mamao ia malai au kilani nai o tu lima sfua fe tangata ia mate tana fifia o man fata o ma pepa o ta longa le nei o le a pisi fo yo to tero a mata tua nei o istanga te lunga ta fau mai vai ia ai lenga tele o le a solo tu ai taeao ia watu ai le fiafi o ka ia manuia li to fio inga o le ai man tu le sanga le mu ia halau le auto ia sa tuan le su fong le mua ina to is furvan minuto na talo le iba fa fianga ma sunga ya vili le no ye lo fa tu sunga ya mia soki ya maruel tayo le sunga Sāmoa ua whaamaro ma whaafetai I lau tau tua I le atua I ngā luenga wha ai E tina o lau mati vai le whaamai vai Mana tua wau ngā luenga e muli muli mai Mana tua Yesu lea na whetalai Atau lava o lea suina o se kuwa ai Ele whaalea o malo tautina Tanua I Sāmoa lea tua marana manuenga Tau si aina o ana au auna O mea lele mai le whaafiti ai le ano o wha Tau mawhata awale ae mase ai o lona mahota Ta whewhe ua le e se male tuku o Solomona Faya ona o le aliki Sāmoa ua e
Fofonga ole la mua.
whalongo I sau le ore Pei ole sau I le pavea ore Wa malosi ai la o tino I le amai o le mana o solo I a whalongo Ia, o le pesene nā mai le tina ia laine lau vai whatau. Ia, o le mānawa i leo kisene, o nei pesipisenga tuai ia le tātou tunu, wha mālo whaftai. Pe o na valo ia fo te sunga tino mā mea mai au kilani, o la uta pena le samingo le ipu. So, o tau tia. Ese le tau tia o tau tinonga le vaanga le nunga. Sunga kuresa mā mea ia laua, kuresa fale. Ia penga lue I tawa lau pasese le usa uni lau le ulangolango le blues I ta longa I le aso atai au. Ia, se tala mana ia te lena mo la tau whio I Ubers ma taxi wa uma ta vale lau pasese. Ia matua mauti noa, ia lava le malosi o lau ta vale, lava le moe lau ta vale, lava lau malolonga wale whianga iai ma le pisi na la pisi I outou. Mana tua fo I le April na tau e lau teimi whai ngā luenga. Ia ne e ova o na whaasana lea oe. Ia ne te uola ia ngalo ni te pē na whai tau e leo I tū lai te whai ngā luenga. Hai! O le tai au lawa iu le safareile. O le tātou porkalame le tā pena mai le afa le iwa o le tala lau dungo le vai aso. O le afa o le se fulu o le porkalame le se singa whatau tei le toina manolo ia visati so le ete. Ya Reverend Elder Risatson ete o le se furu tasi le la fatau tai el por kalame o le lalolangi o aso nei fatau tai le fionga la wano ati lawa sfulu male dua tatu telefon musika o le awauri o tasi el por kalame le tu la fono fatau tai le sunga sua fata noa tu le sunga tasi mai ava ya mana I fianga vai foi male por kalame le poi fatini le fiafi le ngā lua to ele sunga ya tasi ya male tamo Jerry tapu mana ya el por kalame na le yaso e fa maloa Fitu minute le tutoe. Antale o le iwa. Ya o le o vai atu le pepa I le so. O le ua lau mai le lisi o le aua di usila. Mo ta longa nei le olimpeka taito fitu. O le aula nei a teine o Michaela Blade o Jasmine Flex Hotham Sarah Hirini o le teine le ua lewa te len la vea le e alu le au loinga le o maanosi. Ai alu loi le au. Ia kapteni le lesa iai nei tausanga ua mawai. Ia sa tele au ta longa nofo nofo le teine le ta alo. O le isi o le au o Tyler King o Georgia Miller ma Naya Nuku ma Hina Ball Risaleana Bori Lane a Lena Saili Teresa Setefano Stacy Waka Portia Woodman Wycliffe. Ia o le au atoa nā teine. O le au atama ni usila, le ua piki le whai aonga, Tomasi Kama, tama. Leroy Kata, o Dylan Kulia, o Te Paea Cook Savage, Scott Curry, Fehi, Whininga Nofo, Andrew Newstad, Moses Leo, o Rohi McGravy Black, Tone Ngashu, Aquila Rokolisoa, Brady Rush, ia Marikin Wea. Malau wha leo leo, Tim Milkerson, Sione Molia Machio Wepa, e wha leo leo to tolu le ai o lava le Olimpeka. O leo wha leo leo a teine, e o lam foi o Taisha Ikenasio, te Nika Wilson, ma Kelsey te Neti, e o lam foi le vahanga le Olimpeka e ui ele ta alo. Ya, ole taimi lea e a matailo Olimpeka po le aso e a mataile se lufuru ono le masino iulai o atu po le aso sifuru e o kuso na mai a sifutasi. Ya, tatou talia fo le talanga. E mua faita alonga fato a fai e le sauninga whapitoa le tau le opening ceremony. E ita alonga I luma mai e vave wha ngā solo. E ona so o le ma le sauninga e ta tala alo ia. Ia taimi lava ia e faali e loa ia fia atu no uma pe ata tala le Olimpeka. Pe le Olimpeka le tali malo I Beijing I saina na I suinga le Olimpeka na tatu va ia I loa le whaonga ino meio drones. Po se e muu fo I
whaamatango fie ai tāpenanga ma le teimi tatala ia le ala walu ia le tele o tunu o laulang. Seki le fia se pe fia afe o drones. Ona fele leile ilungo le ia ona tusi mai le o se ata o se fu o le malo o poala vani ata e vava i o le whailonga fo lele o mo li o la poto fo lele o le logo o le Olimpeka. Ia na mawhaina tusi ele tusia la ni mo li e pe o drones na lau te tusia le mena. Poto whane ona po tamai vale le se mula iti fo i fele le ilunga na seti le lalo. Na watu wale se mui ya non tu langa ele tu le ia leisi. Le na whaile poto whane ona po. A mai ale pese le la whafonga ienu whafonga lo le tātu telefou. Le o toi vadu toi 5 minute. Ona tāno le iwa. Alo whatu fo le sunga me le whamoana whaftai tele ya. Ia tele tai hao whaftai. Lau fianga mai le sunga li o tō nai si u mamo uli. Mo se sila i le whawhanua Olo nei tau ki o te mua Sili e se o umai whanua O loko ia i lea mai ana mua E whaamaoni e le whaapea o se tala patupua O la usi ua moa O lea ua atua O loo iai tama o lea mi Sāmoa Ma leia ewa o le si ua moa Nui lātou ia ua ewa ua peini a li i mau oa O le pito va o le nei o le maku Sanga Umalanga umai lucia mai pe au ala Olo o iai fo i male atu vai o le tama o alo sata ele ai Hei o le tio ata le manino i le sua mai o le tai O la usi ua moa O lea ua atoa Ia i tama o le ami Sāmoa Ma leia ewa o le si ua moa Wila tō ia ua ewa ua peini a li i mau oa Sa whai isi o unu o le poula Le mautsalena i fonga se unga O wha umatia langi o pu a ele si valena ta maula O le au tau le ua malama i Sāmoa uma O la usi ua moa O le ua atoa O iai tama o le ami Sāmoa Ma leia ewa o le si ua moa Wila tō ia ua ewa ua peini a li i mau oa O si o tau sala o me kotangi vale Tangi a lo fia fai sona fale Le fale le na on le si ua moa E lau i ula e po i le toa Sa fau umalava e i o le ia au le aoa O la usi ua moa O le a ua atoa Iai tama o le ami Sāmoa Ma leia ewa o le si ua moa Wila tongi O te toi whatala whatu le whai unga nei vai aso le tātou te noo
e seisi fo ili nei wha o poponga o tala mai Sāmoa au si mai al whaafonga. E si lia ili wha se lau wafetana le tupe na mau le wha ilunga ino le se lau tusanga o le atoanga o le koliseo a vele. E si lia ili lua se lau wafetana na tau au ili komiti o le whale Sāmoa le ua fausia e whai mama wha manatu. E wha manatu i au ngā tupulanga uma le lumana e ao tau inai. Le lau mua na o inai le telo i lantou o wha manu i ina. O le koliseo a vele, e on si le fien whaavai mai i le tūsanga i a whiu se lau lua se fulma le wha. E a o inai mata o putau i wha tuanga, mai o se kolisi sa nofu mawai na o lii. O le a whiu se lau iwa se fulma leo no, na whato au le whale i lo le vahanga o te mai tai. Ma o le temi nei, wa o ina so se mata opu mo so se to mai ese. O le fuafuanga le komiti o le whale Sāmoa ma le whaamboe moelo na whaelungaina o le salau tūsanga. Ua le eisi se le ne tu i nātu i le aonga le nei tūsanga. A wā o le whale Sāmoa le ua manatu le teitei whono ma le komiti. O le atu watu i le whaanganga le mō whana wā onga. Ma isi fuafuanga le kolisi anga i le lumanai. Ua tatala le isi au onanga fau al pulenga o fuimu i le itu i se sifo le moto o polu i le anga i atu lea i le malai vale le whaavao malo i whaleolo. O le fuafanga le nei le ofisa le tine mu. Na whaatatia mai le lua tausanga te ruai. O lo le sila ina ia vave o na watu le au onanga pe atu le mai ne malafa le nā tura i le itu o le atunu. Ai meise o se malai e le itu i se sifo le motu. Sa non komisino le tine mu le whionga tanu wasa pe tone monga. O le fuafanga ina ia fausia se isi la lai whaleolo i litu i se sifo, ma le fausia le o se isi la lai litu i se sae o le moto. O le whanaunau te inga nei e te tala le ofisa fau, au le amataina le fontanga te tai o malo le tau pulenga, le eusuia mai ilo tātou tunu iau ke topa. O lo whaua wina whatala noanga i le vāo le whionga le minista o tina mta mai tai, a tina nuu manga whasotai, ma le minista o tupe, le whionga lau timu ia a fōwa le se vā ai. Le whaatinonga o le whaasole o le tasi le miliona tāla, ma le valu se lau wafe tāla e te tau o na whaama ape te tono le tausanga mulimuli, o le paia inga alawanga whaopo whaia le fast, o lotu lae mo le whaafui no le malo. O le whilo inga lau tuistala ma le minista ia muli pola na rosa ale mo lio, na ia whaalia manino i a se temo tausanga le nei, o le a whaangata ai pe whaamae ai le tuftuwhai no le miliona tālalo na lua, ma amata whaanga soro i leo tuftufanga o le miliona tālalo na tolu, ma suinga fau o le taiala i le whaati nonga. Ai o le mata opu na whaali ai le poporenga o le minista o tupe, le whionga lau timu ia a fōwalese vā ai. E le whaono tuu ato i tu o le whono whaavai o le tai miliona, e vanu se lau wafe tā la o lo tutoe, mo le tausanga mulimuli o na ia whaalia, o le so ona whao ngā whaale te tawai. E leo maoti mai e le whionga le minista, le whaati nongo le miliona o le vanu se lau wafe tā la mulimuli, o na ato lea o le tai 5 miliona tā la ai tumalo, e 5 se fulmaltasi. Ua ile motu tele isa wa ile o whainga ruenga lo fiso o whainga pālota, mo le whaanga solonga leo le restalino tangata wanga wa ai pālota, mo le whainga pālota tele o lumanai. O lo whata wana ua tupele o whainga ruenga leo fisa, mo le mamalo lea tunu u e wanga wa ai te tau una pālota il whainga pālota tele, ina ia wha o ngā lea vanone o ta milo tuai le motu tele, ai maise o le tebili nei ua mai a le tele o i tū malo i upolu, e mai le i teitai afa le whaitau o whaio i lanto wanga waa, e te tau o le pālota le lua whelu se fulmale ono. E se angam whawhita au lia e mai le whaanga solongo le nei fuafuanga, mai le whaanga solongo le resta le i upolu nei masawai, mo upolu, e pe o na saunore kom sino whainga pālota le whaatanangam telefou, o le whaonga e nia li i se tōlua, o le pepa whana wa tasi e resi tala ai. Ai mosa vai, o le whautuanga se tasi o sui pālota, e le i maea i ai tū māloi upolu, mai wha maea pe ato e te liu mai i se vai.
e silia i le se lau wafe tangata pālota wanga waa mo le whainga pālota tele o le lua fe lua se fulmale ono. E se fulmal vale masino lo whaanga solo ele nei fua whanga mal por kalame o le tourist tala ina ato tangata pālota i le atunu. Le ana amata mai i le asa valu a perilo le tausanga le nei, ai tāpunia i le asa tolu se fuli o setema o le tausanga fau. E silia i le toa lua se lau leo le amalanga mai New Zealand ma Australia, tonga whapea fo i male atunu i Fiti, o le atutu whatasi ma malu le malo Sāmoa, e tau soa le ngā ruenga mo le leo ina leo le whonua te itai o malo le tau pulenga. Sau nore sui komisino leo papali Mona Lisa tia i keti, e lata i le toa tolu se lau whaia onga manisi o ofis o le malo o le a vea ma leo e fsoa swani, mo le wha moe tele ia o ke topa. Sau no foi papali, e vanga nai le au malanga o lo leo ina le tupu ia sa lesa ma le masio foi ia Camilla, o lo malanga mai ma la tu lava leo, peitai, e tu mau lava fo i le au nanga leo a Sāmoa, mo le leo ina o le saonga le mo tangata uma. O tana fowia, man ria le whai ungon vaiaso, whasoi foia. Talafalava talafou mai le sifofongo le lau moai Wellingtone mule nei taiao aso luas fultasio yuni lua fe lua fa. Ua si itia i le tesi ma le lua pasene le au te linga o le tamau ainga mai o na vaenga ese a New Zealand po olo na GDP. E tu sai ma wha mau ngā le ofisa o fwai numera wha mau ina New Zealand i le aso ananafi. Ua wha mau ina ua alu ese mai New Zealand i tūlanga wha le tonu tautupe po o le recession. E wha alua o na wha ititia lo na GDP i le kuata mai a te sema i a se tema o le lua whelua tolu. O lona winga, sa i New Zealand i tūlanga wha le tonu tautupe. O le fua tupe wha alu le GDP na si itia i le tesi ma le tasi pasene, ma sa tele na au mai tupe whaalu a ainga ma turisi mai fafo, le ana si itia i le tesi ma le valu pasene. A o le whaalawilo ina mai whaamaumau foa na nafi, sa vailua ina manatu o le au whaito whao le tamau a ainga, pe na si itia pe whaititia le tamau a ainga o New Zealand i maasina e tolu mua o le tausanga nei. Ua paula i titile numero o tamaiti a onga e leo i a onga i le kuata mua o le tausanga nei. O fuai numero na whaalawilo mai ana nafi, na whaali ai le whaamaonia o le pau o le numero o tamaiti a onga e leo i a onga. E ono lua pasene tamaiti a onga na o i a onga i le kuata mua o le tausanga nei, pe a whaatusa i le ono sfuru pasene na whaamawina i le kuata mua o le tausanga wa tea. O whaamaumaunga na whaali ai, leo ato tamaiti i a onga mo le iwa pasene o taimi a onga. Ua whaalelea le tele o pitonu o se iwanga na ai au kilani mātuma au kilani sisifo o lo o tuma upea i le ono sfurfitu pasene. O a onga i mawalunga le tūlanga whaale tonu o le tamau a inga o lo o iai i le au whainga maasani o tamaiti e awai i a onga i le whase fululua pasene. Ma pitonu o e le leile tamau a inga e i le fitu se fulufa pasene. O whaamaumaunga na whaali ai le toa tele o tamaiti na mamai i le kuata mua le tausanga nei na i lo o le kuata mua o le lua whelua tolu. E na o le whaafitu pasene o tamaiti a onga Maori sa awai i le wasenga o le kuata mua a e fitu se fululua pasene o tamaiti a Asia. E 5 miliono pasene tamaiti a onga Pasifika sa awai i a onga si itia i le tolu pasene. Fitu lua pasene o tamaiti a onga maisi a tunuu si itia i le tasi 10 pasene. Ma le ono sfurfa 10 pasene o papalangi si itia le tasi 10 miliono pasene e tusai ma whaamaumaunga. Na saunoa le minista langolango o le matanga luenga wa onga David Sāmoa o le a ngalulue e a tili whaalelea ma whaamalosia ia foi numera. O whaamaumaunga a o le ia o maile COVID-19 fuluiva i le lua fes fuluiva. E fitu lua 10 pasene tamaiti a onga i a onga i aso taitasi. Maolo o ia i le whaamoe o le malo i a mauti noa o le 10 pasene o tamaiti a onga e awai i a onga i le 10 pasene o taimi a onga pe a o atu i le lua fe tolu se fulu.
O le tele o whale mapisinisi i Northland o lo o motu sia pia le tise e o mai le tai au nei. Ina wapa use po le tise a le Transpower la talata i kumeu pe tu so le sfurutasi le tai au ananafi. O le kamupani le tise pito sili leo na te le motu i mātu o le Transpower. I se whamatalanga mai le kamupani le tise, o le fitus 4% o tangata sa te tauona toi whaaola le tise i le awhi na nafi. O lo o ngā lulu le kamupani e toi whaaola le tise mo ainga uma whaapea pisinisi na motu sia le tise tanu mai le aso na nafi. O lo lapata ia tangata saina i New Zealand, e winga ini whainga tau whaavalea, o lo oalia e ilunga o nisi o ala o whaasalaunga lautele, ilunga o penga ta whailangi. O lo osu esu e ina leo ni mata upu se lua, na whaasese ina ini tangata, mga waile whaitau miliona ta lao ala tau tupe. Na ta uaile leo sa tini sinia Rob Hanken mai counties manukau, o tangata tau whaavalea, na whaafiso o ta ina tangata saina, e ala ile upenga o fiso ta inga wa whaingoa ina o le WeChat, po o le Telegram, ma whaalau loa ini inivesi o tupe e whaia i Ausitalia. O le taimilava e mawa i le malilienga i le waolau tau whaavalea matangata, o na tutongi lea o se tino i tupe te le i se whale tupe i whafo atu New Zealand. O le isi vaenga o le malilienga e o atu ai i se nofuanga ua saunia e le ausolitu la fono, ma pikiina mai ai tino i tupe ua mai atalaina mai i masini. Ua whaamaonia mai e leo sa tini sinia e le sao ma whaamaoni a whainga. Ma ua ngā waile whaitau miliona tala o tupe a tangata saina i nei i New Zealand. O lo whaawau pia so esu e ngā leo i nei mata upue lua, peitai e mana o mia le lango ale atunuu, e fesosoani ai i le whaalawi loa ina o mea o lo tutupu, e tāua tele lo whaia o so esu e ngā, e whaamau tino ai e moni le kamupani, ai e tele i tui nātu i ai se tino i tupe. Ua tau fia e le soifua malolo ina, le talia ina o le whawhainga luenga ina o tau si soifua po o nurses whaato a whaau umai i a onga. Peo na whaalia e le asosia tau si soifua i New Zealand, na whaalia e le tawhatu ora, ua tau fia le talia ina o tau si soifua fou, e fia whaata i tai mawhainga luenga i le onga totonu o le tau sanga. O polo kalame na whaanga solo, na whaia mo tau si soifua whato a whaau, e fesosoani malango ai i a la tau whaata i tainga mo la tau tau sanga mua. Na ta uele pulesilo le uni Paul Coulter i le Morning Report, o se popo lenga na ua whaia i le matanga luenga o le soifua malolo ina ia suinga. E ui ina sa la tau fola nga luenga tu mau a tau si soifua po o nurses fou pe a mai a whaau unga. A o lea ua te ena e le Health New Zealand le toi whaafainga luenga ina o ni tau si soifua fou. O ia suinga ua whaia o nai fua le paketi a le matanga luenga pe o na whaamawina i li poti. O le malilienga na whaia i au nanga a le soifua malolo ina lautele ma whale mai ina ia whaafainga luenga ina nurses o na o le toai titi o le au whainga luenga i whale mai i tutono New Zealand. E le Italiane le soifua malolo ina ua fesilingia e tu stala. Ua talosanga ina le pule nuu in Chicago i a Nobby Clark, ina ia whaamawai mailo na tofinga pule nuu i le isi whanotanga o lo manei, a o ilo ai ni whaasea whaasanga ia te ia. Ua wala au ina se whono i le aso o no whaasea na whaao o atu. O Clark o lo whaia iai se iloilonga o na wana mionga na whaalia i le tufanga whaailonga a le United Fire Brigades Association. Sa wala au lia ai o se malo whaaloalongia. Na lipotia na whaia e Clark ni tala e ulangia ma whaaleanga ina i si tangata whainga luenga i sana saunoanga i lea whaamoe. Sa ia whaia fo ini whaamatalanga le longo maalie e winga i le au fui mu. Sa ia lafo ni upu whaailonga lanu i le tamaitai na avea mafufonga o le aso. Na whaaulua le pulesili o le fono Michael Day se tangi e whai masui o le asosi o Aperila na whaila ai e isi whai pule se tangi e whaasanga ia Clark. E fitu tau sanga ua nofo sala ile ali i Vanuatu luas fulfa tau sanga le matua na malanga mai ngā luenga whaavai taimi o naulona ave whaamalosi o se teine titi se furutasi tau sanga i le nofoanga mo nofo afi ma whaiaini winga matanga i Blenheim o Stephen Tari Tempin Ngarai na ia i o ino na molianga o le whaiai ngā whaamalosi le na ia soni ai le tula fono i le masino a Perila o le tau sanga taluai. O ngā rai e sau mai Vanuatu, ma na sau inungo le visa whaatapulaa mo ngā luenga whaavai taimi. Talafoia mai le sifofongo le laumua mo le nivaenga o le tae ao.
whaftai le tua o na oe tina i oe ia ma no lava alo foi mwhanau o kasiano maita pio na pese ina le tātou pese le na ma no whaftai wawai atu le kālena o tā longa whawau ma no le nei tausanga ua amtali fo il masino uni ia o le tā longa la nei o le asolufu luo uni le la mata tā longa whawau ma no lak peaceful lima e ila le asolus fulu uni o tai hao lea o le a mata i lo le tālonga engelani ma Japani tālonga le whai e tono Japani ia vai ana o le televise pe sa ua le tālonga o le asolus fulu fo uni tai hao foi tālonga a fiti ma le Barbarians tālonga e whai Twickenham i tono lo ni tona le asolus fulu fo uni o le tālo i Afrika i saute ma welese tālonga e whaia i to tonu fo i olone tona. E tolu la tālonga na lewa aso mua e a sawa i lole i le aso luas furuiva o le ta aloa i le sefururima Japani e leo le autele Japani o le sefururima Japani ma le awa Maori All Blacks whaia le suru furuiva uni i tālonga e whai tonu o Tokyo. Sāmoa ma Italia o le ta alo i le aso lima o Iulai whaia le tālonga ia pia, so lima o iulai tālo ai, Sāmoa ma Italia whaia le tālonga ia pia le taimina ia whaia nei ai. La so lima fo i iulai o le tālo ai Georgia ma fiti whaia le tālonga i tutonu o le nuu o Georgia. O le tālonga le wā Amerika ma Romania o le so lima fo i iulai whaia le tālonga i tono o Chicago, Argentina ma welese le aso ono iulai whai le tālonga i tono Sydney, Ausitalia. Toi whasao atu e leo Argentina ai Ausitalia ma welese. Le aso ono iulai whai le tālonga i tono o Sydney, Australia. O li usila me ngelani o le aso ono fo iulai tālonga mo mua whai le lo i le Forsyth Bar Stadium i tono Dunedin. Tālonga nai whai le fiafi o le aso ono iulai. O le aso ono fo iulai tālonga Afrika i saute ma aielani, whai le tālonga i Pretoria i tono Afrika i saute. Argentina ma falani o le aso ono iulai, whai le tālonga i tono o Argentina. O le sfurima fo ia Japani Maori to e whetau i tālonga lona lua i le aso ono iulai, whai le tālonga i tono o Tokyo. Kanata ma Skotilani le aso ono iulai, whai le tālonga i Ottawa, e to tono o Kanata. Le aso ono lavo iulai o Chile ma Hong Kong, tālonga le whaia i to tonu o Hong Kong. A tono a Chile, a Sawatu. O Uruguay ma falani o le aso se fulu o iulai whaia le tālonga i to tonu o Uruguay. Afrika a Skotilani ma Amerika o le aso se fulu o iulai o le tālo i au i tono Washingtoni. Tonga ma Italia whaia le tālonga i Nukualofa i le aso se fulu o iulai. Kanata ma Romania, tālonga le whaia le aso sifuru lua iulai, whaia i tonu o Kanata. Tālonga lona lua le vāwe lese ma Australia o le aso sifuru tolu iulai, whaia le tālonga i Melepone. New Zealand ma Engelani, tālonga lona lua whaia au kilani Eden Park i le aso sifuru tolu iulai. Afrika i saute o le tālo ma Aielani, ia o le tālonga e whaia i tonu o Durban i Afrika i saute. Argentina ma falani le aso sifuru tolu iulai whaia i tonu Argentina. Japani ma Georgia sifuru tolu iulai whaia le tālonga i tonu o Georgia. Sāmoa ma Sepania whaia le tālonga le Iapia aso sifuru tolu iulai. Paraguay ma Hong Kong le aso sifuru tolu iulai whaia le tālonga i tonu o Hong Kong. Chile ma Belgium whaia le tālonga Malaya Chile le aso sifuru tolu fo i iulai. Namibia ma Portukale o le aso sifuru tolu iulai whaia le tālonga i te tonu o Namibia. Tonga ma Sepania whaia le tālonga i Nukualofa i le aso sifuru iwa o iulai. New Zealand ma fiti whaia le tālonga i Chicago, le ai San Diego. I le aso sifuru iwa o iulai. Ausitalia ma Georgia whaia le tālonga i Sydney i le aso lua sifuru o iulai. Afrika i saute ma Portukale i le aso lua sifuru iulai whaia le tālonga i te tonu Afrika i saute. Uruguay ma Argentina whaia le tālonga i Argentina i le aso lua sifuru iulai. Brazil ma Hong Kong whaia le tālonga i Brazil i le aso lua sifuru iulai.
Paraguay ma Belgium, ta longa whaia I Belgium, I Paraguay I le se luas fulo Iulai. Chile ma Scotland, Scotilani, a se luas fulo Iulai, ya pani ma Italia, lufuru tasio Iulai, Uruguay ma Scotilani, lufuru fito Iulai, Brazil ma Belgium, a se lufuru fito Iulai, oka. Matua tele na wata longa li sfulima I le vao, Iuni ma Iulai, ya. E maua o mai lunga Sky TV, taimi o ta longa nei, pe a e suea. Tau lunga imporkana mele atar tai ao, aftai tele le tātou tuna o tātou mafuta pe a ile nei aso a toa, ile tautua le sifonga le lamua. Amanatu ia so lava te a Ele mawhai na ngalo e ui ualeva Sa tau mawhai e matua so taru malai Penei Sāmoa uai una e tu to atasi Oh
vao fita tofa ina itua ile alofa moni ya Sāmoa ua e tau vivi ina maua so ai paasili a o aia le matangi uso e whailonga te saili le ngalo le alofa ia sulu lo sulu na titi na e mawala ia ole ala e anga i le tini tofa ina itua salato wasamai le vao pita tofa ina itua ile alofa moni ia Sāmoa ole upu ia seu ole manu atanga i le ngalu wala ai nei Sāmoa o se manatu manatu i lo ta whaamae nei te iwa malepe ona tangi ai nea ole fatu male ele ele tofa ina itua salato wasamai le vao pita Moso oi sili sili le manongi ta utino mai lo ta ofi mausalido fa amaoni tu mau pea se io o ile oti ta la la afio oe ai aluita tu ye oba inotava tofa ina soifua nanga alif sili le sasala itu e fa o Samoana e fa atosina yo anganga ya te o e sumalete ine tausala la ula fala wa avea talua yo e sungale mana mea pe a fai ua elekea tu ai pe a sia mea e tafea la upua tau no folene i tau ai so se e sili ne la lelei ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu ta la la a fio oe ai aluita tu ye ova ilotava tofa Talo whātul nei tai au malo lava soi fua ia te utau o malava lo mwhai o na whaafonga mai le tautua a le si ufonga la mua. O le taimile nei o le pokalame o tala la walunga alwa yaso pe masani ai i tai au asfareile te itasi tal tanoa toi ma le fionga le li pule af msanga te al moresi whalau tele nisi o mta upun la walunga neiva yaso ia ame se fo i o nisi o vaenga o le tautua ma le au nanga ala tato le itio. Malo sai fo lo fionga msanga talo falava. Malo fo ia savedina ia fatalo fo pa i molungo le tato fa fonga masani. Malo la si fo la le. Malo ia pe ia na la mai fa ngolongo mai talo tau po le fa elena yel malulu ma to pito no o nei tai au ia ai
tal sio lo mo pele soifua lau le malo lau whaafonga. Yo, ia matau lia la te lofa foi, o le pele pao i lunga i vaenga le motui, vaenga mātua o le motui mātua, Northland. Ia a tau mai loto ai ngā malu luna o a tiri maali lili ena i tangata lea i o se pao. E se fo tūlanga le wei tau tātou, o me vai ai, o lai maali diu i tangata i si vaenga o lalangi, i le vevela. Tamu ngā lala i ai, a o le maali lili i tangata i si, ia tono a foi a unga i o fisu e ingo le tau e pe ona tal no mai nisi ai do amna i isi. Tau leia. Talo fa wa tfano longo atu e moni lau fionga msanga ile. E nei nisi ai ngau le se vai vela ia o le mwhaiona wha malu. Ia e fo ia. Te le ale se le swing o le mea o le awa inei a inga i e le na te ia ua motu se wha fo se ile power. Ona ua palasi se tasi o pilots po vo i le tu le fa i mo me wire LTC. Ia o tote le si a inga e whanango lango le pau me uma e whai tono la inga o kuka o falta ele o me uma. Ia ma vo i o hitas wha mawhanwhana ia i tono potu. Ia pe lo le pau. Ia uli lope wha whina kuka le mea ia le si a inga le po le na ia atu whale o lo. La vo i pe le pau al whale o lo la to. E le mwhani whasi whaatau wa i le ola se masini. Ia le mo o te is whale o lo na o wha ia. A watuto o loa lea ai o wha mole tō mai tōngi mai tupu muni muni. Wha atala. Ia wai le mwhaina kasi e le mwhaina wha o ngā le e poska. Ke le tele le awhianga o pia tupu ia ne whale le wha fusei wha pene. Ia ala e wha nolo tō wha masino le CEO o le vaianga le wha ia le paia, le paua. Po le almene tupu. Ia ai wha mai e le o pole la tō le mele tupu. Ala e wha i e wha ora mo le paua le so ela i o le mele tupu au. Ai tawana i se si tawa mo mua pia. Sorry, o le mele tupu. Ia ala e wha mai e le si se whai whale so engo mea ia. Tua i le fia tangata. Monene. E matauria e vo le si te milena mali o stasi au kilani e ola le masini vo le. Ai whanau lango le paua. O te le lola pe e intangata wha pena o a fia fo i o la e whanau lango me manava. Ia a pe lo le pau. E o te le ale. O inga e te onua vai mene au ngai mo le i la tōla i e le generator. Ia. Pe o wha leo ioi. Ia vai ngala nai leo politili. O te loa e. Ia e fo si fale tupe la wha longa tu e rengi la to generators. Ia o la ho na mawai ma la tō e. Te le a fianga o nei tangata i. Ia wha pe o te masani e wha malu tau te tasi. Ia tu so rua so leli wha malu. Talo whai. Ia, tue manatu rei lau tala lena whai o whale o loa wa ave ia o loa i tangata e wha ai tālafu. Tue mau whau i Sāmoa ia so i lunungo tue fo i le api. Wha mau le ai tā i wha tau matanga tue whi i tālafu. La, o tūlanga nei. Well, ama vawola i whaloloia le ua, le tu mea ai tonu pusa ai se hoi, e mo ia e o atu alwa ia sola ia o ngai peo, ia o le si lau popole wha pe, si lo le mai uma mena e lau tangata ia ua le si au ngai tu ai nai. Nā tonu. Ia no lo le claim money insurance wha pe, ia ua hana ne wha le tonu o loa ia, o na ua pe le paua, ia o le mele a leina, ia o te dei loa pe o a fie la lo la tu insure. Te le ia o le a fianga pia wa wha ai le mele tupu ni. Ela tu pampensini e le lope fa fe no tu lo tavat. Ia, monele. Oli ola ia. Ia, le malo am sanga o te lo be se tamo moi vaenga i se fisau no ai ngai. So te no to ai vaenga ia mo tato. A tonu mo fa fonga le tinu ia tato fa sa la ngole va tu by le Broadcasting Standards Authority. O le vaenga le pui ai le ai ata tau e foi whanangolongo mai pe mai mo mai foi longo whasalonga si fongo la mua. O i New Zealand, o loo ia le ta iala i tu la fono e whasala lau ai ia ma foi whaieta noanga lunga le tatou le tiu. Ai eila ni ta upe whatala noa atu e mātou pe tala noa mai foi nisi o le au whaafonga. Ai le longo maali e foi whaafonga le tunu. E mawhai o na mai eila whaasea o le whamtalanga le tau watu awha pe fia mai sau whaasea pe tusi mai sau tusi po se imeli. E leile imeli wain whaintali atua le imeli. Ia mai le tusi. Whamole mai masinu mera po se toa tusi e mawhai e toe ina mawhai e ona tali atu tato ofisa i se tusi e se tu ina mai.
a tonu moe fo i o mafo tulang whapena ia pe o le awala nei ma whawhitai mo o tau le whaima taltanoa mai tatou le tio o le aunga lava ma le wha maurunga ina ia whaale ia atili e whaasalaunga si ufonga la mua ia ai mwhai o na mo tatou whiutanga i le lei ia pe a maili tusi ai tusi mai molo tua tusi ia po se numero o telefoni ia na mwhai lo le fsota ia tu wai na le whaatasi ana topo le tūlanga whaapere tatou le tio taluna o e nei o le mea lana whai ia na mwhai na fsota i te atu tamali ina vidi mai ia na wala au le sauma taltanua ia ona malamalama le fo le maatotoa ia le tūlanga le whaasalonga le tio ia pe o le vaenga le momoa toa ie mana ia le tatou ngā lua whaatasi whaale ia na manuia ia le ma le se o le saa le si ufonga le laumua ia te roni man whaasalonga ia pe o le vaenga na fia momoa toa stala le ni tai au ai o le si vaenga le ia mato vava ai pe tatou whaasalonga ia whai tu ina tua ia fia au tā ua a wala wale tūlanga o le soi fō malolo ina o tātou tangata. E tele na mato tata noa atu wha malo si au atu e whaitu i pui pui ia po booster shots i moi la tau ia longa leon su lima tau sanga ia tu i fō le fulu ia o le COVID me wa pena. Ia mo la tau o loo nau e whaatino la tau fō i a wala wale tau singo la tau soi fō malolo ina. E tonu isi taimi mua ona whai atua leo se polka la mina anfisidi atua wha pia ia. Mana ia pe atali mai pe ana e alu whai lo tu ina ue whaafonga mai i whaasalonga e watulunga o tatou le tio. O le whatu penga polka la mea su fō malolo ina. E whai i ele ia fo i li poti le tatou ofisa ia ma le catalyst specific. Tu sa o le catalyst specific o la tau ma tātou le tai ia i polka la me soi fō malolo ina nei vaenga ni o New Zealand. Ai e whaalangolango la ia li poti nei pe a watu mwha pe ia o whaamaumonga i o tangata no e whai o la tō tui pui na whaalangolongo le tio. Ia wana la o whaisi su e ngal tātou le tio mwhisiri atuai ia matau mai. Ia whata amato mawela ia waile loi mātou po oi tangata no o no mo. Ai mana ia pe a whape o oi tiwhiwhia le tio. Ai nei maua fo i whaasilanga mai alu whailo tui. Ia ona e fsosoni mai le whape mai. Hoa ulista ngata no walu whailo tui o no whaalonga atu whaasalong. Ia na awe leo li poti o le Catalyst Specific. Ia matau atuai o le kwata lea, tu sa tolu masi no mawai, ia o le awha i o tangata na whaalonga ma li poti mai sa maua le whaasilanga. Ia maua whaitui. Ia mana ia fo i el tatu numero fo i le tolu walu lima lua iwa wha. O le numero na mana iana e vidi mai mata utuse ina wha pe ia wa ulista ngata na mau le tūlanga na. Ia na mato whaitau o lole o telefoni o tau ia mai whai ia o le whai le kuata mana ia fwoi pata tu o le kuata po le aftau sanga a mata mai le aso mo o le afo i o le tau sanga nei. Ia o mai le masina nei o uni. Ia na nto mai le i o lo swa whaitau na wha pe o na whai le tui o no whanonga tui whaasisilanga ia. Ia na mato tu o whaatasi lole le numero o telefoni mo. Ia na ule pe i o isi leo la tona. E pe o awala na e vava ia ia li poti a misia ia ngadwenga tele whapea. E fie i loa la tau pe fie tangata na ngā i tupe na watu e whaasala lau i mene whapene. E nena so fua maloloina e so se mea lava e whai. E whaalango lava i numera. Whapena e vava ai fole malo. Pe fie tupe na ave whai le polo keti ai fie tangata na ngā i. Ia ale tali mai la tangata ele rope ele leila i fo mai ma le au service providers. Wa fo la tau le au tangata ma mai ma fia ngai malato. Ia au tātou le whaasala lau. Ia na tala noa mai a o tau isteiva pe mane te le pokalamena. Ai le loi mātou pe na alu tangata whaile tui. Ia on mena leo o watu ai a mole at fo i tātou au whaafonga so soani maltūlanga lea. Ina ia whaingu fia ili poti whapene. Ia mese le ia li poti le alu ni whai umar masina nei. Savelina ia pasi atu ia o isi tamtau. Alo. Ai sau mate o ile la sampini tau langa wale au tato au. Le la so ni le au le au pepteli. Langa le o whaalongo famile au pepe tusa pe tasilva la kapteni ta alo i malo ala tu. Ia pero va atu lusu tastau sanga talu
Nek toi malo ai ni. Ia, mo i whapena o maa, al me siri il taimi, te lope tu tia a tole si fultau sanga, o so wha siampini wha so o ia vo i au kilani taimi o isi fo tangata de leina ia il nawa i taimi. Ai, le ai whapena whai ia walwatu le afi ia, o atu i au kilani il wha so longa ia ai, talsi awane i mao e chief, ngā laita aluma le chief, se te ia ua, e wa ole coach ole chief alo ngo pesa I lalo e ole coach au kilani aso la o ta alo. Ia ele fata mala vo le coach le au kilani se fa pe usavla na tama onga le tu fa ina na. La aula ya au kilani la aula si. Le te au ya le au pepe. O ia. Ia tsar si ia tsalo ta au no le manuia tsa tso sa fa pe tso tio malai ia o misi a tso. Ia ale nisa baba ia tu le tama ai. Ata te le fo ia tua. Le te leo le ngau o le tato na kapiuni nei a. E ai baba le telo le tupe le la sa sa ia kilani. O tupe na fanue laki e le tato la kapiuni le nei. O le fata mala le o mai no le io te lo ato no no mo mini polisi tamata alo la to ia pana. Ia o to inga tulanga fa pe tauanga po hala se nga duenga. E te va ai po le ato no le mele taula e lo a. Ato no ano o po le malo ai fa se me ia mo mo benefiti mo la to. Ato no malo ai. Ia. Ia o mo mai tau va il malo ai le va ai me le la mis. Yo te wa alonga te fo istanga te fo ia commentators tanga te ia fai tala I ta alonga. Wa pe ole mele na la yona tumu tanga ta pe tele tanga ta mata la ka pi nato sanga la pi supa. Ona wa fa le fa la blave tele le TMO. Ya ai pe ole ta alonga le na fai la stona ai. Pe ese fo ile va ai na le tal no la fa liman. Ye pe wo fa la lave le ta alonga. Ta I bo ia fa la lave au te loa ia me se sa le tauna ia tato au. Wa so se me a le ia le fai ngo fati no ngo si va ia le ia pa wa. Ia te loa la ma fati u mana I tamata. Ia. A me se fo le coach la to ma la ia va nga. Ia fa pena mta to le mo se si le u fa no no le sa. O na u fa no loto. O isi na umalta longa ele uma volta longa o tapel TV ali. Sa ole. Ya le si o le fital no le fi. Ya o ele ma vo sa mtanga to foto a matalista no sanfo. Tu ia nei la au se malo. Na. Ia ai ole tama a inga le wa va ia tu be o folinga o e se mai le tolanga fo ile fa le tonu sai ai pole recession le sa ia I ona o le pe ua fa o popo le e lua a tesima lua pasene mo masina I tolu e o mai le fa unga o mati. Moni, o le tūlanga na e tu sa e ono ia kuata o fa solo fa pena na fa le tonu tātou le ma tau lianda taimi o le whainga malo le leipa le na alu e lungo le tau le melo le inflation le tau o le soifuanga sitianga o tau o le tatu soifuanga. Ia na whai ale o walo anga atonu na a fua mai le vaenga na mai le COVID-19 taimi o le COVID-19 ma tau lianda te le entapuni ia e fo ia atunu o le laulangi o le mwhaina whiawai whainga tāna la o mai o loa ia fai mataua ia o tau matai mo le swau mai si vai fa pena ina fa le tonu ai le na undi sila la lang ia osi o le vana afia le mene o le recession e lo kwata so pe tolu masina ai e de oalu luma pe tupu le fo le lola le tama ainga ia na mo lola i o le tunu i vaenga na tatola tu sa la le fa mai ono ia kwata le o le veita to le vaenga le e on mi toa te leo le umi le na a fia mai tato i tato wa le lua fi lua sfulu nana amata inta puni le vo le COVID ia na amata lona se mai la loma tautale ia fai tau fa pena tato ia le ua pe le o tato se mai tulanga na ia ai la ia le va ai si pa tato va i fo tulanga le o le telu tanga te le va ni mga lu ia le ua vai o tonu a Wellington ia le ata le na pu e mai pe a mali lo se fulu mo no tupu ia fale o loa o le to ia ni fale o loa o te puni o le ni o loa e fa tau o le tanga te fa tau
Ia o isi o whale ainga, ma te uria a tō tele tangata la o vai ngā ruenga, ma le tō tele fo o isi la o whai ngā ruenga ma le whale, ai le o tonu taulanga. Ia o le ni se o i whaatau i whale ainga, ia whaatau o le morning tea, po le lunch, ia tūlanga whaapena. Ia o te lea la le afianga, ia o le tūlanga na, e mo ia la i whaapea le o tau fiolo. Ia ai le o ani usi le tūlanga le leitele. A e tala noa mai whanongolongo fo i tanoanga. O lo popole ale to tele ele i maea o na whaatūlanga le tūlanga o to tongi oio. O awa no whainga ruenga te tono o mtanga ruenga. Ia o ale whanongolongo fo i le interview lungo le o le whatuora la to ia i nai tamitia no ea o ngai mai whaafongma i whaanurses mtūlanga wapena. Ia ele o mautinoa pe moni ngā ruenga. O la fo i tau whaatūlanga le paketi le whatuora ia mai rope fietanga te whainga ruenga i whai ona iai. O afo ia afianga mana po o vaenga na e afia le tatu tamau ainga. Ia mo o le se e mai o toi pe o so o toi le. Ia ai le lope toi vo i tua wai e le o mautino le rei. E le o maua ale tūlanga fo i le i e vava ia tu tamau ainga. E fie tanga te o e whaalu tupe. O te mine ino whanofo le tambalan tupe wai le lopo le alme tupu mai resi. Ia o nei wala ki fo i lao nei lai o amata whaanga solo na mta fo i le tangi ale pisa mo tanga te whainga lunga i tono mtanga lunga o ngale upe o ta hofi le whaanga solo ngo. O le vaenga le pe e sasi e inisi o whainga o le whainga o fo i o ngā luenga. Awa i le TV and see it. Ia le fo i no te ia o vaia ia o lo tanga te whainga luenga su ia la fo tu o avele whatununga toi whiu tangai. Ia o mtanga ruenga o aonga. Ia nā le mai e wape, wafo ila uo tuli tuli le mana ongo le malo. O isi e tauna whaiti tia le la tō au whainga ruenga tupe wha alu. I le fitu tesi ma le 5%, ia o isi ono tesi ma le 5%. Ia tasi ala me e whai ele taula i ele pulisidi. O le waipe wha whiana maul vaenga lea, ai ngalo e ala tonu ai tū la whono ia inga mtanga te whainga ruenga a. Ia nā lawa mōlia e le uni. I te tonu mtanga ruenga. E se le whaati nonga o le awano o le whainga. Le nā leina wā e le tō te le whainga ruenga. I te tonu o a fo i o whenga inga alo ia. E iei i le process. Po o tūranga e te tau o na savalia. Ai le whapea na le wā ia whapea ia tipi malto, li malto, wāenga tipi malto. E le whapea nā le whainga o le me. E taunu wā aipo le alma fuanga leina. E na whai whale leila i o. On me la na te tonu la ufa tonu la to fo amata le le mele. I o tangata la watu. O la loinga la to fo i mata mata pa to fa longo mai a. Ala o mona avila na tupe. O na vai. O sa i tonu na. O le te lo i tonu ni simtanga ruenga. Oisi. O le fan fia tal a place singa ruenga. Ala foi fa tali o la fia no fo mele ye. Pe mo sa na yenga ruenga i tonu i. O le lo o le mau tonu. O le tuai o le mau o le tonu o leva te le ntala noa mai mta au. Awa e ma sino oktopo le tausanga le nte ane tūla i mai whainga maro le ei au. Le tui tia tausanga ala e mu whalo le o mautingoa le. A pe o vaenga na o isi ia la o umana whale tonu loa tausanga loa mai lana ia pay off lana redundancy pay. Ia o solo le valele alu asari. Nā tono. Tele o tato. Lucy le. A fo le tupulanga le te ilo tanga te tonua ia moanga i lumo New Zealand. Le wo e se atu mai nei wala whaingo fia la tono o le laiti. Ia o le lumana ina o tato sa tau tau fiofi i tupulanga na e tau sia la umatua. Wa le tangata na o le se tutongi mo le pension fund. Ia loinga e whai te utipi manawa inga lumna. Na, ia e mai se fo i lena mama atu le report, le fo i sa sau le ni tō New Zealand le tō langa o te leo tupu langa o le ini ngā luenga. Ia pia le ipo kalami fo i eo i le ini ngā luenga laua o whaupopo le vaenga le benefits im tō langa whapena. Ia, i le whaingofie i le lumana i o. O sa ia pawana tato tala e tate misi alofa fo i nei tangata ia le wa fia le vaenga lea. O te loa o i te mvo i no to i te malo no tupu le vaenga mumo. O le tele na tangata tate alofa i o la te takita i ta ia o si la e. Ia ia le tala ho le tapuni mai lisi faitoa e matala mai lisi faitoa. Ai on sa imalo te le o fa vai ia ia va no e mai le
ngadu tanga te tau tu e whaunga ilo nei tanga te laulang ni. O tato poli, o fo mate te le mo i Australia on Saipini. Ja, on Saipia wa pe viu su ene mo se na. Sāmoa, lau tau tau viu vi Sāmoa, tangata ele to e ole me le ma o Australia o te talo me le mano yo. Ia la o ia no fu Sāmoa o Sāmoa. Ja, fing tabe va to le se me to se la inga i o ngol tu langa na o fai unga le stanga. Ai sa le ia. Ja. Ja, se vai sina malo longa pupu am sanga ia na toi fa o waile a falon lua fa tai. Ia tui whaatala whaatol vaenga lua o le tato po kalame o tala la walunga o le vai asol nei fo ias for reile. O lea fo isa tata noa msanga i vaenga o nei tangata whainga luenga la vai al malo. Lea wha solo solo la vai na ele i uma, ele i mai ala. Ia le pe umana whanau longo atu po ise fufuanga o le atoi si ia i si tanga o tutongi o pule po si o si o matanga luenga al malo. Pesa ole whamtana. Wal mena sa vai atu le si pe pol vai aso nei. Te rafu aso nei le misinformation ma mea ia e lei wa oisi mea o le li poti ma ia. E matau lia talu e nei le na si iwa ele fautuanga fo ele lea. Ale komisi le va ia tutongi o fo ia fai pule o le pan kabineta ma pan. Ia lena mai fo la to tauna si ilunga tutongi a.
ia atono I whapea le la tau fo lana whai mese me si lungo tongi o si o I tau pale ne te o whi o I te tangata I le au polkiki ai le ia mawa whau o le vaea tangata ia mo I vaea ana fo vawa ai le whatupla ia o tu ai ngā ruenga po whaafita uli le ngā whamai nātu ia ai o le si mena o whai e fu sena fuanga ia si mutongi o nei tangata ia mo I o te ilo o le sisi o on matua I stressa e le atu tu vale mai I ono na ia langona e le whainga o fia le mele o lo nofo vae se au whainga luenga to te le tonu simtanga luenga te puli ai e o al tangata le si le ilis tangata I whape e si le lo wha mawaya uia walu e wha fia na unofo ala e tutuli tangata ia o te o si matua I le le ia le mafutanga tangata whainga luenga ni ia al wha le tonu na a venga luenga ia atonu a wha pe si tia fo ia ai tau ia le stress po le ale me wha pe na tem wha pe ni ai o mantua a wha pe o tūlanga na no mantua I lola ia le si company na I o le JP Morgan e le temina na whaasala E Amerika ma wol se se o le whaingo na tō ngā ruenga na taula na whaasala pe 4 piliona whaasala ai te iwa o whaasala E mulmuli na le 2 piliona whaasala ai au le o le tupe le na mawhawhawa no o 4 piliona le sala ai mo le pe le fo le ponesi a le CEO o tala nolo le si le titina ma whiroa e whainga ruenga le JP Mufa ala mena mo le fo le benefiti o le ponesi le tō CEO a le na sala tō company ai atama mai la fo le na whamawhai e na whara I titil ma tō sala ai ma fo la le finga le telefone ngai o le logic o le fo le mafuanga ane le no fa fo ngol luenga e le tau no se fa salanga o company ale o mo molan police na le o fa le titil sala le to to ia man to le wa sa no ne sanga to no ni o se si tanga ona o le stress po le atolo to na police li ia man to silia to le atolo to tanga le o le mo luenga ia ai ia atonu langa vai temilo chisinda na e mo me le freezer na to le public sector e ni tong na city la lo mo tong isi ia atonu le la uta tala mai le vai na e tau fa pale ni ele in vai ta if fitau I wale na lo ngal tau so fuanga e tu ma wat tong yusi ia ne la wa ata to vai fo I fina ngale na fai ni mo yuni le na si e tong yusi lu su tas pasini to inga tupe fa pena sfulu nga ilungo ia na lai ai wa vai tongi na si o lai no fon me ta si ia ma toi fa sai te mina toi mo se pone si ia ola atono si tanga na nai tau fa skui ai le te mile na o fa skui al te mile ia wa pana toi lunga mo le stress palo ia o le vaenga le pai now pay later le o nanga le pai o le o so isi si pulenga vo ilea ai tau se entupe tonga I tala fua pe wa matana ngau yoi matau le ele vani ya pe luo tau sanga le talu na e mai fo ile pe na pai to tele fo tanga tano fa nga le o unanga nana la tua a mai a tuntu mulmut le loa e tuntu mulmut le la wa fai ne wa o ma fatia vo si company le a mata mal time covid I mulmul mal covid na ufa le tu ia vo le tu le tama ainga e mai la to o tua ia na to e lo pisini si wo on tapunia I singa luenga o le fa nga ia malisi me le mo ia o le tongi ai tala ma to dia o me ni le fa pe te o me le lo ai na fa la ia e tau na tongi I to la tu pe wa le fa tu pe company le ia e o le si vaenga na leva e tu le o te le maftianga o company e le la wo I wana tapunia wa whaile mele ta o le receivership I o fa pe ia o mato o mai nisi e wa I company o le ngā whatia mato o te le wha le tonu le e o mai lole o le company lo ia e nā tōna te no mai whai mene e na mai lole whatulanga wa I le leiso e mai aseta wa I pe wha whiana whata o tuni se tonga I pidi ia mau mai ai tala ko tangate no fo tala fo ia o le tūlanga la le I tau whai ne la tau ina ia mo le da fo le vaenga na o me la mari awa ia tu nei mo meo I le lua whelo sfuru I le taimina e mai ai
sa e tu se lua ta la tō fulu le tau o le shia tasi. A le temine, mo ono sene. A wha pēla na wha tau lau shia, e se nyau shia, e afe le temina. Ia loinga lua afe tō se lau le value al tau mila nei ato la ko mau sia ia mai se tala mai la e watu na lo onu sfuta la wana ne onu se ne de sia tasi de nei ia o tulanga na ia mo le au sia la e te no foi mai matala de fa pe fa tau na e mo la ia ai te vai po fio a ma ir company fai ma tel no e ha ma tatu e mai fo e lo tu pele tu e wa no la vea i o sia nei asoare i le towers o te di loai te e te no ia ia e molto inga tu pele te vai uta i onu se ne te ia al termina i te luta la li mas fulu sa ole on sia tas wa ngalo tu ala o te le fia fai sia ia na lo mela bonus futala na me sia tu e pele tu sia lo kla ngola ia o le vaenga le AI ta tala noa i vai aso umai le mta opune o le ata mai po le poto fa foringa nei fa ngai masine pe o le poto o tangata ai o le foi lava va ia tu le nei vai aso o le sangata le na fauina pena amataina le AI po le artificial intelligence e foi si vaenga fo le na o ia Ioi, ato ue, amata mai ale lua fe lusu lua le na whatau le fo le Microsoft le company le o le Open AI. O le va ai fo ia le Microsoft le taimina e pe o le la nga i le fo i le lalurangi fa o nganga teknolosi ma. Ia, o mai lo fai le chapter le TTP le tata no so ai e le temina na tata le nova o le o e tu la langi le la o ma i va nga le ia le sa o le o va e tu le o te le fata le no fo o va so le tata no e lua mental no ia le vo le fono fo le summit le na fai to fitu fo io ma lo te le io te ma ai na tala no le tau i fo i Rusia ma Ukraine ma tala no tu la fono fa tu la fono le fai ngol mene o le artificial intelligence ia o le hata usu stato upu la fo le upu le tele fa mai ni usu tato le fa le poto fa folinga o masini na tu so o le tau vale poto le o masini de matato ai mantua fo o le poto malata mai o le tangata ola so fu o le tu i masini le lo la to ia o le la fia poto temine pe o tau ata mai tele masini wa le o tu ma i ma fo ngo tangata poto to tele le la o mai ne pe o tele tu le lo masini no tangata to ta sine pe tu fa e wa ese me specialize ai le tangata malis tangata ale o ma tu to no masini ne ia la o mai masini pe o poto tu lo tangata so fu le la ta to vai pe o tata no talo ai mena ta o le deep fake e mawhai a o na whai e sesi se ata pe ia o fōlinga o tā ua e lumana ai no fo sesi wha pe o pokala me tā ua ai le o tā ua wala umanene mo mawina e whai o fōlinga o tangata i o leo me uma me whai na pu e teknolosi ai whai se pokala me ia mo tau wha se o mena e pole o le tele o tau wha se le alu nei i wha o nganga o le tumai fōlea le la wele si company o tangata na ye i le Open AI company le na amata mai su nga meni ma o le si la co-founder o tangata ia o le la o sau fatu lo le si company le ai tau o le SSI in Inc. Tusa o le Safe Super Intelligence ia o le Incorporated o le nia la mauleo fa ali nei foi o le la tau faila to ia fai pui nga pole ala se me te e lo e masini ai po poto va pe ele se me moni me la so mai o ia na la to foi se tu te vai na ale polokai ia pe fa le de ia mane o fai to va pe talu si e va faile mele ale yo tu langa to te le tanga se se ai awai ia se si wo fa pe ma ia o leo o le penka o ele fai atu a mea la ia na e maua i fo le tu se si po lau ngoa po le ia ai ave lau lina ale na e alo se me fo le fa fōringa i le penka pe o au le a vele tu si a o lau nampa wafo e laim faina mo la tonu me lama ia pe o vai ngau ma le po le lau langi ia pe an tal no
tele vave tele le na fo le teknolosi ma to mai me eva ai tele ngese le faingo tu la fono e pui tato ya le o tato vaftai fo tausia e o aila le li tu so yena amatanga le melia ale o to le si co-founder le na fe ya le o to alu to ayana i lole me se ono tupu ale o ia ele leila le o to mang fanga fale le vainga e tona to na toi pui ai tangata mai le fo ale mela e o uma nei malo la langi a venisier company le e pui uma la e poto fo a matal me se ale la to fa sa wale vala na fufu el tangata le me malo ia e le vainga le va cha masanga ile pe o le masina le o uni o le e le vainga le fa manatu ai por fainga palo cha ele na fai ta siva val fa ne no pola le cha o le vainga le wala in fa mana ale chele atonu e ole sa sufa yula ile o uni le ta siva val fa na te le lope na inu mal tu le sa pale mil termina wa vo sa visi solo mana ni vo kabineta ye Ruth Richardson sa lo fa le fol sanga e po ai lungo TV o no mata le news e va e to la ona e fai mai au te o enga ingu se whisky sa lo mai o le la fa il tato pa lota so fa il tato e de i le pale mia le e le tala no le mutanga to te fo isi o mi sa senior ono fa ia fai to tasi le to no ma fa le la fa le snap election me la e wa vo termina pe ia mal ton pe ia na o ia e pule ato ai me te pa wana o tu la na ia failo snap election o so mai lo tanga te ngo ia Bob Jones ai tonu i lo fo in silo fia ni so latino o Bob Jones a tele na lo ia pa Monty Python ia tama fusa mo sa ia mai se fo tanga te fuso ni so lo Bob Jones le o tanga te milioni tele fai mo me o fale o pe o mena o ia fa o fale ma ia fo na fale i Wellington mai si vai so lo fa vai le party ta o le New Zealand party ia o te le lopo ai po le ita ia maldung po ai lena lena sa wai fa tau wa pia ai o mai le palota e luas full percent o votes o tanga o palota ia no le party le fa Bob Jones ai de ai ma se no fona ma lo ma tau dia o mele e nei a sa le party le nei e 5% ai e le ava no tono parlamento almeno tu pul tau sanga na e luas full percent na palota i ai le ma se sina malo sino fonga e umala va pelo Bob Jones o mai mongolo te alu lo Bob Jones alu fa ngota ma fa yo ye confession le muli e Winston Peters va ya Winston Stevie va pe confession ma dia la termina no muli al tala ai la le sia di ina o le TV mana o ya lu tu o le mela fa le fa ngo le fa nga fa iwa ma fasi le tu i lo Bob Jones no se po e ma o le anga le fa le vela o le tala Bob Jones o lana privacy le o what to for tangata le fo i ia na e po e ma le li na le so ma family news la o toto lu folding pe o i na amata lona va ai le ma le sila ina ia fa le mo pi o titilo le mele na tupu. Luas full percent o tangata na palota ai le ai mas whaonganga o le temina alo le first past the post. O ia le malo a o mai tōs fulu o tō whaipule le ma ino fō le malo ai luas fulu i valesi. Ia e ta ia le tōs fulu no fō le ai leva petu fa tasi le luas fulu i manisi no fō sisi. Pe o leo e leva temi e leo whai mo me o coalition mun fai fa tasi te pelo me lo tato wa ia o le national o le New Zealand for first ia ma le act ia ana ia se ava no fa penal termina fonu ai o ia le party le termini ia langa o mai fa pe Bob Jones mai mo le termina mo tu penal remedy le mo sino fo e si de lo walu e fa si me nga ia altu langa na ia an ma ia la to o ila na malo ile palo salna o le leipa sau lo le o longi ia termina na tu la i mai lo longi ia
ona ia mo tu ia le o mai fa ngale o fa so fo fonga nga I like the o nai tau na ma fo fo a tono le o nga na me fa pena ina ia o to fa se me fa pena ale tu langa na ia o mane fo fa mna tu o masina ne to fa mna tu ia male man me ma o mai te mi va ai lo New Zealand ina ia fa le mo pile o ita tu ia mo le sao o deo mai si pati ai vai fo this time pe ia le o nga fo me fa pena o sa volta mai pati ia sa fia leo vai tonu fa no tonu ale malo ia al fa ngana o le fa tem korasi a tonu o le uta to ia tonu al mobupi ai una se toi fo ia tu ai alo e vai nga am sanga ole lo ia le pe ole sa na faina pen fa o lima yesi si tono le lifi le fangare sa boy ole lo ia le family court mata lia o mata o polote tono family court o mata o putau ainga o vai o me fa o misa o mo sawanga me fa pena o fanga reila sa fa ele le fo fa misinonga ya o te isi lo ia na la tu alu le lifi le sia so ela tu ilalo o la ye mo se sulaki security cards ai o lo ton alu la lunga le e te tala alfa to ai tu ia le stanga te lunga ai na fa tali mai le lot ia mati nga ina fa si to no le e va mai la ki u to o mai le lifi na na se fe ia u ti nga ina le fa singa tanga tale no fa longa le interview si lo ia le fa mai e te tau o na fa se tu la fono po se ia inga ina New Zealand e tau nei uma security cards i so fa famsino o tangata i fa famsino o si o to mo to ile ato to ma fo fo te mina le la pe melen tu pu ia ia te ia o tinga ina ia fia nei ia tau sanga o tau si tau bo e tau sanga o le ngwe sta mo po ile nga ile ala to tau fo ile le ato no fe auta wona e va vai e wai te di loia tu lango i vol ma fo fo tangata le alu fa non fa msinonga ia malisi meo e te dei o le tension o le fo le e se voi tu ai nga fo linga ma va ia pe o le au ainga le watu malisi foi au ainga le o e fa msinonga ia le ni taimi le ye loia o le watu loia fi na tu la fon ia al mai tau mo tangata le se na me ia le na fa o li mai lo silo ia le alo ia va va tu le si tele o tu pene lafo anga e mai po la tu e la tu no le va tu le tele o tu pe lafo e nga lue le se tu no ane lafo i tu no ele va ngale ta organization for migration e sa fa la to polo ke te ilo le tau e lafo i tu pe fa mo le tangata ata to va ia ta so Sāmoa ni New Zealand Australia o Amerika ia ma ofo i Britania ma falani la ula kapi e la fo mai la to pe nai ave ainga Sāmoa pe la fo mai fo i New Zealand po i alon fa na fo i ainga le nei ma Australia i tono fo su enga o le moto i tau tai o telo tu pele alu na tanga te pe ala fo la tu pe yo o nei New Zealand sa fo i fo le su enga al malo stasio tai mi tau sanga mo vai e vai se awale fa tau mo fiele la fongo tu pe Pacifica yo termine ia e lo e si la fa mai na di mata la lo tu pe tongi a ai te lo exchange rate le tu pe fo le fisu ia il tala New Zealand mo tu pe Sāmoa pa fa pe Sāmoa le tano po tu ina mal la to fa poponga le te lo wa le tau mo fielo e tu le limata la le tu ala e mo le tu pe la tu nui ia ai fo le si website na me faina sia ke po la to no le faingo mene o le tau fa su e ngo tupe tatou Sāmoa te le va le tasi te si ma le lima ana i lunga le tasi te si ma le fitu lau te vava i fe alua i fa penale pe ala fo tupe Sāmoa ia au sino ia ai le pe tonu 12% i le vaenga na ale mela le na mo su enga le fa te si ma le 12% le tupe le va ila to le tau na na fo le tupe Afrika la ile lipoti e fa mai e ono te si mali 5 bilionu euro tu sana o le fitu biliona tala Amerika na lafu le tani fo susu
Ia, tango la e wa popo e voi e va wake up ele ale 40 mali tulu 40 mali tulu pasene na le ia o le matua te le o le to nga tu pe pa va e biliona le la fo a ko tu pe la na le mo la wa nga le fo tu pe le fo ngol tu pe lo nge la to ia o la fo tu na mai yo le tau le ia la tu ai le lo e po la tu e vo o ma la to mai pasene to no le tau exchange rate na te ia be na pe lai vai le money na International Monetary Fund mala to e ngal we fatas e fatu la nganga o le tau o tatu tupe ia ma tonu e ma vovo e tanga na ia o la so silfia le wai le policy le fatu mai le malo to langa po granny flats ia po tamai po fali to fauto no o ele po me la wei fale o tangata ia wela tu fale fata mana ia te le vaenga lia a tato ai lo fonua ni po roi section ia tate vai le tato mo tua la fa sanga me tato e o fia male granny flatty tu e wa ho te le ia fonua a tonu vaenga tonu ale o le malo o tele ona tau fia le faingo fale fa pe ni so ai e lolo la to fonua ona o le tele o le ngau sa o tu la fono ai inga e mawhai ona whaatanga se fau se whate paule o le si mea leo te whiwhia malo leo mai ne o mai loa pia sui le tu la fono le whaise awala ina whaingu fia i tangata na whauwhale la tu la fonua ia lea la o whai e se maisi tu la fono na ie le mana mia se li poti mai mua whape e ma li poti le engineer e ala fa mai pe ale la tam foi se mana me wa me umana e ele tau e fa popo lungo e fa ele nga e le la fa ngo fia ya ava ile fa no maoli wa le sa mo le stutu na le tasi ale fa le credit flat ai le fa ina fa se fa le fonga fa le bomo na tasi ala e na e ono sfo la mita le te leo le fa le a fa ta fa ia ava mai maoli a mātou le tai kuaka e talma ko hektia. Ia, e taulana whai fo e pule a mātou po le te le mātou granny flat e whau mātou. Ia, a tonu a whai se me wha pena e le pole whai malo ta sial mea pe ok. O ni mele la whau e maori e no whai la tangata mātou tua. Ia, whai role o granny flat e no whai. Ia, a peo, mo ia ntoa i langolango ina le, ia a loinga. E wawa ai whai la le malo. Mua i paipa ma me e whaonga e le whanua lea. Ia na pawale o le whale a. A lea la whai malesi whale. Ia o la e mo le mukuka. Ia la tele fo le soa whai whaonga ma. Pila e tala whenga i le mita o molo tātou mene. Ina i mau si tupe soa ni tōngingo me whapena. Wai, pe whawhia le whaingo rates pe tasi a le. E alwe. O teimine, o le popoto e la wanga le whai internet. Alwatu nei matou fale e le fale tua. No fatu la i e tosu se wa e tua fa mai leila. O le separate accommodation me la. Fai e se alona ia fo i. Oiso. Ia, roinga me fo i la mo ia. E se le fale la o fa senga mai la to mo fo la to tupe. Ia ne na. Malo, ia moni. O le vaenga le amsanga le fo va ia tu i le ai momio e tala fo la fonga ia te va ia tu i le pe o alu wala telefitus fu pasene le momio le ole tu se tono le lua tau sanga tu se ona te si ma le fitu biliona le tupe le tau tu le office o la fonga wa CTM mai le numero o le fate si ma le valu biliona ta la sa o wai pe no fo tala fo tanga tala fonga o pisinisi ma ile office o la fonga ai vai la le tupe a ana va pe o tongi le tupe le Famu ele su el malo le tasi te si ma le 5 biliona le tau su e mai le o vai el tote pe ana va pe sa te tau ona va vai le pe tuli le tupe le ai le yo o mai le vai ngani e ele si me na tau fa mangalo le lipa i tupe fo i mo me o wage subsidy ele tangi ko viti le na mai le ava no i tanga te tarusanga tuai mo se tupe wa o le tu e ni me o fa tau nga mga ia o tātou e lusu toru le tamantua lusu toru a fele tupe na mai tūlanga na ia wawa e whapele la tapune ule ni whataunga voi me a te ele ua mai tui fua malo le whamai o mai e whasala lau mene ia nā tui ua mai le tupe uma e o i el tatou polo fiti lo le mea na walo ia iai ia bo malanto e tongi tatou tupe na e o le ofisa o le NST
ai to tele company o le tultuli o le la e la le tupena. I tala fui. E o mai ia ai tonu te tongtongi la fonga tangata. Na. Whamaoni tongi ngo le tala. Ia o le msanga ia ma lo whaftai lava o tatono no leo o mai a fwili taimi. Ia whaftai mo pokalame nei tai a ola whionga msanga. Ia whaftai fo. Leo whafonga tato kalame na o tala la walunga o le vai aso mo neas whareile. Toi mo vulu whapoponga i lea vai aso i le taimi masani. Ia e whasoifua ia mo nei taimi. To whasoifua. Mai al por kalame o tala la unungo le vai aso pe on fa fonga yai ta menina le fionga le lipule a famsanga te al moresi fa pe fo Isavelina Casiano o temine yo por kalame le se singa o le sunga le toina malo lo pensione Reverend Elder Sati son ete o le afia ngai mal por kalame le tai au ye usi mai no fa fonga te whātulo, whātalo, whālo loatu, ilo malu leo whāfonga ne vita au fōu. Yo tau paia masa whāle tala lei, o malu whāle anganu, o whāle malo. Te nanele ma malu lau tele o leo whāfonga, talo whalava, a malo so i fō maua, malo tau langi maina. Whātalo whafoi no malu nai o tātou tamam, tina mātutua, nai o tātou matua tausi, whātalo whai ma malu o ngotia, I whāta whangasi whānoa noanga ma mea o whāpapole nai tātou whamalole whātoa whāwhtaile ono sai ma le taliti ngā I le whenga iei malui tau o mawhtianga o le soifonga nei tau tātou tāwhi maupea I umaya o le whātua tua le tātou te mālofa malona mana whai wāwenga tau tō lua I nai lo tātou vai al si whonga level nei le lau mua Wellingtone malana porkalame masani Ia sfora le taitasi o le asia singa I ngase ma I le sefulu tōru sefulu I le sefulu malitasi I le taiao. Se o tātou tapua I le tua. O le nofo I le mea lilo o iai le sili ese. E mau o I le paolo o le ona le malosi umalava.
o tātou te talo. Le tua tolu taspa iae, le tupu oi o tupu ma le li o li. O le te mao le whawawau ma le li o le file mō. O mātou whalatala tātou I le awa ma le mingao, e tāpua I lau fio ma lau mamalu. Pei tai e whātau waa ma ngā sala I mātou. O mātou whātangisi ai lo o nganga, na te whapai ina I mātou e watu ai a mātou taulanga. Mātou whaftai lo o lofa tau si mai, ma lau leo leonga I le soi fua ma so mātou ola. Wa au lia manu ia ele nei vaenga o le ala o lo mātou savalia. E uilawa ina lutia I mātou I whaingatā, ma pōpō ngā ese o le soi fuanga nei, ai whawhitai lo malu pui pui o se soi fua ma so mātou ola, o mātou saunga le muai. Whawhitai te mā mo awa wauna, ai maise o awa wauna fo mai, ma lātou tau whainga le uma o saunia, mo tong fitinga o ngase ese. Whawhitai mo I lātou uma o whātino ina ngā luenga la veai, ma ngā luenga fsoswani, mo le manuia o tangata pōpō ngā tia. Whawhitai lau o fio mo o manuia mātalasi, ma mea lofo tu noa lofo ai fuina mai, mo lo mātou whao ngā ina, o mea tausia I mātou le tino, o lo fsoswani o mātou mawhau whao, o la ngona, ma manatu ina ia tonu malelei. Whawhitai mo taleni o to mai mangava, o e whaangava inai lau whanau uma, ina ia au ona inai tangata I so se tu o le soi fuanga nei. Whawhitai mo ofisa mtanga luenga uma le malo, whalaput putonga o ngā o e kale siam tangata I tō tas, ma au nangale le uma o whantino ina, mo le manuia lau tele I so se tu o le ola. Whawhitai mo lo mātou whantua tuanga I lau fio, lo lofa ma lo whamaoni, tau tōlu o inai mātou, I le whenga iai malu tau le soi fuanga nei I ona ponei. Whawhitai silisili o no Jesu Keriso lo walo, o lo mātou wali ma lo mātou whaola, mo le tau langa tongi ola o saunia mo I mātou, ma le lalolangi atoa, o mau ai lo mātou whamoe moi le olafo, ma le ola e whawawau e ala le salamo, ma le whantua tua whamaon. I tu mau lo swafa le tua silisili e se, le viinga le whawhitai le whamanu ma le whanetanga, ne yo le whawawau lava. Amene. Tātou pepese I le viinga o le tua.
le faitawina o tu spaia mai le evangelia Mareko lona mata po sfulu o te faitawina ma le fai po sfulu fas sfulu ma le ono fangata mai le lima sfulu ma le lua fa fonga mai o fionga pa ia nei le tua wo ilanto Yeriko o le atua na ia te fo Yeriko ia ato ma ona soo ma le motu tangata e to tele au nofo mai le wala o pati mai o le ta waso le atali o ti mai o whatonga i mea maana o whalongo o ia o iai Yesu le Nasareta o na langa mai ei lea o whape mai Yesu e le alo tavita ia e alofa mai i antau o na matua vavao atu lea o tangata e to tele i anteia ina ia whalo longo ia a o ia wa tili ai o na langa le alo tavita ia e alofa mai i antau o tu Yesu o fitala i atu ia vala wina o ia na lanto vala watu le i le ta waso o whape atu i anteia ia e lotu tele i natu ia o lo vala au o ia i ante oe o na ti ia ile e ia luna ofu o tu i lunga o sau ia Yesu o na fitala i atu leo Yesu i ante ia se ase mete mana o ia i te whaia i ante oe o na whai mai leo le ta waso i ante ia rapo ni e ia wa ai o nei mata fitala i atu leo Yesu i ante ia ina alu ia o lo fantu tua we malolo ai ona vai lo leo na mata ona muli muli tua ile o ia ia Yesu ile ala pa manu ia mai le tua lo tanto faitau ma le falo longo ia na fiong pa ia ia tu mau ia te ia no vinga e fa vau amen o tu Yesu ma fitala yatu ia vala wina o ia ona fitala yatu leo Yesu ia te ia se ase me te manao ia i te whaia ia te oe mai le whaiu poe whasfuru iwa ma le lima sumaltas mai le vingilia Mareko mtapu sfulu na whaita wina o le vaenga muli le nei na o le vavenga muli le nei na whaia Yesu i la wala a wanga atu o ia Yerusalema e ui atu Yeriko pe tu se sfuru maila lo lava o le vai taimi o le paseka e masani o na tumu wai le ala tangata whai malanga i Yerusalema mai lantou e lau tutu solo i le ala e whamalo ma whamalosi i au malanga Sāmoa a bati mai o le tā waso o stasio le nei moto tangata o lo nofo i le vaenga o le awala e ta ua o le whai titoa i le se meta o mate po lana le masani o le nofo ai na ma aisi whano i tangata i a status o le tuta o mo le nei tala o le nau tele o panti maio ma lona vili tai i a Yesu mo lona whamaloloina e whalua lava o nā langa ma vala au panti maio Yesu e le alo tavita ia e alofa mai i a ta e ti ngauna vavao mai le moto tangata i a teia ai wantili ai ona leo tele lana langa i le fia mau o se la veai mo lona maftianga o le langa ma le vala au mai le loto o maftia o fa leo ai i le li ona langona o lo tanu mia i ona maftianga ai ngata i le na pe o le emo le mata le tia i ona ofu tele ai tu ilunga masau ia Yesu o anga ia al tangata mai o tinga ina ma o silinga tali seu sona whamaloloina o na lefia tu una lava le avanoa tasi ai longa e toi maua nei misi atoa ma vai tu limai lona whamoe o lea wafio mai Yesu wafio mai le li i whaiwavenga o ai la o isili ua tua atoa lona whatuatua ma lona loto talitonu e mawhai e Yesu
ona whapupula i ona mata tā waso. Se manu le ese tala i le whapupula ina o le tā waso. Te ana le whaonga ina e pāti maio, le aba noa wana maua. E a langai ma wha leo i le ali i lona manao. Ma wha waveloa ona ustai. Ma ngā wai i a Yesu. Ma malua le au whafonga. E le ilava se isi o i tātou. Ina te le manau mia le vala au o le whaola. Le vala au o le fiaola i a Yesu. O ia o le li o le ola. Tātou te manau mia uma le whaola ina. I le ngata i le whaola ina i le tino. A le whaola ina o le mawhauwhau ai maise o le anganga. A wau whaangase ngasea le tangata atoa. Le tino le mawhauwhau ma le anganga. Wala au nei i le suafa o le alo le atua. I le whātua tua whamaone. La whoa i le fefe. La whoa i le popole ma le whātua tua i titi. La whoa i a venga ma mawha e whalewe lawenga o fiai. La tātou o ia Yesu. Tātou sāwa vali ma le whātua tua ia Yesu Keriso. O leo lo wala au i outou o mai ia tau. O outou uma o e tinga ina ma e mawhatia ia venga. O au foi e malolo ai outou. O tu Yesu ma whetala iatu. Ia wala wina o ia. O tātou iloa mai nei upu le nofo sauni o Yesu. I sosi teimi ma teimi uma. E ofo ina atu ma ofo ina maile fiso soani whapitoa. Mo te ngata teito tasi uma. E uilava ina o loa ngai atu nei Yesu. I lona sa tauro e maliu ai o lo wha malu mai Jerusalema. Ma ona popo ngā wha mesia. Ai lei tau fia ailo nā lofa muti vale. Mo sosi tangata na te mana o mia o ia. Fai mai mare ko ua tu Yesu. O fetala iatu ia vala wina o ia. O ta ofi lana malanga. O ta ofi le savalinga le alii. O na le tangata e tō tasi o lo vala au i lona suafa. Male whātua tua. O le leo le ai oi. Ma le alanga o tangata o lo fiaola i le ala. O le masani e Yesu o matawina. E le avele tumu le moto o tangata. Ma mafuanga e ave se ai. Lana whātā waina o tangata e tō tasi. O lo manau mia le ngā lue ngā lofa. E te tau na whai ai. Na te le mawhai o na sopo loa la na sila. Pe tufala ia la na whāsoa o na manuia mo oe. O na manuia mo au mai tātou uma te tō tasi. Na whape nao na whai e le lii. I le whiwhine na ia te ia le puna toto. Mo tau sanga i sifuru ma le lua. Le ana wha malolo ina le pātu tui o tangata. Ai wha vāma i aele tina. Sei pai tu pao o ona la ei ma wha malolo inai. Anto ma isi wha venga wha fosei wha pena. Na whaia e le li. E le ta aia wha whala i Yesu landa sila. Le ma ave ese o tangata teito tasi. Ma o la tō mana onga. Leo pe le ma malu leo wha fonga. E tu Yesu mo e teito tasi. E teito tasi ma wha fonga mai i lau wala au ma lau o lenga. Po lea lava lo wha fitauli. Lea fo i le lofi ane o istangata uma. Ai longo i tino le ali i le wala au. Ma le i u leo lo wha tua. Ioe, o nofu sa uni le ali e tali mai. I le male nei. E iei teimi e wha o soso ina i tātou. I le o langa whana tinati. Ma tā ina i le vaai. Lau tele. Ai ngalo ai le isi usoan tangata malona tā ua. E awa i foi o na tātou nofo sa uni. Te whātali mo le manuia o le isi uso. Nona whetala i atu leo Yesu i ante ia. Se ase me te manao i au te whaia i ante oe. O le whisiri tu sao le a Yesu i a pati maio. E longa lawa i se aile i si la fia Yesu. Le meo lo manao i a ele tā waso pati maio.
ai se avo ia fesili ai ta fai ona si le fia le mana o te ngata o pole vai o le fesili masani ale a Yesu inisio ana va venga ma na fa malolonga e peion sa ia fesili ai le pipili le tailenga I petes na mai pipili mo tau sanga totus fulu valu ai fesili ai Yesu e te fia malolo ea o le ale winga o le ale o ngā o le fesili ale li o loo fia tuli lo ina Yesu I le nei fesili na tau tinonga mai le tangata mai o ana I loa ma I oe I le whawhita uli o lo fia ngai maia ai le ngata I lea o le moni ma le whamaoni o le whatuatua ma le tali tonu o le tangata mai I le alofa whaola ma le alofa whamalolo le ali moia rapo ni ia wa ai o nei mata o le tali mai le loto ma le nganga o pati mai o na ia tau tino o tua ilana whanonga I le li ma la whai ato toa ia Yesulo na mai na te whaia ia te ia tusa malona alofa muti vale malona mana whai venga tau tino I le atua lo whatafa ngase ma lo foi mai o le tino le mawhau le loto ma le nganga foi e ui ono o sila fia le lei le atua mea uma ma na o mia le kofisio tau o tato vai vainga mang sala ai o iai mo le whamanga longa le atua o lana whamalo longa e ala I sala mo ma le whatuatua ina aluia o lo whatuatua o e malolo ai ona vai lo le ona mata ona muli atua I le o ia Yesu I le ala na o lana saunoanga mana ma le malelenga na pau mai le fofonga Yesu ai whapapula I nai mata o pati mai o uonga tasi nei le futia ma le umele I le alofa whaola le mana whai wavenga o le li o Yesu ma le whatuatua whamaoni o pati mai o ia Yesu o te lia ailo na whanonga o whapapula ina o na mata e le ingata I na a o whai lolo na loto whawhitai a Yesu ma lona tali ele leo na whamalo longa e ala ilo na muli loa ia Yesu I le ala a o angatu le li Jerusalem e maliwai o le mata fia la ngona titia o le loto whawhitai e o li ma le fia o te ngata o whaola ina Yesu ma whapapula ina o na mata whale tino ai maisi o na mata whale anganga le au pe le a muia I tātou pe a whai talai mai a Yesu I nā luia o lo whatuatua o e malolo ai a e oa ni ngalo e ao na tātou o tali atu I le nafa malolonga po le nafa mangalonga I lo tātou muli loa ia Yesu ma tausi lo na fina ngalo I lo tātou wola au auna ia teia tātou mawhau le nei vai tau tātou savavali pe iluma tātou savavali le salamo ona o tātou ang sala na maliu whalava o waikeriso mai se o le loto whawhitai mo le tongi ola o saunia ia e ala ilona maliu ma lona to so I fua manu malo mai tunga mau I a te le vi inga e whawavau amene se o tātou te talo I te bano whae whawhitai lo whafunga ina peo la matou ai oi ma lo matou wala au I lau fio mo lo mana whamalo lo ma lo nganga whamawhanawhana so se tu aso matou te manau mi ai lo so swani mo I matou se ye whapapula ina o matou matata waso whale nganga ia matou lolo o lofa ma lau whautanga mo I matou te talo mo lo mana whamalo lo o lau whanau mawhatia I ngase ese ma se au pito matua se ioi se au pito I titi whamanuia ma whamana ina ngā luenga o ona foma e wala tu ailo o lofa whamalo lo talo mo I lato uma o ngotia I whanonoanga no pelenga o e o to se mai mawhtanga e ala na maliu mo le oti ne e whamaise ma whanalo nganga mo I lato o lato loto mawhtia talo mo nai o matou te mam tina matou tua uma so se no whanga o tausi ai fo ia tu ai lo manuia ma lo file mo tino o mafau fauma nganga I ono sa ai whainga tāle so I fua whalo loa le li e
lango malui nai o lātou tautonga ti ngā uma. Talo mo i lātou sai se tie whare pui pui. Na ia salamoina i lātou ma toi fuataina. Talo mo i lātou uma o iei mana onga whapitoa. O e pipili o e longa noa o e pole vai. O e ngungu manisi a fianga uma whapena i le tino ma le mawhau. So swani ma whamanuia la o fio. Mo au nanga uma o whaia mo i lātou. Talo mo tō tele o tangata o a fia i taua. Mala o le natura, ma suinga te tele o le tau i le lanolangi. Whale ve lave whafosei. Ma le tō tele o a fia i o lātou o langa. Sao nia e la o fio ala o lo loftu noa. E o atu ai lo so swani ala i ngā luenga le lei. O lo whaia mo i lātou. So swani tai tai o malo le lanolangi. Na i li wina la ngona mo se manuia lau tele o tangata. Ma tau fia i le fitau ai. E mo se nofo file mu le lanolangi. Talo mo au whamanuianga le ali ie mo whai o malo. Ma o lātou tai tai. E mai se New Zealand nei. Ma lo mātou tunu pele i Sāmoa. Pule le lofa ma le whamaoni. Mo le manuia lau tele o tangata uma. Whamanuia lau i kālesia kirisiano au i le lanolangi. Ma lana ngā luenga whamisionare. Tā lai pele tala i lau lofa. Ma lau whao tanga mo le whamalo sia atili. O le whantua tua o lau i kālesia. Tālo mo au whamanuianga mo mātou wainga. Ma futai o mātua ma whanau. Nei ati nai le whantua tua i lau fio. O winga tau safia uma e manui ai. Whamanuia le au whafufonga o le nei aso. Tālo mo siu fonga le lau mua maana whiau. Lana komiti whafoi ma e upu lea. Te nane lana au whainga luenga. Mai lātou o langolango ina ana tau mwhainga le lei. Ia iai lo manuia. Nisia o mātou te talo te maa. Ma le loto whaftai. O mātou tu inatu i le whātua tua. Hala le swafo Jesu Keriso lo mātou walii. Lo mātou whaola. Amene. Tātou pese le viinga o le tua. Oh
ia tu whaftai lau sunga tu fue, lau sunga lau au, mo whafoi no tanto msini al, tanto proclame ne foi tai au, whamalo lava ngā lulue, ia whamanuia le tua i o tau whaivalo filima, ai al tau tua ina lau whafonga le tunu, ma le mamalo lo whafonga ina, tanto proclame, ia vi ia le tua i lo tau so i fua ngā lulue, whamanuia le tua i asolonga o tutoe le nei vai aso, anga yatu le sa lona sapati manuia o le tua aftai ia manuia tanto vai o le titano tu mamai e o matou lunga malunga la whanau pupo ngā tia u mai le lalolangi le lofa tu no tele o lau fio le tua o lo matou tama le lofa silsili ese o Yesu Keriso o lo matou wali i ma lo matou whaola le maftanga mawhanawhana ma lo lava nganga pa ia nei se o il whavavau e whavavau lava amene ma amene Ua whafonga le tunu i tātou porkalame o le se singa tāpina ina le sunga le toina mana lo pensione Reverend Elder Risati son ete. Ia o le mele mo le atuele whaftai tele lawa le sunga le toina mana lo pensione whaftai mo le tātou porkalame mātinga o fio le ne yaso. Tālu lawa yang le leile tua mo pelo so i fua lei mo le malosi. Lei fua le tua mesele no fua alo mo le via telefo le niwa anga le tai au. Ya ole la tape na mai por kalame ole la lolangi o asone I pe ama hai alpese ole afa fonga mai ai. Oh
O le te minei le ua fitu minute u te elis futasi le leo na usi mai noa le whaafonga le tātou porklame o le lalolangi o aso nei whatau teia le fionga la wano a te ilawa. Ia usi mai al whaafonga. O te fia na fo nei te me fa felo ya tu la fionga na wano ma no so fo mo ni ta o fo ta lo falava. Ia, ma lolo hoi le mama le soi fōmu nuia, le sunga la wā tu fōi ta lo falava, ia, ai whape fōi o na mātou whapero i tuai, i le mamalu o le au whafonga, mai se o paanga masani le porkalame le nei o le lalo langi o aso nei. Pa ma lo lava le langi ma le soi fua lau le lei, le nei o tātou tu vai munia mai fōi le nei vai aso lona tono le masino iuni lo a whenua sfumal wha, i le lofa maleanga le lei o le tapa au i le langi. E mātou te pata lofa whaapitoa atu fōi i lo tau maru uma, ia o lo maua mai le tātou whaasara launga nei inisi e tunu i whawha atu o New Zealand, ia maise se tātou tunu i Sāmoa, ai whape fōi o Australia ma le Vasa Pasifika, maisi te whae fio le kolope, o tau o lana ta i maa fio papa awai maa lo lava le soi fōu ruia. Tā lofa tu fōe? Ia, soi fōu manuia lau fionga lau wano, maa lo lava le unsa i nei fōu i taimi ia, o a me lau fionga mas fōi o le tūlanga le tau, i le atunu o eia. Pāwhitai lava, mō le whaafsi mai, ioe, e olo māta koi fia lau fōi le maa whanu whana, si tātou tunu i Sāmoa nei, e o tūlanga māsani lava suinga o le taumo o na winga i le nei māsina lona ono le tausanga. E au tau iai sina suinga hoi ai moise o pō. E o pei o tau mānu mai le savili, ia o le au hoi, ia o le angiangi ia le savili. Ia mai mana ia lava hoi le whaafonga iai mō tātou mai whaafo. I le tūlanga vevela, ai ele ise me whaapole nai o le lei le tau o Sāmoa, au o i nisi taimi, whaatimtimu ho i nisi taimi, ia e mātele a ina le lei, ia mala, ai o le vevela māsani lama o le tunu, ia o māsani aile, ma malu se tātou tunu, pe le whaapsi mai tu foe. Ia, malo, mana ia fōi whanongono, esi fōi swing o le tau nā, wa amat whai meiri tātou por kalame le ia, so whare ia matua mālulu au tātou Wellington, ia le le nga tuela me no la ufionga wa volta tu por kalame o le nei tai au fa tai lava ia ma lo no fa te lava mo lo mantu wa noa mo ho yo na pa malu lu atu o manu la fa fonga de wai sa le i mo se fa o fonga le tatu por kalame na vai aso o vai ia onai tu langa le ma alu fia fo isa wa pe na fa inai e ai fa tele i le lofa maleanga le leo te pau langi le o te mawai le maftanga e peo na masani ai le tātou pol kalame se vai ngo le tutua ale si fonga o le lomua i ueli tone ia mai peo na fa fo mai foi ia fi fila vai fa sa longo le nei mai sa moa e peo na si le fia o lea ua iailu tātou ofisa i le o si ufonga le lo mua i nei i lalo maia i Sāmoa. Ia atongo steimi, ia ona o atu le ia i hoi se i wheila i mo le sunga i anta. Sesa lam sa au tu ia tātou o kalamem au onanga i nei, a le si ufonga le lo mua i Sāmoa. Ia ai ona o tele ni tutu ngia uha peona le mwhaieo na mawase wheila inga le nei vai aso. Ai il nei fa ponga o le tātou polkalame. O le amumua ia o na whaafonga mai hoi sina o te tonga o nai meri tupu i roto i whale o Aotearoa i New Zealand. Ia o na se atuaila i isi atunu o le Pasifika, ai whape ai mai isi i tūlangi o le ke lope. Ia ai usi mai pēr le whaafonga.
amata fa le tonu ia le malangalo ia pani le Palemio New Zealand ia Christopher Luxon ina ua ngau I Papua New Guinea ia le valele o le malo New Zealand sa malanga atu ai mai New Zealand ma fa peo na fa malo si ai le li Palemia fa waula na fa inga malanga I Tokyo I se valele la upasese mai I Papua New Guinea. O se lipoti ele wale sfasa lawa New Zealand, le Radio New Zealand na whaalia mai ai whapea. O le mena tupu, ele tasi ai lua ni fuses na pāpā. O le afi o le waalele le nei, o le tu ainga o le Boeing lima fitu, ale fwa waalele ale malo New Zealand, le asa whaongai malangai le li pāle mia. Sa fea ia Papua New Guinea mo le wha moe e nā o le iwa sifuru minute e iai mo le utu I nai o le valele, ea ona toe wha wawai leo le malanga I leo sā. Ai betai, o le tuana iai o le itula atoa, talu o na ali di mai le wha le tonu e pei o na tā ua, na whai ai loa ma le wha ai unga, o le a wha wau le malanga le li Palemia I se wha lele lau pa sese. Ea, to tele ia le au malanga e matele I le au whai bisnisi, sa au fiai le au malanga le nei ia le Palemia. Sili atu I le tolu se fulu le au whainga o sui o kompani sese, au fiai ia le whalapau tonga, a le au whai whaatoanga o New Zealand, le Silver Fern Farms, papea le kompani le Sesbury, o le kompani le Air New Zealand, o le company o le Fonterra, ai whapea fo I le whale tupe o le ANC, ma le company o le Rocket Lab. Ai ele ngata I le au fo I businessi, ai sa au fia I fo I le nei au malanga to tele, ia sui o le au whaasara lau o newspaper ma le itio, ai whapea ma televise a New Zealand. Na whailo ma iai ele mean star o whaatau inga ia Todd McClay, I se talanoanga ma le Radio New Zealand, e whapea. O le atutongi e le malo New Zealand, ia pasese o sui o lau whai bisinisi, ai whapea ai fōi ma sui o fisa whaasara lau e to lima se fulu mua lau whai, e wha wawai le malanga ia pani. Na mo moe ai lai Papua New Guinea le po le sa le vaenga tele de nei au malanga le Palemia, ma le wha moe, o le awhea tu I aise wa lele o le New Zealand I le asu soai e wha wai le malanga I Tokyo. E le I mawhai la e le minstai a Todd McClay o na ia whai lo mai e fia ia se tau o le nei malanga wha apitoa. Ai e le fau ia wha apita uli ma wha le tonu nei I wa lele ia o le malo o New Zealand. O le amatanga fo I le tusanga na whapeo na wha malo si ai Christopher Luxon e malanga I se waalele la upasese I melepone I na ua ngau le waalele lava le nei o le malo ai le I tu ua le malai waalele I Wellingtone. Sa fua e wheilo ai ai o ia I le nātaiwi manisi o tai o malo o atunu o Asia sau te sasae a o le amatalia le fontanga wha apitoa I le mao au setalia, ma malo o Asia sau te sasae po o le ASEAN. E mai lua ni whailoa inga na misi ai le Palemia, ona ua tuai o na tau nuatu I melepone. E la le taimi sa wha ali ai whalawa I tele, e le tamai tai min star o le puipuinga ale malo ni sila, ia Judith Collins. E wape o se tūlanga le manuia tele, ma le wha amasia si tangata le ngau soo o le waalele le nei o le malo. Ai sa wha ali ai le li Palemia o le wha leia ma le wha fowina o waalele o le malo ni sila o se fuafuanga e matua tau ngata lava e whai tau fia se lau piliona tala e ono wha aru inai. O ia wha le tonu na mafuai o na tuu mai I luma le minstaya Judith Collins I le masina le nei o Iuni, ia se suenga e lau li liwi nai le tulanga o iai, ia le vaenga o le puipuinga ale malo ni sila,
le Defence Force a New Zealand le sa whaatulanga mua whaato a whaia i le masina o se tema. Na ta ua mai e le minsta o se lipoti o le a mawai le suenga le nei o le a whaalangolango i aise whaai unga i le lumanai o waalele o le malo New Zealand o loo iai le teimi nei. Ai, o se lipoti au pito le tamai le nei vai aso, wa tangia mai ai, le iai lea o le langolo sua a isi pati, ma isi vaenga wha au whai o malo, e le fuafuanga e sui ia waalele nei fitu lima fitu o le malo o New Zealand e pei o na iai, e na ua whaia se whaalinga whala wa i tele le pāre mia ia Christopher Luxon i le tonu o Japani i le amtanga le vai aso nei e whapea o se fuafuanga le nei e le te tau o na sanga whaatolo tolo umi. Ua whailo moi foi e le tamai tai minsta ia Judith Collins o whaafitauli o waalele nei le malo New Zealand e fōlinga mai o le awawe o na maua i aise tonu mautu i le nei taimi whaatusa i nai tau sanga ua mawai tu nei. Whaalia le tamai tai minsta ua mana o mia i le taimi nei o na whaia loa se whaai unga mautu e suia ai waalele nei o le tu ainga o le Boeing fitu lima fitu ale fua waalele. Mai o se tulanga ua manino mai le io iai o le li pa le mia ia Luxon e ui ina sa ia whailo mai mumua e le o le taimi le nei e le te wai o na whaaru se vai ngā tupetele i se fuafuanga whapea. Ai i se manatu whaalia o le teitai o le patia le Labour ia Chris Hipkins e na o siningia i le Port Colombo o le Morning Report a le Radio New Zealand sa ia ta ua manino ai lona lango ina leo le fuafuanga ina ia suia wa alele te tele nei o le Air Force. Sa ua foi Hipkins o le whaatonunga le pāle mia e le minsta le puinga ina ia sila tutoa i le nei mata aupu o se tūlanga o tāla whengai ma ua te tauna whaia wawe iai se tonu mautu. Ta ua Hipkins e tūla i mai le Labour i le teita inga o le malo New Zealand o loo fau ia waalele nei fitu lima fitu o le malo. Ma ina ua uma o na whaafau ma te sui le Labour ia waalele tuai sa iai o le tuainga o le Orions pa pēr ma Hercules i lo lātou taimi o na tūlai mai ei lea o waalele nei fitu lima fitu ua vea ma waalele au pito mātutua matuai o le fua waalele a New Zealand. Na ta ua foi e te tai o le Labour, ua uma foi o na ia whautua ina le li pāle mia ia Luxon, ina ia sila te toa ini a wala ma whaiai, o na tuu mai i luma le taimi e ta sui ai waalele nei o le malo, ona o se tūlanga e te tau lava na whaia i ai se fuafuanga. Mai e tua i ai, ia Luxon, i lona manao lea e a vea le nei mata upu, ma mata upu wha polo kiki. Whaalia Hipkins, o le fola so o le pāle mia o ia na te le whaonga ina se waalele o le malo pe a malanga. Ai e moane le ata ua malanga so o ai, o se tūlanga, ua te le ai la whaina, o lona ia lava tūlanga tau le leia. Ta ua hoi Hipkins, o waalele nei o le malo New Zealand, e ta ua tele e le ngata mo malanga a tai o le malo. Ai whaapea ai fo i maisi ngā ruenga o ngā, e mana o mia ai mo ngā ruenga so swani whaaloto i whale, a toa ma tūlanga whaale wā o malo. Ai peila o na o tau mua, o lea ua uma o na wholasia Christopher Luxon a o iai i Japani le nei vai aso. E wape o le suenga i mana onga o le vaenga o le puipuinga le malo New Zealand po le Defence New Zealand. O lo awhi ai ma se fuafuanga, ina ia suia ia waalele nei o lo iai o le i tu ainga o le Boeing fitu lima fitu o le malo. Ai peia o na silofia, e mafua o na lape la pea le mata aupule nei manatu malangona o le aupol kiki. Ona, e le aise tangata e mana aiso o na whaaru se vai ngā tupetele le tunu i se waalele o lo ave i aile whaunga e whapea o le waalele o le pāle mia.
Ai pita ai sa whaai loa mai e le whaaululunga o le vai ngā autu whaatasi New Zealand ia Air Marshal Tony Davis e whapea o le mea moni lava e le na o le pāle mia e whaau ngā iai le waalele le nei o le mālo New Zealand. Sa mawhaina mai e le li tei au ia Tony Davis e te tau au na sila fia le mamaru le tunu ia le tūlanga pisi ma le tele o ngā luanga whai e a awhia ai waalele nei o le mālo o New Zealand. Na ia tā ua, o le toru māsina lea na tua na ia tu nei, e iwa se furuma le ono le a whainga o ni malanga sa whaia, e le waalele lea na whaale tonu I Papua New Guinea. Mai le nā o whainga, e iwa se fuono o ta iaina I whaale tonu la iti, ai nā o le tasi ale malanga sa le ima whai o na whaia, ona o se whaale tonu wha insinia. Ea e pisa tala ma manatu malangona I le nei mata upu ai o lea ua whaaiui u le malanga le li pāle mia ma le au malanga tote le I le atunu o Iapani. Ai pe ona whaailo mai I le ofisa o le li pāle mia e tolu awa e ngā autu o le malanga lea I Iapani a Christopher Luxon I le nei mai aso. Mua, o le fia whaalelea leo so tanga whaapis nisi I le wā o New Zealand ma Iapani. Ai whape foi o na atinae ma si tia. Lao whainga o kaumpani mai whafo a tōma whaalako tōga tau tupe whaale mao malo e whaafai ngā luenga la tu seleni I te tonu o New Zealand. Malona tolu ina I sanga whaale leia lo la ua ma whenga iai ma le pāle mia o le malo Iapani o le lia swafa ia Fumio Kishida. Ia ai atonu se teimi, ia o le a whaido mo iai le tau a tō le nei malanga. Ona o whaahita uli e mafua mai le ngawai ma le leanga o le waalele tele le malo I Papua New Guinea I le aso sa na te nei. Ia ai o le a wamai foi le nei vaenga o le tātu tala, ia o na toe wha a wawa tua I lea pe a toe te liu mai. Ia pea e le whaaulu lunga o ma ta aupu tau I le aia te tau o tangata I le tonu o New Zealand, le te tau lea o na whaia o ni swinga te tele I le porokalame o ngā luenga wha mai taimi, le whaingoina o le RSE, ia pe o le Recognized Seasonal Employer Scheme. I se taluranga a le wale spasara laua New Zealand, le Radio New Zealand, ma le sui komisina o ia te tau o tangata, le fionga saunoa mali'i, Dr. Carolina Sumeo, na ia tawai, e ta tau ona fo ia mua, ia ni whaafita uli o loo iai I le neipol kalame, a o le I whaatino ina le fuafuanga, ina ia whaalau tele ina atua I tua. O lea ta awhi o te maita I sui komisina o aia te tau o tangata, ua tu ina mai, I le mai ai leo te sauruanga whaala wai tele a le pāle mio New Zealand ia Christopher Luxon, I le vai aso na tenei, lea na ia ta awa ilo na whaanau naunga, ina ia whaau popo, ia le whaita wafe o nisi tangata whai ngā ruenga mai atu motu o le Pasifika, e whaatanga e malanga mai I New Zealand, e whai ngā ruenga ai I lalo le polo kalame le nei le RSE.
O iai le tunu o Papua New Guinea le pale mio New Zealand, na feilo iai ma le pale mio Papua New Guinea, Ian James Marape, ma la ua tala noi nai, le toe whaafauina lea, o le whainga pa anga le nei, e mawhai ai una whaao popo, le a whainga o awa noa whainga luenga, I lalo le Paul Kalame le RSE, mo te ngata mai le Pasifika, e malanga mai ai, ma ngā rulue I le tonu o New Zealand. E tai la, ua whaalia mai el te maita I komisina, ia sau noa mali I sumeo. O le whaalau tele ino le nei Paul Kalame, o se awa noa le lei tele, e mawhai ona au mai ai nisi te ngata whainga ruenga whaau popo mai nuu o le Pasifika. Ai bitai, e talua na amata mai le nei Paul Kalame, e na te le I lo lava pe ua whaia ni suinga tala whengai o le Paul Kalame, e talua na amata mai amaise, o lea sa I loa I te suenga sa whaia le tele, male anoa noa I o le mauwha le tonu, ma le mauwha fi tauli, e patino tonu I le vaia, ma le tau singa o te ngata whainga ruenga nei, mai atu motu o le Pasifika. O le lipoti aloa ia mai le nei suenga, e pei o na whala wa I tele mai a Novema o le tausanga e lua ate lua sifuru nua. Sa whaino mai ai le matanga ruenga o pis nisi maati na e lo tele, le Ministry of Business, Innovation and Employment, o le toa tele o te ngata whainga ruenga mai le Pasifika, e le anga, whaale tonu, ma le lei, ia no fuanga e no fuai. Sa whaamatalaina lea whaale tonu, e fōlinga I le whainga o ni polonga. E po o le whaakunga whaapele tā nia hoile nei amounted to modern slavery. Sa whaamawhaina mai fōi I le nei tala noanga I le fionga sau no mali I le Port Kalame o le Pacific Mornings, a le wale swasa lawa New Zealand. O le taunu unga o le suenga no whaia, ua manino ai e whaailonga lanu ma whaailonga tangata, le whainga o te ngata whainga ruenga nei mai le Pasifika I ngā ruenga whaamai taimi I le tonu o Aotearoa. Mai ua ia whaautua I nā ile matuata tau, o na whaia leo ni suinga te tele, I se tūlanga whaanati nati I le Paul Kalame le nei le RSE. Nei e taua o nisi o nei whaale tonu, e au fi ai ia fale ma mea ia no nofo ma wha amautu I ai tangata whai ngā nuenga. Ai whapea ia vai ngā tupe ia o loo wawai ese mai o lātou lutongi, ma isi tū langa tāua, o le no nofo ai ma whai ngā nuenga I te tonu o New Zealand. Nā tāua fo ia sao no mali, o whesota inga ma le au vai whaatoanga, ua manino mai ai, o loo iai le whaanaunga o I lātou ia e a fia I le ati na ele nei ma le Paul Kalame o le RSE. Ina ia whaale leia tu langa ia o loo whaale tonu. O loo manino foi I lātou o loo iai whaafi tauri nei. Ma e te tau na fo ia, ma whaale leia, ina ia tā la whea ngai ma ia inga, ai mai se o le tula whono ma ta aupu tau I le aia te tau ata ngata soi fua. Sa fola mai foi el te maita ai sui komisina mo le aia te tau o tangata ia sau no mali le whaamoe moe e awai ma afia I o lātou ofisa I se whonotanga tele whaata tau I le Port Kalame lava le nei le RSE le o le awhaia I le tu malo le Hawke's Bay I se taimi e le o mamao. O le Port Kalame le nei o ngā luenga whaavai taimi le RSE I le tono o New Zealand nei o loo whai ngā luenga I te ngata mai I tu motu le Pasifika e au fi ai I a Papua New Guinea o Nauru, Tuvalu, Kiribati, Vanuatu, Solomona, Fiji, Tonga, whaapea ai ma Sāmoa. O le umi e o atu I le iwa ma Sina ma e maua lava noa e fo iai o lātou o tunu I le taimi e umai I le fuata. O le tausanga po o le season le o lo whaanga solo I le taimi le nei o ngā ruenga nei mo le tausanga ruafe luas futolu nufu wha e se furu ma le iwa afe 5 sen lau.
lao fa inga o tangata mai le Pasifika o lo fa inga lue ngai nei. O le tutongi au pito mawalalo po o le minimum wage i New Zealand nei. E luas fultolu ta la se fulu 5 sene i le itu la. O lo winga la, o le tutongi au pito mawalalo fa atu la whanoina mo tangata fa inga luenga i le polkalave le nei le RSE. E lua se furu ma le 5 ta la, fa se furu fitu sene i le itu la. Pe a fa au popo i aile se furu pasene, i le lua se furu tolu ta la se furu 5 sene, o le tutongi au pito mawalalo po o le minimum wage. O le lipoti o le suenga pe o na Sāmoa i aile tama i ta i sui komisina o aia de tau o tangata ia Sāmoa mali, o lo fa pe fo i ona fa tu lai mai ai, ia ni mataupu e a awhi ai le aia de tau o tangata, ato ai mani whautuanga e a awhi ai, ia manga tupe ia e mai ese mai i le tongi o tangata whai ngā ruenga e tusa o tu la fono o mea tau tongi i New Zealand nei. Ia ai mai se o le tongi tāla whea ngai mō whale o lo o nofo ai e whaatusa i le tongi e maua, ato ai ma le whaale leo au nanga tau le soifua maaro loina e maua e tangata whai ngā ruenga nei mai le Pasifika. O le nei li poti sa ta pena ina ma tu inatu ele matanga ruenga o le ambi i le kapeneta i le tausanga ua mawai ina ua mai ale la tausa i linga mai sa fautua ina ai malosi le te tau lea o na whaale leia i o le tulanga o whale no whaitanga ta whainga ruenga i a whaale leia i a whemalanga inga i a mawhautuanga mo le sila fia i mea tau whaamtalanga e la tau ia o mea uma e winga i le nofwai ma ngarurue ai i le tonu o New Zealand i lalo le polkala me le RSE ma i e whaia ni o lātou insua mo mata upu tau le soifua maloloina i e maua fo ini te tongi mo ta i tai o vaianga te tasi ma whapeo na maua e te ngata whainga luenga uma le avanoa i le polkala me o le super anniweta po le super annuation. Na whadi ai le natu sanga le Lisa Abema min staff e malanga inga e a Michael Wood o swinga o fufuina ina ia mauti no ai e le lei masanga whaale leia le wa ainga male tau singa o te kata whainga luenga uma e malanga mai le Pasifika mo ngā luenga wha mai taimi i lalo le polo kalame le nei le maa lo le RSE. Sa i e wha mawhaina foi o se vaenga o nei swinga o le whaia leo ni pol kalame whaala o onga mo company uma la tau te au mai e tangata whainga luenga mai le Pasifika ina ia malama le lei ma manino i la tau i o la tau tiu te mamata whaioi i lalo o le nei pol kalame. O tau whainga nei ina ia whaale leia le tūlanga o le waainga ma le tau singa o tangata whainga luenga i lalo o le RSE. Wa tele ina sila fia i sia tunu o le lalolangi, ona sa hauna ia malosi e le malo Sāmoa le nei mata upu, ai mai se o whautuanga mai le ambi, i le taimi o le whontanga tele mo le aia de tau o tangata, le Universal Period Review of the United Nations Human Rights Council, le sa whaia i Geneva, i le masina o Aperila na tuana e tunei. Whailo mai ai e sa no mali i, e nā o sa mō lawa le tunu ua ia la ngā le nei mata upu ma o lātou tālu sangai nai le māloni sila ina ia whaatino whautuanga mai le suenga le nei le ambi e pei o na talano ina i le nei whaau pōpōnga o le tātou porokalame. E manatu ia sao no mali i ua tāla whea ngai le leia le taimi le nei e whaatino ai ia suinga e pei o na whautua ina e a whai o le mana o lea o le maloni sila, ina ia si tia le a whai o tangata mai le Pasifika, e au maia mō ngā ruenga nei wha mai taimi i lalo o le RSE. Na ia ta wai le ngata o le a wha le iai, i le nei pol kalame mō le anga i luma. Ae o le a mautino ai le lei o le wa inga ma le tau singa o tangata Pasifika, ma mana iai o lato wai a te tau, ma e o le a manu iai ma le ati na ele nei, a wale ta mau a inga lautele o New Zealand.
o le taofi mau tu o le tamaita i sui komisina o ia tau o tangata o New Zealand, sa no mali i Dr. Karanina Sumeo, e le tau na whaale lei o mua, whaale tonu e pei o na whaai lo mai, i le sa ili linga al ambi, a o le i whaau popoina, masitia, la whainga o tangata mai le Pasifika, e au maia mo ngā ruenga wha mai taimi, i le tonu o New Zealand, i le luman ai. Ea ai usi pēr le wha fonga. O nisi o mea o lo o tupu I vai whanua o New Zealand e le nei vai aso o whai uiu e au fia ai le whaia lea e le komisi o ke whaataua inga o bisnisi o le Commerce Commission o ni mōlianga I luma o le whaamasnonga maulunga e whaasanga I le company o le Foodstuffs North Island ona e whapea waia ina e le company mau lātou poloka ina tau whainga anisi o company o lo lātou tau wā. Mō le fia whaawai ina leo ni o lātou whale o loa supermarketi I le motu I mātu o New Zealand. O le company o le Foodstuffs se pei o na sila fia, o le company au tū lea e ona, ma pū lea supermarketi de tele e iai le pack and save ma le countdown, whapea ai fwoi ma le New World I le tonu o New Zealand. Whai lo mai ai e le Commerce Commission, o morianga o whaia nei e whaasanga I le Foodstuffs North Island, e mafua, ona o nia lātou ngai o inga e a fia ai mea tau ele mo whanua, mo le wha moe moe, e poloka ai ma tāo fia nisi company, mai le whaia o nia lātou whale o loa supermarketi, e nisi o vaenga SS o le tunu. O le taimi nei e fōringa mai o lo wha ngā solo tala noanga I le vāo I tū e lua o lo a fia, e se tau whainga I fōa ai le nei ma tā upu, mai o le a fōina ai le whaamsonga maulunga ni poro inga, mani whautuanga tāle whengai I se taimi o I luma. Ai, I se li poti dus tu sia mai le company le Foodstuffs, nā tā ua e whapea, o lo ngā lua whaatasi I la tau mai le komisio e whaataua inga ma me tau bisnisi, I le lātou suenga o lo wha ngā solo nei. Tā ua e le company, e fōringa mai o le mataupule nei, nā alia di mai, a o le I tū whaatasia I a company le Foodstuff Wellington, ma le Foodstuff Auckland, I le tausanga I ruafes futolu, le ua tā ua I nei o le Foodstuffs North Island. Wa yo e fo I le company le nei, e ui ina e le aiso lātou wha moe, e whaia se ngā o inga, sori tū la whono, ai o lo lātou whaatapula ina o le aia te tau I pulenga o ele mo nisi o no whanga o lona whaamoe ina ia whaaititi ai whainga whaatau vanga e le whaatau inga o loa e pe o na aia I le tu la whono me tau bisnisi le Commerce Act. E tai o lātou whaamawhaina mai e le company e le I lava se taimi o lātou tau mwhai ai whaamalusia ia le nei tūlanga I no whuanga ia loa fia. I te iane o se whaalinga mai le teitei whono o le komisi ia Charles Small na ia whaali ai e ui o nei mata upu o tele tausanga talu o na hariri mai ai e onga tele māranga tawai o na ave pea I luma o le whaamasnonga mo se whaai unga motu I lalo o le tūla whono o mea tau pisinisi. Ta ua le teitei whono e lua se furu lima piliona tā la le tawa whae o nei vaenga o le ati nae o New Zealand. Mai a fia umai so o se tangata o le atunu, mai o le teltelunga o le komisi, o le whaia o puipuinga, ma tapulaa I mea tau ele ma whanua o lo a fia, o le wha moe au tūlawa ina ia tā o fiai, ma wha whainga tā o na tūla I mai
ni whainga pisinisi whaatauwanga I te tonu o nuu ma ai mō whaataunga o loa ma tau mawha mō le tausinga masani ia so uma. O na itulanga e pei o na whaaria te whono le komisi a John Small, na manino mai I zuenga o maketi na whaafoe le komisi wha umai le masino mati le tausanga lua a lua uluma le lua. Na ilo ai le nei zuenga o le whaonga ina o me nei e ta ua le ngana peretania o land covenants I whanua po o ni lisi e company te tele a fia I le whaatau inga o no sa fa mawhaina fo I small e ta hua le mata upule nei le Foodstuffs North Island e a vea mawhaata I ta inga o le a le solo muri lava le komisi o whaata wa inga malati na e o pisinisi I le tuli au pu o company I so o sati na e te tonu le tunu o e la tau te whaonga ina pui inga nei e ta ua o land governance e ta fiai na ngā whaatauanga mo I lātou I pisinisi e a fiai. Na ia ta o fo I o nei whainga e mauti no lava e a whaina te rea I tangata whaatau. Ona, o le a le ai se tauwanga e mawhaiu na maua I ni o loa tau ngō fie ma pa ule tau I le vāo pisinisi ma le au whai o loa. Ua whautua ina ai la e le te whono pisinisi uma ma kaupani ua uma ona le stala le whaonga ina o me nei e ta ua o land covenants ina ia sila de toa I le tūlanga tāla whengai ia male tūla whono fe whaatau inga. Ia ai usi mai pēr le whafonga. Tātou I tūlangi o le Pasifika. O le aso lulu na te nei na li potia mo iai le tāwhia le leo o le puipuinga I le tonu o New Caledonia. O ni tangata se toa malu o iai le tulunga o la tau ia na awhia tele I le fuafuaina ma le whaatulanga ina o solo te te ma whaatu I ese a tangata o lo o mana nao ina ia tū maoti ia New Caledonia mai pūrenga le malo falani e pei o na tu lai mai ai vevesi I le aso se fulu tonu o me ma le whaasolo solo mai ai mo se teimi umi. O la tau ia to o manu o tāwhia nei e leo I le awhia ai ta I le whaalapo tonga e whaingoina o le Field Action Coordinating Cell. O se whaalapo tonga sa whawaina e le Union Caledonia, le UC, o se tasi o pati o lo ia I tonu I whaalapo tonga telefo I le nei e tangata Kanaks o le tunu le e ta ua o le Kanak Socialist National Liberation Front pe o le FLNKS I lona whaapu pu. O ripoti la mai le lau mua ino mea I le nei mai aso ta o mai e whaapea sa whaia se os whainga whaapitoha leo le puipuinga I le waweao e whaasanga I le ofisa tu tonu o le CCAT I le tūmalo o Makenta District, whapea I mai le pita nuu ingoa o Mount Dory. Ma na tāwhia mai ei tangata nei e tō malu. Ta ua e whapea na si o mia ai e leo ma le fita. Ia waenga nei sa whaatino ai la leo so whainga. O le mai ai o le whainga leo sa whailo mai ai e sui ofisa whaamsnonga. O leo wa amata nei o na whaia mō lianga e whaasanga I tangata nei e tō malu e pei o na tāwhia. E au fia ai le tau pule lea ma tā pena mo le whaatau uina o ni whainga soli tu la whono. Ai whapea le whaalanga ina ai ma le
whaatama ia o e awala i le susunu i nau fale a toa matamale ma le whaoso fia o nisi sori ngā tula whono e awhi ai ma le whasio tio o nisi o tangata a ma fuafua ngai whao o le maliu i nisi ai whape fo i le whaoso ino o tangata e whaia ni ngai o inga mani a mionga whaatupu whaalawelawe ma whaatupu vesi o walu lea na tawhia le leo i le so lulu ia le te tae wha apo tonga le CCAT o le li ingo ia Christian Tina o le teimi nei ua uma o na wha ailoa i tangata uma ia to walu o lato wa ia te tau e au fia ila ia te tau e mawai se lo ia ve so swani ai ato maisi mawa ia te tau wha ale tula fono tawhia nei ia tangata ina o mamae ia le lima vai aso talua na tupu mai vevesi ma wha ale velave nei na taula mua i tangata o lo fina wina se ma lo tu ma oti mo New Caledonia mai pulenga wha kolone ale ma lo o falani. O le mafu anga o le le fifio i la tau ia ona o se fufuanga ale ma lo falani e teu le tu la fono wha inga palota a New Caledonia ina ia te talai lava no i tangata mai falani wa atole se furu teu sanga taluna nofo i New Caledonia e palota ai i whai ngā whiwhiri ngā wha aloto i whale a ia atu motu o le Pasifika. O ia vevesi e pei o na mōri mawina mai le aso se fultolo me na i longa o na malepe ai se vaenga tele o le ai o no mea ma wha aleanga i nai whale o loa ma whale o le malo a mai se o le whaatama i ai o Melto Tino a company ma pisinisi a to fo i matanga ngata teito tasi wha i lo mai e whapea e sili atu i le ono se laula wha inga o pisinisi ma le si atu i le lua se laula wha i o fale o a inga ma tangata teito tasi na wha aleanga i nai i nei wha alave lave e si lia i le fitu wafe le a wha i o tangata ua le ai ni ngā luenga ia ma ufufu ina le tawa wha i o mea uma na wha aleanga i nai e si lia atu i le tasi le piliona tupe Europa o le euro o wha amatalaina ia wha alave lave e sili atu o na onga na i lo isi fo i le vesi sa atu le mai mo mua i tonu o New Caledonia i le vai tau o le afe i masela walu se fulu. O lisi vaenga o le tatu tara o tae ao e mawhaio na awai le malo Ukraine i di talanoanga mo se file mu pe awhai e tu umuli e se mai le fita ma vai ngā aua Lucia mai lau ele o Ukraine. E pei o le whaalinga manino lava lea ua tu ina mai le Palestine o le malo Ukraine o Vladimir Zelensky. O se vaenga o le saunoanga le li o Zelensky ina ua whai u se fontanga tele whaale vao malo na whaie Switzerlandi mo le wha moe e fua ai ma whaatu langa se whainga e toe maua ai se noho file mu i le taua i le vao Lucia ma Ukraine. A tautino ai e Zelensky, e le o iai se manatu o le taitai o le malo Lucia, le li Palestine ia Vladimir Putin, e wha uma le taua le nei. Ma ua manino mai e le taua na tā fia o ia i so se awala e ma whai na whai. A le o le tūlanga wha military, o fesota inga manitang loanga alo ia whaaleva o malo. Ta ua fo i le Palestine Ukraine, e le lava feso soani mai malo i sifo e tau fia ai le taua. Ai ua ia mai tawina i le neifontanga i Switzerlandi, le sanga wha malo sia peo le langolongo sua whaaleva o malo mo lona atunu o Ukraine, a o tau mawhai e te atu i le malo si o le military e le malo Lucia. Na whai uli nei fontanga i le folasia lea i le tele o malo le lalolangi o le lato langalongo sua ma le fesosoani mo le malo Ukraine ina ia whaatu mawina ia ona lau ele mauna lau whanua e pei ona no fo ia wha malosi ma whaoa ai le fita Lucia talu le amatanga o le nei taua. O se ngā whono tustusia mai le fontanga le nei ua tua ia malosi ai le malo Lucia, ona o maftianga o tangata, ma le tele o mea ua whaaleanga ina ai.
pe tai e ia tu nu la tu te le sei nia le unga fono e au fiai ia initia o a felika I saute fa pea ma Saudi Arabia. Ai o le nganga o le nei fontanga e pe ona fa I loa mai o le tau fa atulanga ina leo se whainga lau tele e ono feso swani e fa umai le tau a Ukraine ma Lucia. E si dia I le iwa se furu la fa I o tenu una a waio la tu sui I lea fa te singa tele ai mo se fo yo fa la po tonga a le langi e tai e le iwala wina le malo Lucia a wai mai le a wai fo I se sui le malo tele o saina le pa anga o pito mafana ale malo Lucia o lo yai le taimi nei e mai wa bele tulanga ma le ua manatu ai nisi ai longa e ia se a ngā tele o lea phone tanga ai onisi o malo ma tu nu sa fa tasi ai I le fono le nei I Switzerland e le oni wo bo oni pa anga a Ukraine e o fi ai le tu nu o Saudi Arabia fa pe Kenya ia e fo linga e lango uma I le malo o Lucia ai o le nga fono tu susia mai le fa singa tele le nei pe on ta ua o lo fa ia I le tau ono to e fa fo iane I le malo Ukraine ia le pulenga o le no fuanga tele le enga o sia I le malo sianga fa nuclear fa ingoina o le Zaporizhzhia nuclear plant le o lo I lalopea o le pulenga a le fita a Lucia e te iminei ta ua fo I nei unga fono o le tau le nei na mafua ona ua oso fo ia Lucia Ukraine o se tulanga e te tele iai le malo o Lucia e renga te lea o lo fa mawhaina foi I le unga fono o a te tau ona fe sui ai ia pāngo tau taua I tu e lua ma ia to e fa fo iane I Ukraine ia te maiti nei na ave se fa malosi ele malo Lucia mai do lato o te nuu o Ukraine ai o mata upu ma ale e tu sa o ele ia o no foi e pe fa malosi e Lucia e terminei o se mata upu le o to e fa tatia mo se taimi o I luma. E lana sa noanga la ina ua uma ia le nei fontanga na fa avita ia le Palestine o Zelensky e tai o malo le lolangi sa ma fai na fa tasia tu ile fono na ia ta wai e le ia se fai ngata o le amatalia o ta noanga mo se file mu I le mama Lucia pe afai o le atu umuri e se mai vai ngā au ma fita ale malo Lucia mai ele malo fanua o Ukraine o lo la tu no foi nei fa malosi talu mai le amatanga o le taua sa fa mafaina foi le sa luanga le Palestine Ukraine o saina ele o se filio le malo Ukraine mo na tangata na ia ta ua alo ia ma fa alo lungia e Ukraine ia saina malona malo tu maoti maona fanua maona la ele mai o le mana fo I lea o Ukraine ia fa pe na foi ona amana ia saina Ukraine malona malo tu maoti malona tu langa tu totasi iona fanua maona lau ele sa tal sanga ina ia Zelensky le malo saina ina ia awai ma fia ila to I talanoanga mo le sa idio se file mu I le taua I le ma o Lucia ma Ukraine mo atu na sa noa I le pale mia le malo holani ya Mark Roth ma ia ta wai sa autasi manatu malangono ta ai o tunu na awai le fono le nei Switzerland ina ia tau fai malo si ia mau se file mu mo Ukraine na ia falia o le o mautino nei o le amatanga le nei o le awala o le file mu mai ui ina ese ia manatu malangono ta ai I le fainga ma le awala le tau na mawai se file mu ai e launga te sia uma I lato I lea nganga ma le wha moe ina ia maua se file mu I le taua I le ma o Lucia ma Ukraine wha mawhaina le nei tai e le se mea te tau no se wha ia fua e le isi atunu le tasi atunu e le tāla whea ngai fo I le vea wha malosi uni te moiti mai le whitau I le whaia o ta longa wha porkiki I le whela ua inga o loa ma mea tā mawha I le ma o ma no mai sa ma le whitau I le whaia o ni ngai o inga e lamatia ai le soi fuo te ngata
I mea tau malo losi wha aniu kilia. Sa manatu, ia sa iaile manatu e langalangoina, ma io ina e usu ngā whono uma na awai ia le li poti tusia sa ta pena ina e matua whai tio ina ele malo Lucia manana os whainga o Ukraine. Ai o se wharinga mai le te tae o le malo Austria, ila utu stare la sana tenei, na ia ta awai e wholinga mai e le langalangoina ta ita I uma na awai le whono ia tulanga pe o na ia ma fa amanino mai le lipoti fa iu pa li fo il Palestine Ukraine Zelensky o fa iu nga uma mai le fontanga fa le ma lo le nei Switzerland ole atu inatu ile malo Lucia mo na tai I Moscow ile fa mo ina ia audiatu no na lua fontanga mo se file mu o ma fa iu na fa mautu ina loa le tau fia ma le fa uma ina o le taua ile va o tunu lua. Ai pita yane o las free truai sa fa amtalina ile malo Lucia le fontanga le nei Switzerland o le ma I mautaimi. Mai na ta wai le Palestine ya Vladimir Putin o le a ioe o ia ta ofi le papa fana I tau le nei pe a fai e malgi le malo Ukraine a se mai ia ana fita mai ni tu malo se fa ia uano foia ia ni vaenga le fita a Lucia ma o iai ma le latou fa upunga ua avea ma lau ele o Lucia. Ai o le aso na soai sa whailo mai ai e tai o malo I sifo na awai le fono mo sifile mu lo latou matua te e na malo si o le nei whaaringa mai le tai o le malo Lucia o Putin. Whaari ai le palemia o le malo Italia ia Giorgia Meloni o se tala inga tau whaase se mahu whau le whaaringa le nei o Putin. Ai manatu le palemia Beltania ia Rishi Sunak o tau whai Putin le whaase la launga whaailoa se whaupunga le moni e tusa o lona manao ina ia tala noa le whaaiuina o le taua. Ai o se lipoti le BBC le sa taluai whailo mai ai se sui o le Kremlin ia Dmitry Peskov e le imatua ato toa na te ena le Palestine Lucia ia Putin le whaia ni talanoanga mo se file mui le maa ma Ukraine. Ai, na te mana umia le iaio ni fuafuanga e mautino ai o le a manuia ia talanoanga. Mai sa mausa li foi le manato Putin e le te tau na fia I talanoanga nei mo se file mu le li Palestine o le malo Ukraine o Zelensky. Ia, te o le tātou polka lame na o mwhaia tu whaadasia mo I pia lau sunga tu fue ia ona o le tātou tei o manatu ai ia o le a whapau mo I le nei whaopoponga o le lalolangi o aso nei mo le nei mai aso. Ma lo whaftai ta pena lau fionga la wano ia tātou whai whapea ta tonu na foi wa a whonga na tunu uri tele o tala o lo tupu I New Zealand, Pasifika ma lalolangi a wano la tau siri fia. A mori atu le whaftai tele mwa mnui atu le yaso mo le wha iungo le vai yaso. After te la foi mo ma do wa no ma no foi nga lue ia fa pe na foi ia lo te na tu mai Sāmoa ia mo lo sunga la wa mai te ta tu ta la rua na pe lo foi stay o mua fa so foi ia fa so foi le fionga la wano ati la o mo por kala me o le la lo langi o so nei te mo fa ponga le vas full time ma sani pe ta tu olia fa tai la va. E toi whatalo whato le whaupoponga o tala fau mai le sifofonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. Ua whailoa mai le New Zealand Post le si itia I lunga no mera whaalawelawe e tūla I mai I le au whainga luenga ona o tai whaua a inga e mamoli I ai whaamamoli matusi. E tusa ma le luasa lau iwa sfuru whaalawelawe na lipotia I le tausanga I le vao le aso mua mati lua afe lua tolu I afe puari lua afe lua wha. Ma I le awhai no mera e se lau se fulu lua whaalawelawe na mo mia I ele au whainga luenga tonga fitinga whaafo mai ona o manu anga tunga pe au so whaia e tai whau. E te lenga luenga le New Zealand Post, ma le au whainga luenga wha apea kone karate ia o onga, mo le saonga le mu, ma ia tau fianga luenga, pe ala to langona e le o saonga le mu.
O loo te ena le Facebook whaasalaunga e whaalawi ai tala e winga i le suinga o le tau, i lalo se whainga whaavae e whaatapula ai mata upu maa ale po o le telo whilaflafua inga, pei ona whaailoa e le pepo le New Zealand Geographic i le tai awana le ila, na whaalia le tustala James Frankham, o loo tau la i le wa aima mau a tustala whaasalalau, i mata upu whaasai nisi ma le si o manga, o loo tau fie le Facebook po o le meta, le whaasalalau ino ads, po o whaasalaunga whaalawa i tele e au fiai le whaalawiloaina o suinga o le tau. Na maliu se pepe iwa maasina le matua ina ua mau i le fusipa o le nofua tamaiti po o le car seat a o inu lana whangususu i se pepa o whaamatalanga mai le isu a Janet Anderson o se whaalawelawe matautia ma ele i mawhauwhauina o se whamanatu mō matua uma i awane i tu ua alom whanau i tu tono le taawale e au noa ma se tangata matua tusa po o se taimi puupuu e le te tawana tu ulafua ina pepe matamaiti a o whaamawina o la tau fusipau o na whaiona puni ai le mānawa matupu ai se whaalawelawe. O Augusto le luafe lua se funu na tula ai mai ai lea whaalawelawe. Ina uasia si atu mātua malala whanau i le whale o la mātua peitai na awe i tonu le whale le whanau tama ma le isi pepe iwa māsina o le māsanga ai tu ai le isi e wha umalana whangususu i tonu le taawale. Sa tatala le whaitutu o le taawale ina ia ilo atu Masa sia lava e ona mātua i taimi uma peitai ina ua toi siake e lona tamā i le 10 minute muli ane ua lanu vio le ona laungutu ma ua le mānawa o le asphyxiation e tupu pe a le mau e le tino le okesene e ono i ua i le pongisao le mafaufau manu anga i le whai ai ma o oai lava ina maliu. Ua si itia i le tesi ma le 2% le au te linga o le tamau ainga mai o na vaenga ese a New Zealand po olo na GDP. E tu sai ma whaamaumau ngā le ofisa o whai numera whaamaumauina New Zealand i le aso na nafi. Ua whaamauina ua alu ese mai New Zealand i tūlanga wha le tonu tautupe po o le recession. E whaalua o na whaititia lo na GDP i le kuata mai a te sema i a se tema o le lua whelua tolu. O lona winga, sai ai New Zealand i tūlanga wha le tonu tautupe. O le fua tupe whaalu le GDP na si itia i le tesi ma le tasi pasene. Ma sa tele na au mai tupe whaalu a ainga ma turisi mai fafo. Le ana si itia i le tesi ma le valu pasene. A o le whaalawilo ina mai whaamaumaunga fōa na nafi. Sa vailua ina manatu o le au whaito whao le tamau a ainga. Pe na si itia pe whaititia le tamau a ainga o New Zealand i maasina e tolu mua o le tausanga nei. Ua paula i titile numera o tamaiti a onga e leo i a onga i le kuata mua o le tausanga nei. O fuai numera na whaalawilo mai ana nafi, na whaali ai le whaamaonia o le pau o le numera o tamaiti a onga e leo i a onga. E ono 2% tamaiti a onga na o i a onga i le kuata mua o le tausanga nei, pe a whaatusa i le ono 10% na whaamawina i le kuata mua o le tausanga wa tea. O whaamaumaunga na whaali ai, leo ato tamaiti i a onga mo le iwa 10% o taimi a onga. Ua whaalelea le tele o pitonu o se iwanga na ai au kilani mātu ma au kilani sisifo. O lo o tūmau pia i le ono 10%. O a onga i mawalunga le tūlanga whaale tonu o le tamau a inga. O lo o iai i le au whainga maasani o tamaiti e au wai i a onga i le whase 2%. Ma pitonu o e le leile tamau a inga e i le 7.5%. O whaamaumaunga na whaali ai le toa tele o tamaiti na mamai i le kuata mua le tausanga nei na i lo o le kuata mua o le lua whelua tolu. E na o le 5% o tamaiti a onga Maori sa awai i le wasenga o le kuata mua a e 7.2% o tamaiti a Asia. E 5.8% tamaiti a onga Pasifika sa awai i a onga si itia i le 3%. 7.2% o tamaiti a onga maisi a tunuu si itia i le 10.5%. Ma le 1.5% o papalangi si itia le 10.5% e tusa i mawhaamaumaunga. Na saunoa le minista langolango o le matanga luenga wa onga David Sāmoa o le a ngalulue e a tili whaalelea mawhaamalosia ia fwai numera. O whaamaumaunga a o le ia o maili COVID-19 i le lua fesfuluiva e 7.5% tamaiti a onga i aso taitasi. Maolo o ia i le whaamoe o le malo ia mauti noa o le 8% o tamaiti a onga e awai i a onga i le 9% o taimi a onga pe a o atu i le lua fe tolu se fulu.
O le tele o whale mapisinisi i Northland, o lo o motu sia pia le tise e o mai le tai au nei. Ina wapa use po e le tise a le Transpower, la talata i kumeu, pe tu so le sfurutasi le tai au ananafi. O le kamupani e le tise pito sili leo na te le motu i mātu, o le Transpower. I se whamatalanga mai le kamupani e le tise, o le fitus 4% o tangata sa te tauona toi whaaola le le tise, i le afi ana nafi. O lo o ngā lulu le kamupani e toi whaaola le le tise mo ainga uma, whaapea pisinisi, na motu sia le tise, tanu mai le aso ana nafi. O lo lapata ia tangata saina i New Zealand, e winga ini whainga tau whaavalea, o lo oalia e ilunga o nisi o ala o whaasalaunga lautele, ilunga o penga ta whailangi. O lo osu esu e ina leo ni mata upu se lua, na whaasise ina ini tangata, mga waile whaitau miliona tala o ala tau tupe. Na ta uaile leo sa tini sinia Rob Hanken mai counties manukau, o tangata tau whaavalea, na whaafiso o taina tangata saina, e ala ile upenga fiso o tainga wa whaingoa ina o le WeChat, po o le Telegram, ma whaalawilo aini inivesi o tupe e whaia i Ausitalia. O le taimilava e mawai le malilienga i le waolau tau whaavalea matangata, o na tutongi lea o se tino i tupe te le i se whale tupe i whafo atu o New Zealand. O le isi vaenga o le malilienga e o atu ai i se nofuanga ua saunia e le ausolitu la fono, ma pikiina mai ai tino i tupe ua mai atalaina mai i masini. Ua whaamaonia mai e leo sa tini sinia e le sao ma whaamaoni a whainga. Ma ua ngā waile whaitau miliona tala o tupe a tangata saina i nei i New Zealand. O lo whaawau pia so esu e ngā leo i nei mata upue lua, peitai e mana o mia le lango a le atunuu, e fesosoani ai i le whaalawilo aina o mea o lo tutupu, e tāua tele lo whaia o so esu e ngā, e whaamautino ai e moni le kamupani, ai e tele itu i nātu i ai se tino i tupe. Ua tau fia e le soifua malolo ina, le talia ina o le whaafainga luenga ina o tau si soifua po o nurses whaato a whaau umai i a onga. Peo na whaalia e le asosia tau si soifua i New Zealand, na whaalia e le tawhatu ora, ua tau fia le talia ina o tau si soifua fou, e fia whaata i tai mawhainga luenga i le onga totonu o le tau sanga. O polo kalame na whaanga solo, na whaia mō tau si soifua whato a whaau, e fesosoani malango ai i a la tau whaata i tainga, mo la tau tau sanga mua. Na ta uele pulesilo le uni Paul Coulter i le Morning Report, o se popo lenga na ua whaia i le matanga luenga o le soifua malolo ina ia suinga. E ui ina sa la tau fola nga luenga tū mau, a tau si soifua po o nurses fou, pe a mai a whaau unga. A o lea ua te ena e le Health New Zealand, le toi whaafainga luenga ina o ni tau si soifua fou. O ia suinga ua whaia o nai fua le paketi a le matanga luenga, pe o na whaamawina i li poti. O le malilienga na whaia i au nanga a le soifua malolo ina lautele, ma whale mai, ina ia whaafainga luenga ina nurses, o na o le toai titi o le au whainga luenga i whale mai i tutono New Zealand. E le Italiane le soifua malolo ina ua fesilingia e tu stala. Ua talosanga ina le pule nuu in Chicago i a Nobby Clark, ina ia whaamawai mailo na tofinga pule nuu i le isi whanotanga o lo manei, a o ilo ai ni whaasea whaasanga i a te ia. Ua wala au ina se whono i le aso o no whaasea na whaao o atu. O Clark o lo whaia iai se iloilonga o na wana mionga na whaalia i le tufanga whaailonga a le United Fire Brigades Association. Sa wala au lia ai o se malo whaaloalongia. Na lipotia na whaia e Clark ni tala e ulangia ma whaaleanga ina i si tangata whaingaluenga i sana saunoanga i lea whaamoe. Sa ia whaia fo ini whaamatalanga le longo maalie e winga i le au fui mu. Sa ia lafo ni upu whaailonga lanu i le tamaitai na avea mafufonga o le aso. Na whaaulua le pulesili o le fono Michael Day se tangi e whai masui o le asosi o Aperila na whaila ai e isi whai pule se tangi e whaasanga ia Clark. I taalonga, o le 5 minute te aile fitu i la fia tai au, le sailinga siamu pini mo le lakapi Super Pasifika, o le atau sini o aile blusa au kilani ma le Chiefs a Waikato, ma e whai aile malaita alo Eden Park i au kilani. O le awale blues pe ona whaalawiloa mai o le numera tasi o Ofa Tunga Fasi, numera lua Ricky Riccatelli, tolu Marcel Renata, fa Patrick Tupulotu, Sam Derry numera 5, Akira Ioane numera 1, Fitu Dalton Papali'i, Hoskins Sotutu numera 4, Finlay Christie le numera 5, Sefulu Harry Plummer, Sefulu Tasi Caleb Clark, AJ Lamb Sefulu Lua, Mark Tilly Asefulu Tolu, Sefulu Fa Stephen Perofita, Sefulu 5 Kurt Eglan, Josh
Fusitua Sfuluono, Sefulufitu Angus Taavao, Josh Bia Sfuluvalu, Sefuluiva Adrian Coates, Taufa Funaki Lua Sefulu, Lua Tasi Bryce Heem, McCall Forbes, Lua Sfulu Lua. Ole awale Chiefs wayai Aiden Rossi le numero tasi, Lua Tyrone Thompson, Tolu George Dyer, Jimmy Tupo numero 5, Tupova Ai numero 5, Ono Samipeni Finau, Fitu Luke Jacobson, Valu Wallace Sititi, Eva Cortez Ratima, Damian Mackenzie numero Sefulu Tasi e Tenen Anai Seturo, Sefulu Lua Rameka Poihipi, Sefulu Tolu Anton Leonard Brown, Sefulu Fa e Moni Narawa, Sefulu Lima Sean Stevenson, Sefulu Ono Bradley Slater, Jared Prophet Sefulufitu, Sefuluvalo Ruben O'Neill, Sefuluiva Manaki Salby Rickett, Lua Sefulu Simon Parker, Lua Tasi Xavier Rowe, Lua Sefululua Quinn Tupaya, Ma Daniel Rona Ilenu Mera Lua Tolu, Ole Afatu Muliane Malaitelia Eden Paki le Taalonga, Be Ona Lipotia le Taimi Pupu na Fatawinai Pe Paulufale Po Tickets, Ai Mai a Uma. Tala fōwia mai le si ufofongo le laumua, manuia fai ungol vai aso, fa asoifua ia. O te tue whatala whātu le whai unga nei vai aso le tātou te noo, e seisi fwoi le nei wha o poponga, o tana mai Sāmoa au sima i al whaafonga. E si lia i le wha se lau wafe tāna le tupe na maua le wha i lunga ino le se lau tūsanga, o le ātuanga o le koliseo a vele. E si lia i le lua se lau wafe tāna na tau au i le komiti o le whale Sāmoa, le ua fausi e whai mamaa wha manatu, e whaamanatu i au ngā tupulanga uma le lumana e ao tau inai, le lau mua na o inai le telo i lantou o whaamanu i ina. O le kolisio a vele, e on si le fian whaavai mai i le tūsanga i a whiu se lau lua se fulma le whaa. E a o inai mata o putau i wha tuanga, mai o se kolisi sa nofu maua i na o lii. O le a whiu se lau iwa se fulma le ono, na whatu au le whale i lo le vahenga o te mai tai. Ma o le temi nei, wa o ina so se mata opu mo so se to mai ese. O le fuafuanga le komiti o le whale Sāmoa ma le whaamboe moelo na whaelungaina o le salau tūsanga. Wa le isi se le ne tu inatu i lea onga le nei tūsanga. A wa o le whale Sāmoa le ua manatu le teitei fono ma le komiti. O le atu watu i le whaanganga le mo whana wa onga. Ma isi fuafuanga le kolisi anga i ile lumanai. Ua tatala leisi au onanga fau al pulenga o fuimu i le itu i se sefo le moto o polu i le anga i atu lea i le malai vale le whaavao malo i whaleolo. O le fuafanga le nei le official tine mu na whaatatia mai le lua tausanga te ruai o lo le sila ina ia vave o na watu le au onanga pe atu le mai ne malafa le na tura i le itu o le atunu ai meise o se malai e le itu i se sefo le moto sa non komisino le tine mu le fionga tan vasa pe tone monga. O le fuafanga ina i fausia se isi la lai fleo lo li tu i se sifo, ma le fausia le o se isi la lai li tu i se sai o le moto. O le whanau nau te inga nei te tala le officer fo, au le amata ina le fontanga te tai o malo le tau pulenga, le eusuia mai ilo tātua tunu iau ki topa. O lo whaua wina whatala noanga i le vao le fionga le minister o tinamata mai tai, a tina nuu manga whasotai, ma le minister o tupe, le fionga lautimu ia a fōwa le se ai. Le whaati nonga o le whaasole o le tasi le miliona tāla, ma le valu se la wafe tāla e te tau o na whaama ape te tono le tūsanga mulimuli, o le paia inga alvang whaopo whaia le fast, o lotu lae mo le whaafui no le malo. O le whilo inga lautu stala ma le minister ia muli polana rosa ale mo lio, na ia whaalia manino i a se temo tausanga le nei, o le a whaangata ai pe whaamae ai le tuftuwhai no le miliona tālalo na lua, ma amata whaanga soro i leo tuftufanga o le miliona tālalo na tonu, ma swinga fau o le taiala i le whaati nonga. Ai o le mata opu na whaali ai le poporenga o le minister o tupe, le fionga lautimu ia a fōwa lese vai,
E le whaono tuu ato I tu o le whonu whaavai o le tai miliona, e vanu se lau wafe ta la o lo tutoe, mo le tausanga muli o na ia whaalia, o le so ona whao ngā whaale te tawai. E leo maoti mai e le whiongo le minista, le whaati nongo le miliona o le vanu se lau wafe ta la muli, o na ato lea o le tai 5 miliona ta la I tu malo, e 5 se fulmaltasi. Ua le motu tele sa wa ile o whainga ruenga lo fiso o whainga pālota, mo le whaanga solonga leo le restalino tangata wanga wa ai pālota, mo le whainga pālota tele ulu manai. O lo whatawa na ua tupele o whainga ruenga leo fisa, mo le mamalo lea tunu u e wanga wa ai te tau una pālota il whainga pālota tele, ina ia wha o ngā lea vanone o ta milo tuai le motu tele, ai maise o le tebi nei ua mai a le tele o I tu malo I upolu, e mai le I taitai afa le whaitau o whaio I lato wanga waa, e te tau o le pālota le lua a whelu se fulmale ono. E ese angam whawhita au lia e mai le whaanga solongo le nei fuafuanga, mai le whaanga solongo le resta le upolu nei masawai, mo upolu, e pe ona sau norikam sino whainga pālota le whaatanangam telefou, o le whaonga e nia li I se tōlua, o le pepa whana wa tasi e resi tala ai. Ai mosa vai, o le whautuanga se tasi o sui pālota, e le I mai a I ai tu maloi upolu, mai wha mai a pe ato te liu mai I se vai. E silia I le se lau wafe tangata pālota wanga waa mo le whainga pālota tele, o le lua whelua se fulbale ono. E se fulmal vale masino lo whaanga solo ele nei fua whanga mal Port Kalame, o le tourist talaina ato tangata pālota I le atunu. Lea na amata mai I le ansa valu a perilo le tausanga le nei, ai tāpunia I le ansa tolu se fulio setema o le tausanga fau. E se lia I le to'olua se lau leo le amalanga mai New Zealand ma Australia, tonga whapeawi fo I male atunu I Fiti, o le atutu whaatasi ma malu le malo Sāmoa, e tau soa le ngā ruenga mo le leo ina leo le whonua te itai o malo le tau pulenga. Sau nore sui komisino leo papali I Mona Lisa tia I keti, e lata I le toa tolu se lau whaia onga manisi o ofis o le malo o le a vea ma leo e fsoa swani, mo le wha moe tele ia o ke topa. Sau no fo I papali, e vanga nai le au malanga o lo leo ina le tupu ia sa lesa ma le masio fo ia Camilla, o lo malanga mai ma la tu lava leo, peitai, e tu mau lava fo I le au nanga leo a Sāmoa, mo le leo ina o le saonga le mumo tangata uma. O tala fowia, man ria le whai ungo le vaiaso, whasoi foia. Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto o le la male masina o lo uanga se toto o lo upale uale so ua motu si ala ufa a solo ele faya so ulo to ae alo ita ile fa alo Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto o le la male masina o lo uanga se toto o lo upale uale so ua motu si ala ufa a solo ele faya so ulo to ae alo ita ile fa alongo lo fale na dia ua eilo ta silua tolu fale alofa ai lima ila ua fionga ua la vea io umama ba uto
ofa ai lima ila ua fionga ua labea iyo umama ma utotonga le mafua angalene iwailoa o le tanga le tatau i Sāmoa o le malanga a teine to alua na fe au si mai fiti i le masaloloa na la au mai ai o le atoa masia la pese tutuma fai mai e tata o fafine ai le tata o tane a ole ala na tata yo tane ina wase se si ala pese taunu uinga tayo fale alupo wapa ayalo a ole faisu a uotele toto fulo ai o fafine ma ua sui ai si ala pese fai mai e tata o tane ai le tata o fafine sila sila isi tama ua taatia o le tufunga lea ua amatalia talofa ua tangi awewe ua o te solo o le au tapulu tele sole sole ya eloto tele o le ta alonga faa tamatane e uilava ina tinga tele ai muli muli ane ua e fefete o atunu umale pasifika wasili Sāmoa le uta ua o le songa imiti wa savali vali mai ua fe ila fi mai ona faila o asofa ai fofa amuli alia fa atu aloa selu fa ala ufa o le singa no fa apea fa auluta ua ova ile vasa lao lao ai ua ova ile vasa lao lao Whaawiwhianga ni waenga o le aso ua 25 minute te elis fululua. Tatua si whonga lau mua mo oe nei asfaraile aso 28 o Iuni lua afe lua wha ia o le vai aso fōia o le aso sāle aso muli muli o Iuni. Tatou savalia fo ile o le masino i ulai ia e toi whamalo atu tatou whafonga e ai latou uma lava o loo maua mai le tatou tautua i so se vaenga o nei ke lope i lunga o le tatou upenga o fiso tainga le ngata i leo tatou ala leo tasi ono te simal tasi whamo. Ai manai a whaasila sila atu e ili tina le whaataua na whaausi. Ia te roi te le tatou e fia i whaausi. E se furu tala whaausi ia whafso tai le tina ia au whaisenga o le numera fale o le 5 tasi o lua valu ia o tatou Wellington le o wha pe va pele vili i lau numera whaveai i le telefoni whaveai o wha 5 tasi o lua valu pai on whafso tai le tina ia au whaisenga ia mo sau whaausi ia furu tala ta mana ino li putia lomtomato ina na nei ia ai le tatou wole na wala au mai tua whaman mole apim whaina tā mai se pesea e teru ia tamai le tatou tamatu musika ia po tamali fo iwa ua leva le musika ia ele umale mana i o whātunga ia ale sunga ia po le tofa ia e teru ia o whaafunga mai o pesele ia tili la upele le na moni mana o mai el tatou o le na vini mai tua alo whātua por kalame.
Tiri lau pele ia o le whātunga mai le sunga e teru. Toi whamalo atu le tātou whafunga. Whamalo atu i lātou le mafuta mai lungo le tātou Facebook ma le YouTube. Whamalo atu ia papali sina ia masiona tua aia losa lia le mafuta mai Tai Wellingtoni. Patalo whātu le sunga ia Penny Mala. Mafuta mai pakuranga i Aukilani. Sauni o tau mo le tālonga tai ao Penny. Alo whātu ia whamausili si anawa ia Manuela vengo lau pasi nei aso tina matua ia Rachel. Ma alo lava le soifo manuia alo whātu ia Makerita moa nanu. Ia alo whātu mo oto uma lava no mafuta mai le whangaloina tato umpa anganungo le tasi o ono. Tesi ma le tasi whamo. Ai lena watu tala fau ana lila. O le tala whaile tala fia. O le upa ui lalo le numera o alum whana wele o ia onga. Tamaitia tu sole wingo le leo le onga. Tamaitia tu atu o le onga e o ta whao. O le alawa mana ia le upa ui lalo le numera o tamaitia o ape sa mawalunga lava i le kuata mua le tau sanga taluai. Mana i wale numero tamaiti Pasifika, 5 miliono pasene numero tamaiti Pasifika ia liai awa ia onga. Si itia tolu pasene. Ai pe o le numero o le maali fo i onu o fai numero. E vai atu pe i mawalunga le numero o tamaiti Asia. Tamaiti Asia e o ia onga. Le olo o i le fitu se furu lua pasene. Fitu lua pasene o tamaiti Asia e se le toa anga le onga. Numera o Maori fi fast food fitu. Ia ma papalangi ia po pakeha. Ia lea e i le fitu se fulu. O ilai ono se fulu wha pasene. Olo o lalo ifo lava numero tato Pasifika. Ia o lea ele lea 5 se fulu pasene. Pela e nau taifo ile ia o atu whaiungon nei tau sanga walua ni lunga tato numera. Tato walum whanau Pasifika. Ia, awi natu tato whawhiwhianga sui whiwhiloi tali i tulai tasi, ona whaatasi mo i wheleo le toanga nei a tasi, i le tato porkalame na tāpena mai le i tulai tasi. Tato vivi inga, ia o le whaatunga mai lau whaipese mai whale la tai, si tato atupo le ale tala i le kōwana. Ia e whātutu atu so o manatu.
Kia le mea. Lue ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Lu melo lima, melo lima, melo lima. Lue ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Lu melo lima, melo lima, melo lima. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele, lue ma esiva. Awa amamile kai kai ka. Efa onga mai ole musika. Oka ko sale fai meika. I want feel like the lue mai se ole ngai kenye. Se mamile ai. Te onga e ke fai le. Awe ese ngama a oi la ukanga. Ole siva papa. Simba ko imale maka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ka. Efa onga mai ole musika. Oka ko sale fai meika. Ale ua yei maa, sole ua ova kele oloka. Ba aele o ke ngau, ai a kiri ai oa e wha pau pau. Se whai wha ale le mai fōi, o au ngei o ke le koe fōi. A o mami fōi lea ua siwa, on ka ko o ke le koe ika. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ka. Efa onga mai ole musika. Oka ko sale fai meika. La mami siva mai. Uana o oe la upele. Se kilo kilo mai. Uana o oe o la upe. Plopua rosa. La rosa rosa. Sala le manoni. Una o oe o te te wina. Da da da. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ka. Efa onga mai ole musika. Oka ko sale fai meika. E kanga siwa vava, lo to o loa i a tau tuana. Tau siwa fuafua, o lo o usiwa tu foi o tua. Awala wanei e vave vave, whaatani male tata vale. Ole ole o lo fai le poloka, o mamere o koe fialu le palola. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ese que kuele lue ma esiva. Awa amamile kai kai ka. Efa onga mai ole musika. Oka ko sale fai meika. Nisi o whawhiwhianga ia e te lue mai ia, pe whapeo umon whailau tamawhtanga o leo oli whatalo whatea tiu lilo. Ia tiu e umaloa le tātou, umaloa tātou lau pese. O lo fia whafonga mai li sunga ia tiu ili sa la whai au le lei. Ia mātou fwoi i upolu ia, tauna whatua se sepe se ia upolu au le lei, se lea na o sa va ia le. Whamalo atu tata au whafonga. I lato e mafuta mai i Hamiltone, Waikato. Ia o i Marakopa. O laso lua vai aso fau le whaangata ia le o fwoi natu o le valus fulu afe tāla le o fo atu mo so se isi e mo mei whaia ni whaamatalanga e winga i le mea tonu ala ia le tama Marakopa malana whanau lea la volo tau sa ilia mai lava talu mai le aso sfulu lua te se mai le lua fe lua tasi. Silia mai le fase fulu ia whaamatalanga la wa o atu i le ofiso leo. Ia aile i maua tonu la wani whaamatalanga. Tusola e manana o leo. I tangata i e fisosoani le whaalafinga o le tamamalan whanau. E manana o i tangata tonu ana e o atu mani whaamatalanga. Pe o atu fo i tau sa o atu ia le vaenga le la lafia i le whaalafia i le tamamala na whanau. Valus fulu a whetala, aso lua, ia leo whamaunio mai leo na le sawhesilingi e tangata. Peto e whala wai te le atu la pea uma ia le aso lua. Ia le tau i tupe le valus fulu a whe, ia leo whamaunia mai le ai. Uma loa le aso lua, ia tapunia loa le valus fulu a whe, e
e le toi o foina atu. Ia nisi o tala o nea mai lunga ele alata le tio New Zealand ia whamaloa tu tata o whafonga. O le ntoi fasini mai nisi i le numera le tinaia au whaisinga le maua i wha au sita i se fulu tala ia o le o wha pe a whapele te vili i le mōpili po le telefoni whea ai 555 tasi o lua valu 555 tasi o lua valu ia whafso tail tinana wasa u wha au si ia tamala nai inu le awa le tau mawhaina se tiso malie mana ia tau mawhale ipu vai vila salafa ia au le lei ia savai ia sa mai o tau soa lea Hey, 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 hey. Lumata ngō fia na ua i le la Pe asulu ia na yo lau whanua Le moana ila i le masina O mata ango pe dina tauta Pe lanu wa i pe o susana Pe o se ia e ta oto watu manga Fire till it tell it to you, wing man, nice suma, time futa. Go tell it, pelo yate, ole, lava, suit yo to a oila, umasima. Automotino, ubisia, oya, ole, ma with papa tower. If a man in all the lay, I love much there. Love for your love, much feel love there. But the lay love for my air. The mouth for ile fully Malaysia. If a man in all the lay, I love much there. So love for your love, much feel love there. But the lay love for my air. The mouth for ile fully Malaysia. Hey, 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 hey. So love fire out the lay. Hey, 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 hey. O anga I whanua malau anga nu. O tu mau pe whava vau. E mamalu lava o no Yesu. Wha mole mole whai maa vaisu. Le aisi tasi fōlinga mata. E pele lava o i lo whatu. Whai uangalo ya o i le alofa male loto mawalalo sau ko i la o i. Sau wha i mai i o au tafa se i whai le alofi amatai o le nuu. Wha alongo le le se whai mai o se upu. Ifa mai le lala le alof mutu lea. Lapa i alo mutu fele lava lea. Wha le le alof o i le ea. Le mau fo i le fuli Malaysia. Ifa mai le lala le alof mutu lea. Se lapa i alo mutu fele lava lea. Wha le le alof o i le ea. Le mau fo i le fuli Malaysia. Hey, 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 hey. Se la fai out the lay. Hey, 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 hey. Oh, se ngofo mai I lalo, malola mai le kipi, ai aue ke ka alo, o ka maiki o le mokele mena kumuli wha alo alo malok mo lalo, ai awhai ai e sasi, ngringa lau ka koe whai kui whafu, kai mai o pule ongo, o umanga vai kofia I ai le fue marko o koro, o lau lau ngai kosi ai ngā mau malai fongo, o mamalu mau pa ia e wha ame melo I ai le loko, ka kupala me wha asongo, sa kukula whai, whai marko o ko o le ngā fui whaku, wha salele anga, lako pule le ngā wa waku, Anga e mau mai kule sale aula, vai ku kule malai, ku fale ngā fulu ma fofonga. Anga I fo mo fai mai e kule sa fo. Finga olo malai e si o mie fale lo ku vai singango, le ku malo e kule a sa olo malai fongo o maki ai ku au. Pa solo mai le ku sale nga o le kala mana mana mai ku vai kasi fale ko le malai le kamau a shaka. Palau di sifo, ma palau le fale fai pule palauli. I lo malai fongo I vai lo a. Se ua ako kingo le kama ma au le lei. Sala fai e o oenga moe pa I o le kala le lei. Me mika I le loko e fai masei. Wa sao fala le lei. Le moku fai mea ma fai lau sala fai e au le lei. Ifa mai le lala le alof mutu lea. Se la fai alo mutu fele lava lea. Wa le le alof o I le ea. Le mau fo I le fuli Malaysia. Ifa mai le lala le alof mutu lea. Se la fai alo mutu fele lava lea. Wa le le alof o I le ea. Le mau fo I le fuli Malaysia. Hey, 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 hey. Se la fai e au le lei. Hey, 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 hey.
Ia nau mai ato le whawhiwhianga ia. O le soana mo i lato umalawe me men motu te le sala whai. Ia e alofa toi mo oto umasala whai au le sa au oto. Au le a sala whai. Alanga au le whai upolu. Ai o le me mali, ele ai ma se tangata upolu ele i sona pito sa vai. Ele i foi se tangata mai sala whai. Ele ini ona ainga upolu. Pea whai au tino whai upolu. Tele whai mato ainga i sala whai. Ia tele i o ai sa vai. Tu so le isi o tangata umai lato me whai eta o bucket lists. Ia po le lisi whai le te tango e whai o no fuanga e te fia alu iai, o nuu e te fia o iai, o ni mea whai e te mana o te whaia e te le i, pe te le i o fast food po le tausanga whatapula. Ia o le sala whai la le nunga lau lisi, te fia o sala whai po tausanga fo. Pea mauto ta pāsisi, alo whātu. Le to te mai mō mai lato nunga o Facebook ma le YouTube, mai mō mai i le nisi o ala atana, mai ta alonga le na whai le mai le voli le na whai le mai aso talu ai. I Taylor Sky Stadium. Ia ta alonga le Hurricanes ma le matai. Ia ma le Chiefs ia manuia fo il tapua inga. Au ki lani mo ai kato manuia tapua inga ia oto o le finals i le aso atai au. 5 minute te ele fitu kick off le ta alonga na le final le Lakapi Super Pacifica. Ni te ua ngalo i sisi o tai au. Ia ni te ufa peola sai i ti atu o waliva ona umona celebrate ia le māloa se tasi o au ia ai manuia tapua inga manuia foi ia le alo atu foi pe ola o inisu tangata le wa matau na drive wa matau na fai malanga atu au ke lani fia matamata i ta alonga ia tautua na foi le saunga le mu ai tatou mai la whaatapula ai no au wala ia a whape fia malolo wale la va ia whaatawhata avale ai fai se malolonga pupo ai se tatou atula i le whaatunga maleni foloa o vivi inga la i o tō mua usi mai whafonga. Feel
Aua Sāmoa ina ia pulea he matai. Aua olo na sua faua vaerua iai. Tauna na fua le tetea ai mani no lava o le mata o le vai. O le a ano moni ua le toi ai ni matai. Se ona fili fili sui o le fono sili ina ua malo le leilo ai ngilisi o isi fo iwa popoto i le ngilisi ai le ai o se fa auta uta pele o tafa ingata e alona i Sāmoa i o paia e tā ngutu o le vausa whainga tā o fue lave lave i fue lolo a male au tula toa o to o pule matu mua o paia a uata maainga o paia na o te lenga whatauli maina wa o whaasanga i o uwhaiwa ua le mamalu lea ua o fia ua maua lunga lea so awa o Sāmoa wa poto poto waile vai ane i lo utangata o le tangata whatauwa a ua e a fio mai o oe o le matua whaitama alo mai la ia ai se i o ufa a fia fia ua lau i ula lea so i lau tali whaalo alo wa e si ia e lo ufa i runga o le maasala lau whaalo alo wa mau aluna talula ufa tala ula whawheta i lo ufa aea ea ula ua o ta ula wa o pale malo fi o whaiwa
whaafetai I lau pule tō. Lau pule lea watoto te tele, talisa paia whaatua ele ele. Lo ua lo whafoa ia tauia ia matua tele. Alo maila ia, ai se io ufa a fia fia. Walau I ola lea so, I lau tali alo alo. Wa e si ia e lo ufa a, I lunga o le maasala fa. Lau fa alo alo wa mau aluna, talula ufa tala ula. Whaafeta I lo ufa aea ea ula ua o ta ula. Alo maila ia, ai se io ufa a fia fia. Walau I ola lea so, I lau tali alo alo. Wa e si ia e lo ufa a, I lunga o le maasala fa. Lau fa alo alo wa mau aluna, talula ufa tala ula. Whaafeta I lo ufa aea ea ula ua o ta ula.
O lo fa fong mai pe le tau tua le si fonga la mua i Wellington le le taimi o le pe ona si le fia fo le tato tino ya o le proklama sani o le tulafono ya fa tau tai am fa foina le sunga le malo ya su o pe te sangato ya por ftalenga fa mulalo ya so frei de vesta tasi i le tula tasi se pa ya le tula lua ya fia fia la in le taimi o le tato proklama ya le wa fa tasi mai le sunga sua i tono le tato fisa fa salau ya wale fa awina le tato proklama le foi vai aso ya ile nganga fa alalo e fa talo fa tua i lau sunga le malo sua ya po lau ftalenga foi fa mulalo ya wa fo le tato proklama le foi vai aso ia fa malo fo soi fo la sunga tasi tu to va ma yaba pa talo fa fo ile office fa salau le si fonga lo mo i Wellington nei ile Sāmoa Capital Radio ia ave fo ile nei tula o fa talo fa to ile malu male pa ia la silasi lo fa fonga nga Sāmoa i tupu mata mali fa ilaunga i fa le tu matausi talo fat foi sunga i whawhiangai ngai so se fat whai taulanga ma o lātou whaletua. Talo fatu i whionga i li plepitelo ma whionga te mai se sa. Ia ai ma se foi le tā po inga nai o tātou tinama te mā mātua lo ma umai tātou whasalanga. Ma lo soi fo mau ma lange ma. Ia, ma lo tātou whai talo whala foi na sunga sua ni foi teimo le pokalame ia misi foi tātou watinu le ma futa mai. I lunga tātou penga te whailangi. Ia, mālo le soi fōmanu, ia mālo le lange mā, tai o le ua, tātou toi mā futa fōi. Ia, ala le tātou poklame whaawa o le tūla whono. Ia, o tātou iai pēi le waitau fōi o le mase ese o le uala ma ti munga, ia mai se fōi i o le māluru le o lo tātou i le teimine nei tono New Zealand. Ia, ai mana ia le ta amata mai sua i sau noanga fōi. Ia, ele o toi pōfo i se lila o pei o na sila fia fōi le whaamlawe le na tupu le vēsone nei pitonu ule au Waikato, lata i Waikato. Lea na maari liu ai, ia, se whaamlawe tau tāwale le na maari liu i tangata e to lima, to alua le sta avale, ia ai to tolu le sta avale, maari liu al taimi ale tupu le whaamlawe. Ia ona ua whito ai ta avale, ia po ua, ia i vaenga uwha pēna. Ia o le taimi o le tau malulu, sua ia ele toi famtala ina le tūlanga fo le lo le mase se o le aua. Ma le sao fa tūlanga ina tau ona nga whiwa i ta vale. Ia fa mai senga fo ili ia hinga fo i la tau wa fa ina le mai mau soi fo ta wele nei fa la blafe. O le taimi nei o lo fa ye pe ia so enga mtanga alwenga leo. Fia mau tonu le au tupo le ale ma fo anga na tupo le fa la blafe. Wa paul famtala nga ele o se awala fo le va pe ona la vea isi ta vale le o se o le tulanga fo lo ia lo ta un fai su pe fa pe ina po se fa ta mala o si pa la vale si va nga le o ta mai o le tasi o ta vale na oso le tu se mia o le tulanga na le si fam talanga wo mai po fe o ta vale ia no o le tu se ia po le afo le mafuanga po le sawa ele o iloa umamena po be sa fa swa va pe ele o iloa umamena masalo e umisi taimi o fa so engana na fato a manino mai la ia le ale tulanga lava na o mafua ona tupul fa la vela o le se tasi o ta vale ia lua ne o sopo ia le si tu awala le tu se le awala ia paulale na le tulanga e ia ele o mafai ona ilua le taimi nei po me pesa matua sawa le ia ta sesio ta vale ia pe le tulanga wa ia o vai nga mala na o lo fataltali ai fia mo so nga wa o le si tulanga e ta u te le fa la belave so se fa la belave lava fia mo le mafuanga ona faile e o se ngai o inga le ia awa ni to tu sis ale pio tulanga la na so se fa la belave ba ta un faile ba matanga lu ngai so el mafuanga mafuanga o si o manga o le tau po o le sasi o le tangata avtavale vaenga o malaya atu me se taimi o iluma o na manino mai le pa o mai so ngal matanga lu leo ia wa fa pe wa le pe ma wa mai le si vaenga le na fa mo tino mai to lu le sta vale ia e to lu le sta vale
Ia a faila o lista vale o ni tupulanga ia tatu tau mate atu ia o lista vale po nei tangata matu. Ia e fisiringi ia fo ilale to inga matua le sa feo ita vale po le hale to inga po wanga va pe ona feo ita vale pe fa pe matu tele. E fa lave o le ilo mai po le to inga matua ina tangata. Ia malisi fo ila tu langa po le po wa fa tamala o le lava malolo tu tu mo ia po ta vale le a lista vale le o to ia va en la itia po ato toale la to sila ile aveno ta vale po tele yo mafu anga e masa salo ye ia mafu anga fo na ile fa so on ta tu tal no e wa se longa la va ma ia le ia so enga ia ona fato a manino la ia le mafu anga le lo fo po me po sasi sa fa nga telefoni o le tele yo mafu o masa salo po isi ele mfaino tato tal no ina ona o mafuanga fo ile la ina matua ilo le leia so me ma so le il matanga luenga ia po le ale mafuanga na tu po fala bela afa pe si o manga po le awala po le e me fai ona fai isi swinga ia awoni to tu ia fata inga po le vanga le na tata no le vaso te nei le aisa ululi fo le ia po le si vanga na fo le tau mate te o se ta vale po vai pa ti lo fo le tau o le tai milen ta o man tu po fala bela le po le fia o le fia le ta inda le lima po le tai mo le lus fulu le lima po le lima ia fa pena e mia tata o te le lo fo po le ale tau le vanga o le tunu ia e tai mile o le aso yo ale si vanga le te le na sa no isu o tata po kala me o le mo malanga mamau ia lava le malo lo ia ma tau foi ona fesusu ia veta vale pe fa pe e inisi ia veta vale tono le ia wa tu poi fa vale pe fa pe ele lava le malo lo le tangata le na lua tua ine le ta vale e tau ia kilan ai va pena o mana tu le isi fo ia fa la vele na tupu ile lo ile le motu saute pito ilungo le motu saute le to fitu ia na ma le wai ia o le van fitau i male lori ia le nana fai su engal na le o mai su engal na o le na mawai ele i lava le malo lo le afta vale o no wingo le mafu anga le na ui ele van le tu se le awala le sau le lori le nala manino ele o se manga po le asisi mafu anga o le fatamala o le afta vale Nia o maua e na whai lava su anga i tua. Tala noa i tangata sai i le pō, ma le aso mua e le i malanga ma i le vaenga le. Na e loa e le i lava le malo loa le pta vale le. O le mafuanga la na e le matua su e lava. Su po la mafuanga. Po le mafuanga mafua i le whaatamala o le tangata apita vale, pe mafua o le leanga o le awala, mafua o le lei o na tu whailo i lungo le awala me tauna whai. Ngā lau manino mai na, le ai o le mafuanga le na, o le tai lava ma le malo longa le apita vale. O lono winga tau mai na sina tamai, taimi lava le a le ana na moe, le ana se lo tava le situ. O le taimel tau malulu sua e se tu la fono le tanga luenga o leo foi le e fetu na ia il sa fa tu langa ina ilungo o wala le taimel tau malulu pele ai pe o le sa ala ma le taimel le sama o le tele la le sa la pe o le sa le fa tu langa ina ma fa tu la fono ina ilungo le wala o le sa le pe o le eli mata ina ita to le sa tau na ia a lo ia foi le fautuanga o le sao lau ta vale ia tala fea ngai ma lungo le awala po le ale tūlanga le lungo le awala fuanga le tau fua po tumu le awala pela tfatai ngā whapene o le awala tele se lau kilomita le tūra sao a le la te tau atu tele tangata i lungo le awala i le tau sisiala o se la ona e whai mai tanga i le tūlanga na ele awala na to tele tangata fua le e o lau sao
Ai le fa be tu di lo ina lava ia se lau kilomita lau sa ai nai le tala whenga me ia tupu lunga la wala. Mahalo, paftai. Vai atu masi se le wala le tala whenga ia o le mu, le mu. Vai atu le tumu la wala ia tamala au tawhala wala po le a po se whawhiwhianga sa whaiai. Ia. E te le tau sisi la wal sao le te alotu ai pe ale intangata. Nā le, o le whautuanga la na ia fuala sao o lau ta vale, ma le aveino o lau ta vale. I tūlanga i e lunga le, e tupu mai lunga le awala. Ia. Malo, aftai. O le vaenga lea o tangata mati tua su vaenga fwele le o vātu i lunga le fitu se furu tau sanga. Pasolo tuanga i lunga le valu se furu tau sanga i laisene. O le ale e whaatapu la ale matua o tangata i ona le to e whaatanga ina lo le ona whelua. Pe fua i le vaai mana nanti le sila fo i lea. Ia, e o loa au sia lo le fitu furu lima o tau sanga. Ia. Ona to e su e ro le o laisene. Su e la laisene na e tai lua tau sanga, ma su e laisene lea. Le full laisene? E da me... Su e la laisene a tole le fitu lima. Ia, a ola le valis fulu mo tai lua lo tau sanga, ma su e... Ia, su e atuala ele wale tala whianga ia, le toi maua mali laisene lea. Ia, o le alale, o alale, o ala su e ngara a whai nei tangata mātua ia. Su e fwele le awe whale fo mai bai. O te le oiloa wa, o te le ofaien suenga alpau, o te taitonu o le suenga masani lava po o le leile pa ai, wa tau fo ia la o mai ia se... A mai se pepa mai fo mai. E wha pe mai fo mai ia o ia lea, o lea o mona o siakina, o le leile pa ai, o le leile ma fau fau, le o ngalo ni mea, e ma whai ona o nae anga waa mo le... So ai no le laisene apta vale. Ai fa inisi fa pe mal foma. Ia ole ila o fautuanga o ni to bole tanga tele apta vale o lewa. Te na ngalo me ia la to. Te le ole le va ai po ole a fa ina ia le tino ele o mafai o nga yo I fo le fa. Ele fa nga yo ingo le ta vale. Ia. Ia veino le ta vale. Te le la ma fo. Ia, alona winga la ole vaenga la tanga matua e fa mo le reporti mai le fo mai ia mo le lona soifua malolo ina po anga va ana to e fero I tava ia ma tu fo so se sia tatou a pe tatou tila aiti la loi fo tau sanga ia lima fitu lima a fa pe tu pu se fala vle vea tatou ia e me fai ana a fa ina ia to ia tatou tino ba pe a fa ina ile e a fia ile vino le tavale e a mai la vel fo mai ia le mia le tusianga I le ofiso whemalanga inga. O le tangata lea ua tauna bese le laisene. E le o anga waa mo le veinu o tavale. Pe vaenga I mo le stroke, va pena. Lea ua abatu fomai. Ma fomai lea I le mwhaina e tavale. O le si vaenga na mo mo lava o na tanga I fo I le imti mai tai fomai. Po o e iso laisene e tavale. Wa tauna tau fio la tau laisene lea manua le I. Ele yo atu se situlanga la eta un foi avel ta vale a el tele anga va el taimile yo un tupu mai le un fala bela malo after ya lo no winga la ya la le malo si anga fo mai fa le ainga fo le tau fi ai ma fa lo atu le ya ele to anga va ya to ina le felo ta vale ya ona ole ya mi sale va anga le ole va ai Pio le sivanga na tele no tanga te siaki va ngole le pole le va ai ma fai su va pena fai no feo ai tava. Ia man tu fu fa nga ia ti wata wa e. Ia. Sivanga na la e sau ia ia ingole. Ole la sene tava le. Ta una fa nga le mata ti wata. Ia. A vel tava le. Va nga vo la na siaki le pe fa pe pa tu ia. Ka fio la wala. Va tu le sene le fe mai. Aia ingol la sene ta ona avel na fai matio ata. Aia ba tu le le se matio ata. Ia. Io no sitting here. Ia man tu al ba ngala ele sta ia ingol la sene ia. Fase la ta la sa. Ta wa te le ba ngala ma marta tu tu. Ia e initial ta tu no usua sa fa sili mai ma le te famna tu tu ba ngol le
o te le no mai la tau malai sene Sāmoa wole. Leo whaila tola sene Sāmoa. Pore ale le umi e tau ona whelua i nei New Zealand, po sila i te le rei Australia pe whaatanga i le sene mai Sāmoa o New Zealand i e whaatanga. Whaatanga le sene mai Sāmoa, le sene atoa. Ia. Whaatanga mo le tausanga atoa, le te alala i tonu New Zealand. Aia umatu la le tausanga la, o iei sau le sene New Zealand. O mansu elo le sene New Zealand. O lea o te iloa foi o te malama foi o nisi o tātou o malanga i Sāmoa. Whai mai le sene atoa. Ia, moi. O na o saulo le tu sai musu e whai umoa ngai o inga ia whai nei. Ia. Sau e alo e Sāmoa e whamai le sene atoa ia. E le leila pia o le alu watu i Sāmoa. E wha maoni le whaingolo le sene atoa lea. Whai Sāmoa. Wa le masal salonga. Ia. Ia. Tonu e. E awa e le sene atoa Sāmoa. Aele o silafia e malo Sāmoa pe anga wa altangata le aveino le tavale. Ia. A le alau sau nei mele sene atoa le. Sau loa. Sau leo sa loto ai lo tau sanga atoa e whelua i runga ne. Ia. E lea whaina le tūlanga lea. Pa pia wa e uia au wala wha pia e. Su e lo lai sene. Ai e mamlama tūlafo. A le tūlanga e. A wa lava lo silafia e le tūla whona ma lo silafia i lunga la wala. Wa wha pia lewa e sau nei mele sene atoa lea. Ai le o lava lo silafia. Tūla whona ma ia inga i lunga la wala. O oe lava le te nofo e mato e. To e whaatinga ina oe. E le ngata ina o tangata i lunga le awala. Le whaonga ina. O le ala a whaina atuai. Pe a whaile na e te iloa. E te silafia e te leo anga waa. A e le te whealua i le. Leisen. E toi pa uotu ia oe lava i e lou loto whaitalia pe tala wheangai ngā yo inga le wai whai. Wai mana tua e ala na whaina i tūla whono ia i eise awala e. E iloa i le malo wa e anga waa. Whainga tu o laisene, o lo tu la fono, o le nā a pasi, o le nā wailoa wa e anga wa ai tu la fono. O le aveino o ta avale le si maang a pasi, o le nā wailoa, o le nā wa e anga wa ai le aveino o ta avale, ilunga la wala. O le mafuanga le nā o le te leo tu la fono. Ia e anga wa i launga yo inga ilunga la wala. Ai a whapela e te le uia a wala nei. Ai whainisi a wala. Le ala e ele oiloa le malo po wa e anga wha. E te ele oiloa fo i po e anga wha. A le ala e alu ilunga la wala. E me ele pisi mal to tele. A la vea la i tangata ia oe pe la a wha. Oe la male uto e pa u i ele. A ele ngata le nā o nisi o lau a inga lau tau malanga whatasi. Po mātua. Po o to lua ma le whanau. Ona e ptoi pa ulawa ia o e toi pesiti lava o ia o e. O anga waa o saola o ngai o inga le na wha. E mo ile o sao mai ai le ui o awala e māsani. A o tala whia ngai la le vaenga le malau sao ngale mo. Ana ia tele vaenga le wa e o e lau sao nanga se o wa tawa on mamla ma ia sao le wa le tele tatu tinu o e o sa mo fai mai le sen. A le fisiti la to tu tau to vaenga le o e le sen sa mo su. Ele o se foi le fa pe o wa mo ele le tau fe le se tangata le fa nga le sen sa mo se por se fa blave foi le po o po se polo ka vole. Ele o su nga ile tara angal tangata le wa leva na no fu New Zealand pe sa fai fu se le se ne mua wa leva na expire ala walu sa mo fai mai le se ne ele o su nga le e to mau wa tangata le wa leva fai lo nga le se ala walu sa mo ele fe sini le pra ma fu anga walu se le se ne sa Masalo ele o yes banga na pa se tulanga matu ya la va ma la va le taimi fai to fai su nga tu masalo su nga la tamaio le to fisiringiele o le sa mo fa mauni ma le sene le pe fa mauni ma tanga tele ona le sene le su nga fai tu atula le ai ona o le na va ile matanga lo nga ona ele sol tu la fon le nga yo inga le na fai yo le winga folo tala fa pel tanga fo le fai lona la isene wo leva no fo nei e te wa expire wo le o to e fai ase la isene ai te lo wa lu sa mo sa mo la isene
Sāmoa. Ia sauloa maua te ua maua se poloka nei e te ua fai atu ia su ngale ana leo i tala angol tangata lea uingara la fasili pele to yo tu al tulanga le sa i momula na le sene New Zealand ia ma le fana le wa sa no e ia mana tu e tele mafuanga ia ko tele mafuanga wala yo no le to fa wina le sene New Zealand ia le faina la tulanga na wa so tulafo ko a so tulafo no lava pe wa expire le sene ala fa ala fe al taba ia man tu le to Samoa io le saula ve tu la fono io la manino la ve tu la fono e le stol tu la fono le voi Samoa le usamo le sene atoa ma Samoa paula vale ale tu la ngai ia matu le tau sanga atoa le no foi New Zealand ua fai se le sene New Zealand e to io ola vale fai ngol le sene New Zealand e fu le sene la le ia a mata tu la vale le sene ia ai va vela il fingol va angale me le fatta dia foi le se uno masina fatto am fai ona su ele si le sene lungat ia io pe o le suingo le sene ro te min nei a su e to ele passi e pe ia to ele to tongi e se tu pe po la so ia le tu langa faule na ele to tongi e se tu na paula vale me to si ava no e to yo to su e la le sene le malo after ia ole tulanga na pe ona fa file tuai wa tele tato tunu le o Sāmoa fai mai le fa va ngali Australia su pe a malanga mai nei New Zealand e fa tangan fe ho ila to le sene after va le Australia ni ia so se tele o tunu ule a el wat fo amlo le sene New Zealand i Amerika Australia o falani o engelang pa ngailo le sene New Zealand o le naim fainta dia fo e tununa au te rei rona pala mea le taria el tatu o tunu i Sāmoa le sene tangata o te New Zealand ma le watu to e faia le sene foi nai o pepa fo ie fa mauni na tots fluasu ele malusia peto masin o le vangal na o te tununga ma fa longolonga fo i le saunoanga i la to fo sa il malo o se tu la fono a Sāmoa tu la fono a Sāmoa a pe so e si va nga tupe ia e wa e sa le ia o le telo tanga New Zealand ma la to le sene fa nga Australia America te o ai o tu le Sāmoa ele fa nga i Sāmoa le sene tata New Zealand ia mana ia vai ngale fa mala suru i le sen ia ese i vai foi su ese sina pese le ia ona tali mo foi le fa ulta to programa le wa te na faltasi si fonga la mo Wellington ia fia vala mo foi se fa facilite fa sininga ile sungal malo ia le vala mo le tolu val lima lu o fatasi tolu val lima lu o fatasi
Talonga tu ma se fau mai le punia lava le fau ina tato pokalame o le tula fono ya le lo mata no atu ma le sunga le malo ya su pe ter sangato ya lo tala tato lina pe fia vala mai ya pe fia vala mai ya no le tele lava o le taimi le tato pokalame e u matu pokalame ya e vili mai tanga tu ya o le ia le sunga ya su le tato ofisa me le fia vala mai se fa sili fo ya o le vala mai le tala tato lina ya tu ole ai le o le ia te tau al tangata fo le loka i leo ma tau fia leo ia pewa pia o le ua tau fia ona sol tu lafon. Lea se le vaenga le. O le ngā leo, pewa pia leo ua mo loka oe pe sai oe. O le ngā al mamua leo. O le whamatala atu du mafua anga warai o me le soltu la fon walai ona sai oe pe walai ona loka oe lu atu ai lunga male whamatala atu o ia tau a ia tau mua le whatau ana wina oe whai sa whamatalanga wanga nā oe mali e whai lona winga a fisile atu leo i meira tupo ai musua te tari e o lau ai a tau na e tele tari e fisile leo ai te tau ona ta whamatala atu ia oe leo laua ia te tau lea ia e whaalongo mo iai whamatala atu fo e mawhai ona mātou na e longo ina se lo ia se taimi wawe lava pēr mana mia so ane whaalo ia o le taimi fo ila e te lua tala noa ia i malilo ia o le taimi lea na o lua lava e le mawhai ona mātou whaalongo atu pe se si tonu le po o le lua tala noanga malilo ia na o lua lava maliloia fai mai ai el fautuanga ia o il me tauan fai a fia tala no mai fai loia leo e fai ana wala o maliloi tala no mai po le atonu le mafuanga o le sautu la fono o le alme o loka ia fai nga umalanga i o lo wai at taulalana a ua vali fai esa whamtalanga o se whamtalanga mantua whamtalanga la lea o umana malila pata inga i le whaatau ana wina o esa whamtalanga o ni whamatalanga la e te nofua o e mawhai. O whamatalanga la e mawhai o na awe leo ilu mo le whamsinonga e whai mori mau. Sa la leo o watu lea ne whamatala atu lawa e atau. I le esa whamatalanga e whai pea e le mana oi. A le lawa e nofua o mo e whai seo whamatalanga. Whamatalanga na e whai atu leo. O whamatalanga na i e te whai mai e ona whai ona matu a veilu mole o le whamsinonga e whai mamoli mau. E o hai a tau malawana, te tau na malamalama e a o te fwoi tele ala, a o te fwoi pe o toi o atu o le ofisa o leo. E toi whamatala atu fwoi a o ele, toi whamanatu atu fwoi a o ele wai a tau. O ai e fwoi lele e ona le malo si anga e lokai le tangata o tangana leo pol whamsinonga. Leo le tulu whenga i lunga le wala. Leo ia i loa ia tula fono. Luas fulu vai aso a onga le korisi o leo i le a onga i mei o tula fono e meisa tula fono i lunga le wala. E wha mauni a lola i leo te sol tula fono i o nai lokai o ia whail whai unga tauna loka oe. Ai va fetanga fo le tau fia. O le ale le fo le soltu la fono e le mfai ona tala itua. Fa pe o mfai ona tala itua. E fa lango le material soltu la fono pe material soltu la fono. Material soltu la fono e le mfai ona tala itua. O istu la fono e mfai ona tala mai o itua pe o mana loka o e leo ave tungu sela. Fai o alu filima, fai po e o wata, me o mawha pena. Ia na i leo le taimi, e mawhai e ona tu tala mai o e tua. E te alua i lumo le whamsinonga. Tu se, i te tonu le vai aso, talu na lokatu e. E te alua i lunga, e te tala mai la o e, tu se ole, e te saini fo i la le pepa lea la, te tala mai o e. Pe ole o e, maa ia inga fo i la le taimi le te tala mai o e. Ia ona e saini lea matau mai a o e le aso e te ia i lumo le whamsinonga e wala au lia, e wala au ai lau tolu tu la fun.
Ia, o taimi fui la na le tele na e afa petele fa ngai se lo ia. Ia. Ia na e lule vai po le lo ia te fia tala no e winga la mta op. Na tu ol taimi le fa atu le leo. Le la pata ia tu o e yo ai at tau. Te le fa tala no ina o e vanga na o e mali e fa is fam talanga. E me fai ona batu le leo ia le lisio e le leo ia le lisio lo ia. E me fai ona e tala no ia. Lo ia wa umana. Na batu e la tau suafa i le lisi lea. E me fai ona fa ngā la tau e le tangata leo o loka atu. E au no ma se tongi. Le se tongi taimi le valaui. Mua le taua. E me tua leo le ilungo o le whianga i maltula fono taimi umala ilungo le awala. O e le fatoa e a whaina le tula fono le. E te leo i loa po o aal mea tauna e whaia. Te le loa po o aal wai ati tau. O le tala mafua anga fo le na e tau wa ele wha matala tu leo. O wai ati tau taimi leo o loka mai oe. Le mafua anga walai o na loka oe. Ia wha matala tu lo mau wai ati tau ia. Ia uone whaia sa wha matalanga se i vanga nā wa e malia iai. Wha matalanga e te ono e mwhaiona e tala noa iai. E me whaiona tu atu leo a vea moli mau lumo le wha msinonga. Tu watu male awa noa e me whaiona e whaafsota ia se lo ia i te manao ai. I se taimi wawe lava. Taimi la lea e whaafsota e le lo ia. Le taimi lea e a fo i e me whaiona lua tala noa ma le lo ia. Moni whautuanga. E whaasao na whaalongolongo atu leo tala noanga lea. Mani lo ia. Lau tala noanga ma le lo ia e whaasao na whaalongolongo te leo. Ai a mana o lo ia e whai atu ia oe lea e fia tala no leo na loka mai oe. E me whaiona e whai leo o le fia tala noa lo ia ia le lo ia leo o mamaya. Ia tu ngai lea wa le tele lava o taimi e toi whesiri me alo ia le leo. Lea tonu lava le mele na tupu. Ia wa mentua le tele o taimi o tangata ia lo katu o tangata whaaswa ava. O meo whala au whaasaina ele o sa o le mawhawhau taimi lea. E toi whetele la na toi whesiri mai le lo ia le leo. Se whamatala tonu mai ale mele. Le tupu wa o ele nai te mala malama o ele na wa umana e whai alau whai unga. O sol tu la fono ia le tangata lea. Ia walai ona au mai le ofisa leo. Ia mwhai la ona lo tala no malo ia na umfo leo tu ia le telefoni ia. Toi tala no fo leo na o la ua saana e whaalongolongo aktu isi leo. Nalo mo tu la fono ia inga nei. A wha pele sau lo ia. Peo na whai atu o lo ili. Le ofisa leo umalava ia le lisi o lo ia. O umana na a watu o la tau ngoa. Le lisi lea. E wha o ngala tau teimi wha pene. Na vele le lisi lea wha pe o lo ia ia. Whiwhi mai o e po wha o lo ia te whiatala no ia. E le aima se te tongu. Malo. A wha wheltu ngā vanga wini wha peo laua tau whi leo. Fiu leo su e leisi tala e whaia. Ai pau ale tala la e whai. Vili la ulo ia. E mwhailtu ngā vanga wha pena. E mwhai na awane e tali leo. Ai whai leo e vili la ulo ia. Pea wha peo laua tau whi o ima maua oe. A whai leo o mana watu whamtalanga ia. O lo ai ati tau e leisa utala e whaia. Ia. Ma watu malawa noa e te vili e lo ia. Ia. La le si mele whatali. Sa pele isa utala wala na loka oe ona walava muli maua leo le e wha mauni e la tolu la fona. Pe wha mauni e le loka mainga oe. Sa la pele isa utala e whaia. Se taimi le mawai e leo. So se taimi a tu sa wa ngu le isa utala e whaia. Taimi wa e toi alu lumo whamistonga le isa utala na whaia leo wingal melen tupu. Ia. Olo wai a tauna. Tu ulai leo e atu malatou muli mau. Tu whātasia latou muli mau. E o atu lumo le whamisinonga e wha mauni ai lau sulu tu la whama. Wai le sau tala e whaia. Paulaga la whala velo isi taimi e kua o lumo le whamisinonga. Fo lele wa vevela ia le whamisinonga. E whatoa whaile tala ona o le mafua anga nā laina tupu me. Ona whapela whea tu le mafua anga tala whiangai. Wa pele o le whamisinga. Ai se arme na le tala noa sa o le taimila lea. Mamanu ele o ma ile.
Mamanu ele o mai fam sino ngā tung le sui e ma fo wale woilo atu le situ. Na tua vaenga uma e lua tu. Ale ala fam tara o mai sangata e ala tu tu. A o lau tu le ale le si fam tala i wale te musa tala no. Ia fam tala anga o le nala e le tu di lo wa ia tau. Malo, mana ia. Ia. O le tulanga fo le tangata o le ufa maoni le sol tula fo no ma tangata fo le lawa wa te e na te le fa maoni le sol tula fo no le tu lu ma o le falfam sino. O le ane e fa mai se pe fa ngofie pe a fasili mai lo le fam sino pe guilty o le tala le seli na sa tu falfam sino. Mai no fa mai o fam sino pe guilty tali lo yai ina ia e guilty. Wa fa mai ana fa pe tali ai ele guilty. Ia o le a failo su. A fa mai na le o tulanga na va ve io ai fo le wa fa maonia. Ina ia a waina i to e faini su nga fo le ai failo le fo le fa unga po le ala fa sala. Ia o le fa te le tulanga na. Wa le ala mana o te i o sol tulafon. Ia. Ona te le mana ai fa su ai o e loa na e fa maunio o ena fa il sol tulafon. Ia. O le tulanga i a fa pe o le nae te loa le o ena fa il sol tulafon. Ele tauna e io ai fa pe o le nae te mautino o e sa o ena fa il sol tulafon. Ia. Ona io ele. Ma tu foi hawo la fa sa no so le vainga del mata upule o tata no ai o ulta tanong ona mata upule na ta o si stamalia o ia la se o ia na la velta vale o ia na la velta vale si tangata le na la fito ai o la se ia ia a le vainga fulele o fulele o talisa o ia guilty ona la ia si vainga i tu a tu la na yo enga le ona sa lufa ta u ta vale le ta vale e su ye ta vale le tangata le na so ina na so ina ta vale a le mafu a le mea tupu ele mana o tangata le e le ta vale le na fa ta u e ta male e mana o vole le e tongi ato atu ale fa ingol ta vale ya le la na foi le na toe la vea toe tu lo wale ngana toe ai la tangata le na la vela ta vale ona ola mau na vatu fa mau e sa tu sita ile tamale ile tangata le na la ve ta vale e foi le la tango fa ta usta vale su yelen ta vale ya tali mai lol tangata le na la velta vale ya o foi le yo e mai na vatu umala fa mau ngai ile fa ile o fa sinonga foi le ta u foi la le vaenga le o metus vaenga tus ya ya wa vatu fa ali o fa sinonga ya ole ungole ole mta upule su vatu fa sa no ta ye vaenga ya no solo fua le tongi ngai le tangata le la velta vale o ta vale le tangata le ona su etu fu ele inchi o fu ta vale le ya o mai vo fu le o solo fua i male o fale na fai ele el tamane le tamane ile na vela ta vale ona le o i oi mai ona le o i oi mai le o to su ino ma fa o le sa mana o le ona ta vale le na la vea ya e toi fai atolan ta toi fai atolan ta vale ale al fala vela ve ele inchi wolan ta vale le li na vela ta vale ya ela le li na mana toi fai atolan ta vale ya e su atu fo ele inchi wolan ta vale ta ela awala en fai ona ya u ya toi fai tongi toi lan ta vale ya yo awala la na wai fa fo mai la awala na ui tu ele o la fai na ele ya tu la fono leva ai ele le ya le si vainga ta wale wa sa no isu o le si fe nga inga le to olua le na mana o le tangata le na la velta vale la velta vale e fo le ave fa falta vale ai tango nga ye tongi ya la le si fe nga inga na ave lu mo fa sino ya va tu ele mana o ile
Ele mana e fo le tongi le fainga nga taval. Yo. Ya. O fai ungola. Wal tanga tai failan taval. Ya, wal tanga tai failan taval. Wa yo fo taval le ana ele insi o fo. Ya, le la alu ye failan taval. Le ana ia o fatu ina e foi fai mal taval le seri le senso. Ya. Yo le si vanga ta o ma ne te tala ta. O le ta o vanga fo le fa ma mo. Ya. I tala no nga so. Wa le fa ma mo tala no nga ia. Ya. Malta o fai o leiseni. Pe on ta total no. Ai fai o leiseni wa le tele o le insua. Pe o tala no ina le nga le insua. E fe nisio tato e fai fa pe la nga e tanguta. Ai me fai le insua tango fie. Le ta o le third party insurance. O le insua tango fie le na. E fa te taula a fa pe la e la vea le sita vale ya oe. O lona winga o lau insua third party lea e me fai ona tutongia le whainga o le ta vale lea. Ai lea fai ala e le insua oe lau ta vale. Nga le ta vale lea na la vea ya oe. O le au ngā la le na, o le tūlanga la fa pe na. Ana fa pe fai le third insurance ale tamāria. Lea na la vea le ta vale. Le a faina fai a langa insua ele tava le stoina le wa ma faina ele la volua tava le anga ele a volua tangata e fai le volua tangata e fai lan tava malo after ya sua ma na ya le la tu mal ta pu le fai wel ta tan longa wa le tai tai ya un ta tan noi ya molta proclame le verse fo no le wa mai alta tu taimi le fo te pena mai le fionga la wana proclame la langa so nei le tu la lu mo le tu fanga fa after te lo sunga malo su amole tato proclame ya ole nei foi va yaso alo va taile sunga tas ya fa manuia fo ile tu le malo le tu alo atu fo ile malo longa fo ile fai ngole nei va yaso wale yaso malo lo fo ile yaso fo ya mo tato e fa na tas ya tu lava tato lo fanga malanga fa malanga ilungo ala tele e mai sele ye malanga mau ya lava sauni lava malo lo a vinel ta vale a fa lo atu a saule lava ya malolo leila vale o le wat tu sa petwai le angal va ele tonu ia o le nei taimi ia fa man mia le tua fa to fa soifua Tato teba le Pacific love e fa mai on the ball le apatuna e le lolo e te le mai for yai eva mai eva yen fa te ai lo vai ya ti tais tia seka pisa musica te via fiai so ma mai lo panga fa manga yai la we banga e uma ole polu ko fo ia ko si o fa ma fanga yeah ale ai fo yo le nga ko so kasi ma fanga Seki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. And move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down. Say Maya, sing the fun, say Pamalo, Sinuai, make it gassy, make it was so let's say 544, Fayo Lima, Fayo Wai, Bea F. Malawai, S. Malo Musica, it's a Fayo Maya, Yati, Tais, Tia, Seka, Pisa, Musica, it's a FI. So ma mai lo panga, fa manga yai la we banga, e uma ole polu ko fo ia ko si o fa ma fanga, yeah, ale ai fo yo le nga. Isau kasi ma fanga fa seki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. And move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down.
mawhangawhanga, yeah. A le ai fo i ole ngā, kongi sau kasi mawhangawhanga. Whaseki ai au whika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. And move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down.
baba. Ale asa isui le pito ka ko pese wasi. La ulima le manga sawia. Dale o chele mai le piano. Wa uma ole siva fa malo. A ole dese e mamoni ai alo fa anga. Si siva i malau ba anga. E mila mali e le foloa. Le siva mai Europa. Va alele ai o mafutanga. Waleva o na vala vala. Kita leo tele mai le piano. Wa uma ole siva fa malo. A ole dese e mamoni ai alo fa anga. Si siva i malau ba anga. E mila mali e le foloa. Le siva mai Europa. Va alele ai o mafutanga. Waleva o na vala vala. Wosi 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 ele au ngale siba ile au wosi efe aina ai fo i wosi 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 ifa anoile lei ai awale fosi amai lau kenge so wosi. Le au matutua e pe e fa ale ngoia ba amana tupu ole tau tonga ba fetai maloi mata ba a fo lai sene ole alofa lima le pui manava a o se wota amata o si ai fai sinava awe mata ina le au matutua e pe e fa ale ngoia ba amana tupu ole tau tonga ba afetai maloi mata ba a fo lai sene ole alofa lima le pui manava a o se wota amata o si ai fai sinava wosi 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 ele au ngale siba ile au wosi efe aina ai fo i wosi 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 ifa anoile lei ai awale fosi amai lau kenge so wosi. Tau au anga vale betu matau musu musu watu ila natalinga wa fai so ainga ioi ai ua matete a e avile tu maloa ai a kumaloa ona tasi siba fai se taso la anga awe tu lo lima lunga lona tau a anga vale betu matau e musu musu atu ila natalinga wa fai so ainga ioi ai ua matete a e avile tu maloa ai a umaloa ona tasi siba fai se taso la anga wosi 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 ele au ngale siba ile au wosi efe aina ai fo i wosi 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 ifa anoile lei ai awale fosi amai lau kenge so wosi ifa anoile lei ai awale fosi amai lau si bea so wosi ifa anoile lei ai awale fosi amai le photocopy so wosi ifa anoile lei ai awale fosi amai le pogisa so wosi
Nai whaafianga le nei vaenga o le aua uli ino sumar fitu nei minuta o te ele tula e lua le tautono unanga le tātu ala leo le tasi ono te sima le tasi whamo e pei ona i aile nei vaenga o le aso malo le ngā lue malo le ono sai malo la wafo le tau a tai fi au mga luenga i o tau whaivalo filima le nei vaenga o le aua uli a whianga i fo le tātu o tunu i fi au mga luenga tau wha mai a e o le nei aso wharaile le tātu whainga malanga lua se fulu ma le tasi le nei aso do suma le tasi o le masina e ono lua filo suma le wha le tātou fo launga Sāmoa e le nei vaenga o le afa o le tausanga. Mahalo le ngā lue, mahalo le ona sai, whaatalo whātua i fhoi. Ia ele pa ia maulungo lo tātou atunu i ona tūlanga whaalupe, ia o tau Sāmoa, o tau whaingata, o le aleo ia sa mātou whaamtalanga, nunu o tui whaatino tau sala, o tau pa ia mau tau manu, ai le nganga loto maulalo, mātou te whaatalo wha mau whalofa atuai, pa ia maulungo lo tātou atunu so ngai whawhenga inga taulangi mo la tau whaletua, ngā ta fo ilea o so se whatu whai taulanga o lo tau ngā lulue, ma ngā pati ai ma tau te o whalofan whaatalo whatu ia te o tau, ngā ta fo ilea whaatalo whatu fo nei tātu ta māma tina mātutua, so se vahenga lava o lo e whafonga ma iai, o le afo le au unanga, o lo e whafonga ma iai, Mātou te o whalofan whaatalo whātua ia te o tau, tonu tātou ta mamatina mātua, i tonu maota ngase, ne tātou ta mamatina mātua, fo ia i whale o ta ngāta mātua, i ngāta fo i leo tono maota malawa, mātou te o whalofan whaatalo whātua ia te o tau, nei vaenga o le aso. Mālo ngā lue, mālo le tau hatai, whaafitai fo i lau tau ngā pito la au whaatino, ia o ala fo ia le marupui ma le tapu ia o le whaiva o tama whanau a o whianga i lo tātou tunu i le tau whamai a ino ngā luenga fo i le nei aso wharai le lātou ia ua o mai fo le tātou whai ngā malanga i hele o ngā totono le nei tau sanga whaatalo whātua i fo i le tātou au whaafonga le tātou au whai ngā luenga Fea la fo se ngā ruenga le ala ngā ruenga lo e whaatino le nei taimi ma e whaafonga me le tautua la unanga le tātou wala leo le tasi ono te se tasi wha mo i lungo lo te o lau leitio whaalongo longo ia o lungo lo tātou apio fōringa po lungo le tātou social media mātou te o whalofan whaatalo whaatia te o tau le ngāngo de loto maulalo i le nei vaenga o le hawauli talofa lava ngā ta fōilea ia o le mātou au kuka ia au kuka o le vaenga e nafa ma le aiona ia tātou walo matina na ia tātou whanau ia ngā ta fōilea na ia tātou ta māmatina mātua ia malo ia te o tau lau tau ngā ruenga whaatino malo la foi ono sai ia malo la foi tau ata ile nei aso fi au manga wenga fa ta tia ele nga mo lunga sa e u mane manu ia por kala me fa tino le nei aso ia ale tau lau foi lo fa mo ia fa yaso pero ta tu pa usi le langi na te au mai le lao le lei ia o se aso le lei ia e mafai ona fa tau nu ai mo mitinga ma fa mo umang ia awale whianga e fo i ro tātou tunu ia i o tau whaivalo filima mga ruenga whaatino le aso ma le aso talofa lava whaatalofa atoi fo i na ia mātua o lo lātou pito la aura pikina o na ia tātou walom whanau whaatai lau tau ngā ruenga whaatino le aso ngafua sa ia pa i re nei aso wharaile ma aso uma ia i whainisio mātua e ho fo i aso tō nai ia i whaatino fo i le lātou pito la au ia momolino na tātou walom whanau ia lātou ta'alonga, ia matapo ia ta'alonga na tātou walom whanau la iti, ia mālor wha mānolosi, mālor ono sai, ia ole ono sai la mai avea tātou walom whanau i ta'alonga, ngā ruenga, oa onga, ia o ala wa fo i vahenga ma, ngā ruenga ma vahenga o lo fie tātou whanau le taimini nei. E te ia le fiki o le laki, na o na fiki a le laki, ngalo umanati ngā, ngalo le au ngata, ai te ia fai mai e vai lau tama, o lau tama lale, o lau tama lale tamo e mai lungo le TV, ia, malo le ngā rulua ia te utau, malo le ono sai, malo la wafoi ia le wha malo losi li nei aso ia utau ngā ruenga whaatino, leo le afa le tu le lua, ia, wa tau foi ona, mo le wha saunu pikino ne tātou walum whanau, ia au whea ngai fulu tātou walum whanau ia wa ongo le neiva, ia so mole te fwile nganga le wha malo, ngā ta fwile le wha ftai ne tātou walum whanau i le wha malosi ia wa onga, ia a mata mai lawa le amatango le neiva ia so se i pā ia le whai ungo le nei o le neiva ia so,
ia malo fa malosi ono sai fa malosi ia o onga ia wa au tau lelei ia wa manuia au manuia matato uma ia Malor nga lulu malor non sa ia te o tau nga ta foi lea ia fa tai foi le sa ia tasi tu to va sa to ino lo to pa ia lo to malu se taimi wa mo mali ato lo to o no ne yo mi ta pa mana ia lea le tato mafuta ma o tau le nei taimi ia se ia pa ia le lima ile afia na nei ia wala foi ia le tato por kalame fa nga solo nei as foreile ia pe ona ia le tau tau na nga tato wala le tasi ono tesima tasi famo ile nei vaenga le aso malo nga lue malo on sa i malo le tau atai ia i lo tau pa ia mo lo tau malu le nei vaenga o le woli ia o ala foi o tau ngā ruenga whaatino, whaatalo whaatoi foi a sina leo, il ngā foi ula fionga ia wha mausili si anava o penana mafuta mali nei vaenga o le woli, ia ngā foi leo Rachel Sifa, ila lia hona malai ulu o penana mafuta mai, ia malo lava ngā rue, malo le onsa ia te o tau, malo lava foi tau a tai whaatalo whaatoi, ia ila tau ruma lava, ia o lo whapena ona ngā rue le nei taimi, au ave taavale, le au vahenga, ia au ave upa, ia Fatalo fatoi fo ile le au ave upala ia le usa ia mika ia o le usa ia lia o lo pena o ngā lulu nei vai ngole woli fangata fo ile ia o le usa ia sane a Joseph o lo pena o mafuta mai le combined taxi stand ngā ta fo ile fatalo fatoi la tau malava o lo fa pena o mafuta mai le nei vai ngole woli ma lo ngā lulu ma lo on sai ia ngā ta fo ile o tau fai va lo fili mai le nei vai ngole woli Fatalo for the folio so ya Alan Solomona le malolo ai masiri Alan Solomona ya malo fa malo siuso if au mga nuengo ne ya so ya ile nganga mulungo lo solo ngale le pe ye fu fang por kalame inai boinui alo fa tu folio so ya pel malelato o fa nga nuenga ye ba pelo tamo tau masina ya lo pe na voi ia o nga lu fa tasil nei va ngole le nei va ngole fiafi ia fa pe fo na la sauni le tato sifio le fiafi ma lo fa ma lo si ma lo nga lu ia te o tou tato por kalame le nei va ngole fiafi ia la tu na tu pe nei tato fa fi sianga mo la to lo fe ngai fi au nga lu nga pi na masani ai na mi ia sina musika fo le pi to e pe wa to fa lo mo fo le pi to fa lo mo tala fo e masani tato pe a vili mai Sāmoa ia na vili mai au Sāmoa fa meu fa le tonu telefoni wole se credit e te ia le te tangi o telefoni fa mai hi sis my hi sister my hi brother yeah we have a my hi brother yeah brother yeah o mai o fa le manu fa mai o mai inga mai le manu fa mai yeah fa nga tango to top up mai ya yeah, en fai ana to tango si to tango e top up mai au mio. Ni lo nang o le tulanga na le la ia ta to nei vai ngola oli wo fa long atu a wo matua i vai lo tino io. So ingo le taule na ia mato ni tai au malu lu tai au ia ai o mai nei le au oli fa so o mai table nei mato i Wellington o ka se mana io le la. Io lo no winga wale la valo tino au wala te popor io le ala tango top up patua e a o fe nga ia fo i au mangaruenga pe ona masani ai malo nga rue malo no sai Jeremia tap ma na ile nei lo to au no nei vai o le aso le tu le nei taimi se ia pa ia le tu le lima le festa na nei e au tato proclame masani nei fa fi fianga tolu fa lima ia ona antuina foi do tato telefo ia ma fa tasi to lo fo me sa ya tasi tu to vai le fia na nei ia ile tato up foi fa tini na toi fa manatu atu lava fa mole mato nei porua ia ina le mato awala sao por nungo mato moto weilina o lo poloka le taimili nei o lo fai nei ngai o inga no lo fai nei ngā luenga ia ile nei vaengo le oli amato i porua ia afa pe te wa ia nga ia tulungo le tato awala nai o lo
o lo o poloka le taimili nei ia ma le tulanga o saunga le mu ia ma ia usta ia fo ia mai la fa tulanga ina ia ilungo le tato o wala sawa le nei vaenga o le auli ia le anga le o le ala lama fai fo ia ngā ruengo le nei aso ia mana o mia la vole on sai ina ia mfai ona manu pui ai tato ia ile nei vaenga le fia fileto mana o mia io ni fa la le nei taimi ia o le watatu wa nga ia tu fai ngore nei va yaso to ina tu nei fa fi sianga le tautono nanga le tatu wala leo le nei va nga le yaso ma lo le nga lue ma lo le ono sa ia te to le tautono nanga le tatu wala leo tasi ono tesi ma tasi fa mo pe ona ia le nei va nga le yaso ma lo le nga lue ma lo le ono sa ma lo le tau wa ta ma lo telo le tatu tunu nai fa fi sianga mo o to le nei taimi ia au fenga le tatu tunu I faiva lo filima pe na ma sani ai ta lofa lava Hello, oh am I, oh amen, if I want, si wa e ona ele ingotolela. Koe jau kani yala. All right, Dr. Roman Benson Panamana. Oh
Yeah.
Malolo ngano nue malolo on sai malolo wa fo ile tau ata ile nei vaenga le aso fenga ile tato tunu u ngā wenga mo tau fai vano filima le nei taimi malolo on sai ate o tau ngata fo ile ia ona ia matou matua politina polita maolo o pikina fana ule taimi le nei ia malolo fa malolo si ate o tau malolo wa fo ile tau fai vano filima ia wala wa fo ile malupu pui ona tato wala fana ule nei aso ia ngata fo ile ia o le la o la tonga ruenga faatino ia ile nei vai aso ato toa malo la fo ia le au ngalu lue ia o fela fo se va nga lo e fa fonga mai ai tele lo pole ale taimi o le ale aso ia lo se atunu fo lo e fa fonga me nei taimi ia malo la ngalu lue ia te o tau wala fo ia o tau fai va lo filima ngalu wenga lo tau faatino nei taimi ia le tu ala lo la vai le tato wala leo ia stau tuana ma o tolu tulanga le saunga le mo malu pui pui o tau ia wala fo ia ngā ruenga o whaatino le nei vaenga o le fiafi. Ia mo i lātou o lau asau ni whangota le taimi nei wā le ua iloa le leile tau ia wa le tūlanga o malu pui pui o tau nei taimi ia wa o le mana ia le tau ia o le ona o pasi mai ane nei ia ai ova ai atu le taavale lai kolosi anu le watu le situ o le alu watu ai tua le wa whangota o le mana ia la na wa atu le ai tua le pese o fulang no samsama ia o whapea ia o le whailo ilo fu ile le tau mai o la watu le lea o la watu le wa whangota ia po fese mea o le ale awe whangota le nei aso awa o le matoi mana ia o le tau i matoi nei Wellington ia o te le lofo i pula le tau o i otoi o kilani ma nisi vaenga o le tatu utunu ia ae o lea fo i sa ua ai le nei aso tele fo i niso i la tau o lo fai le ngā ruenga le nei o le moino le vau ma le wha maino o lo toa o ainga ia o le taimi le leila vale nei o le wha atino o la tau ngā ruenga ia o le le tau mahalo le ngā lue mahalo le ono sa ia te o tau ngā ta fo i lea ia o le toa tele fo i o le tatu tunu ia o lo ngā lue le nei taimi ia me sela mātou ia nisi o le uso fo ia matangi lo pena o ngā lue i fea i lalo atu i el matou fale fasiman e mano lu wala to le po ia mau le ia le malo longa le nei aso ia wa fe nga i fo i se amanga luenga le fia na nei malo nga ni lue mahalo lon sa il malo telo de tatu tru na pe na tatu fa fi sianga mo otou ia wala fo i fe nga i le tatu tru nga luenga fa tino le nei va nga le aso malo nga lue malo lon sa ia te otou ile nei vaenga le aso ile tautona unanga le tatu wala le tasio no tesimo te tasi famo ile nei vaenga o le awoli malor nga lue malor ono sa ia te outou ia nai whaafi sianga mo outou nei taimi a o whianga ilo tatu tunu ia isi au nga lue nga pei ona masani ai
Seu mai I lau manu se fue o le papatua. Tinka matau fafua e ke le tene matau manua. Lui mari e mai lau taritua. Ia I uta e le fuafua. Tupatu mai lau matua. Si o le pelo e le seua. Seu mai I lau manu se fue o le papatua. Se tomarito. Tomarito. E to. Fa ne ne. Fa ne to. Se tomarito. Tomarito. Fa ne fa ne to. Ula mai maka e Sāmoa. A ole hulu e bewa. Ele ka ele koe le kewa. A ole fai ponga e makaukia. O ole maki e whaasongia. Fo ka mai ki e mangengia. Fai mai lau whaanguku o lau ngu o mawhiawhia. Ula mai maka e Sāmoa. A ole hulu e bewa. Ele ka ele koe le kewa. A ole fai ponga e makaukia. O ole maki e whaasongia. Fo ka mai ki e mangengia. Fai mai lau whaanguku o lau ngu o mawhiawhia. Se tomarito. Tomarito. E to. Fa ne. Fa ne to. Se tomarito. Tomarito. Fa ne. Fa ne to. Mai lo mai se awol sai ai pa se me mu wai se me pai au kanga ile ba ke ta ko hai awol e hia mai lo wa ba ia lai ki le me wa no au mai lo la mo ai fa ai no ke fia mai lo mai se awol sai ai pa se me mu wai se me pai au kanga ile ba ke ta ko hai awol e hia mai lo wa ba ia lai ki le me wa no au mai lo la mo ai fa ai no ke fia e to marito.
lava, ia pule mai lava le au kuka. Leo leo e o le malo se i toi liu liu ane o se tofa. O alo tupu o tamano Samoa. Toma fa Samoa, awe, Koko Samoa. Toma fa Samoa, awe, Koko Samoa. Koko me galani o te le masa, le se penu koko o te lamu hamua. Cha ile apa, cha ile lapa lapa, vai fale le moi ani papa. Koko Koko Samoa, Koko Samoa, Koko Samoa, sili sili le mano, pea fa apa uele Samoa mo. Cha ile apa, cha ile lapa lapa, vai fale le moi ani papa. Koko Samoa, Koko Samoa, Samoa fa Samoa, awe, Koko Samoa, Samoa fa Samoa, awe, Koko Samoa. Uma no tu ile tano, tu ia malu, ma ia palulo, le vai ia puna, ma ia palu uma, kolo ku saulua ia tavila hua. Koko Samoa, Koko Samoa, Oka ile unu talo ua de la ma, lolo palu sami, awa te fia ai, tunu pa umoa, manungi atoa, basi selo ile Koko Samoa. Koko Samoa, Koko Samoa, Tama fa Samoa, awe, Koko Samoa, Kama fa Samoa, awe, Koko Samoa. Tu ile tano, tu ia malu, ma ia palulo, le vai ia puna, ma ia palu uma, kolo ku saulua ia tawila hua. Koko Samoa, Koko Samoa, Oka ile unu talo ua de la ma, lolo palu sami, awa te fia ai, tunu pa umoa, manungi atoa, basi seloa ile Koko Samoa. Koko Samoa, Koko Samoa, Tama fa Samoa, awe, Koko Samoa, Tama fa Samoa, awe, Koko Samoa. Ia amu ia o inu sau Koko Samoa le nei vahenga o le awauli a o le mea nei ia o leo lava su e le koko ia wata fo le koko ia tātou i nei sila ia a o lava i taimi ia e le whaataua le koko ia no watu ai loutu a oi e wala au ia e senga o ha mai tau whale mai ai wala au mele a inga mai ia sau o leo whatu a vela le koko ia na e alu watu a na e sao fa ia i lalo e te wha longo atu le manongi mai le koko o le koko fo i le koko mata le tama fo i le na o le tau mai a sa euro e lungo le apa pau koko wa tata ne le pese lea wa o wha longo atu fo i le wa sawa i fo man me tau se finu koko au au le toa tele na o le tātua tunu i nei i meise lava i a tunu i tātua nofoi wa o mai taua pea wa o mai taua le toa tele o a inga a wha pea malanga mai a lātou a inga le taimi o kirisimasi e o mai e le nua ni a lātou koko le taimi ni na e le nua ni a lātou koko ai o le taimi na o le tau maru lufa pēnei so le te wha longo la le manai o le manongi o le koko Sāmoa vo le ia o e mana tua na iei le si por kalame talua i nei le sa fesili ngie vo le manu lau telo le tātou tunu po le hale umi e tau ana tu o le koko Sāmoa ia awane i a fo ilea awane i expire pe manongi
pe manongi fo ile le wale le ia ai o le tele au tātou io ta iono ta fitu ta io tele o tātou fa le ale umi o le tausanga me fai ona tātou tu ole koko ele tai ona fa ngaina ai a fa nga la le koko e se taimi po le ono fitu valu masina ia pe tausanga fo io e te tau sami atua mai inu le koko e te whaalongo atua io e te whaalongo atua e lo tino vui lele pese polo tin io o e whaalongo lo tino o le mato e malosia e inisi o whanau vui le e whanau nei ia e tele na whai le koko raisa fia le koko raisa le mea la le uova ai e tamiti e whanau nei sole wa le mana o hinu le ti ai wa mana o hinu e tausami na o le penu koko o te toi mawhau ele la aso tātou iei Sāmoa pe wha pe nā fo i se langona tātou te mio talaiti te mio laiti io pe a whātou e mele koko hinu e tatele pe tat whaatalitali e lo ta mamalo tina se i umana hinu lo koko o te whai e lo la ia mai la le penu koko sole te whaalonga tu le mānaia io a pa ini so la to ni la to koko Mana au mai io mana au mai tato nu ia na wa no mar su na koko wa no mar tato su na koko ia nai tato fa fi fianga nei mai ngol uli ia fianga vo tato tu io to fai valo vili mar nei ia so le ai e de sa tala mo ine te o tango se si vili me fa mai sa va tu sa koko le ai e de se me pole ai o le ai mau ana i fa skoko ia paule mea maua se koko e tali ai le fai ele tau maftanga le toi ina ma le lo matua ia o le tūlanga le leina e ari Erika Maoe ia o le koko ma le fa ali fuufi ma le e leni o i sole le anga le tau sami sole le anga le tangata le malana mea ai le wa au mai wa o sa o fa fini e o fa masa ai mai fo ma no nai fa vi fianga mo tol nei vanga le wauli 5 minuti o tele tu la tolu fa talo fa ia la to uma la lo penor ma futa mai Erika ma o sina leo lo penor ma futa me nei time initial na to au fa inga wenga na wai lunga la wala mo le la to sifio le fiamfi ma lo nga lu ia te o to fa talo fa to foi ia ile tato au foi le la to lo nga lu le fiafia na nei ia mo la to sifio le po ia e malo ia la vaenga ia li malo le malo o la vaenga ia la au siki le skula ti ia o la vaenga ia le fale mai ia fo mai ia o la vaenga ia o ele si vaenga ia e tele na ona aisi ai le ari iva martai ia le ele si aisinga ia la tala pesto ia a to mana o mia ni koko wala au mai ia wala au mai ia ole mo koko nei tai sulta la koko fo le te lat fa tau i Super Valley ia ma lo nga lu tu na tu pena fa fianga va talo fa fo le so ia a si pese lo pena ma futa mai nei Melbourne Australia lo fa tu mo o sel nga tu le ainga tu na tu pena ta tu fa fianga riva ngole oli ia a fianga lo ta tu no yo to fa va lo filima nga lu nga fa tino le nei va ngole aso ia fa ma futa fo le fa talo fa fo le so ia lo repair lo pena ma futa mai nei o kilani ile nei va ngole oli ia va ai tapua le tato au taiao ia manuia la fo ia vela vasa inga ia lo pena ona ia ile nei vaenga o le oli nei fa vi sianga mo to ile nei vaenga la pese ai ia so ai tatu lo le tio o lo tafia ia te fa longo ia la tu na tu nei vaenga le aso a wale fa fonga mai le tatu My darling, you see the far for Fonga. I say your talanoa, io momoonga. Eletio, tala Solomona. E peole otiole, malosiole alofa. Ia avea, hawa, fia.
ionga ma baila awanga ilo une yola ua avea lava oe matumu tumu lo ufa moe moe le foma io le tamanu salu pepe la foia I fogava a tele kalue oe mole malo meleke ai o fasanga I le fe au lau tele o le tula fono le ke o meteri to esele tutusa ele tutusa a fai to ese atu fai mai ele tutusa esili la ona fa a uma o ata upu e ole amasua ai o te fa atali pea I se fua o te popole pea o mana tua Leina na sunga seisi au tupua Lepe oe ole ula e se tua E tale tupa e fai o lona lua Awe I tae manu amao Ile ngā luna o na whaafua Malanga na luto atasi na lutia I pe au ole sami toe taiane I pe au wala mai mai wa musule te ine tau sala fa amoe moe ngā wale awala e lele se a e la maleti o tala e le fai so uloto ai tulo fina ngalo wa mali e lau fa alo alo o ita o siunga pepe e lolo lava I le angi a le matangi ai o te pese pe ama o fai loa le o se tupu po se li I mauoa e le o ita foia se tangata poto po se aloa ni Sāmoa a o ita nei lava o si tangata noa wa uma fo I ona e loa ti o taloto wa malie so I fua teine o meleke o le apo I si ali ini usila e mama o le fasalele ua malia lau fa alo alo o le apo I si ali ia o a o aeta tau fai sa ili ma fa atali tali pea I se aso aeta tau fai sa ili ma fa atali tali pea I se aso le mato au vaanga ia che pasi le nei vaanga la uli ia che pasi man tongi pasi se te mana tua che nga pasi ia so e Sāmoa o le memel che pasi alu ala tu le pasi sa alu atu le pasi wala au mala le pasi tole fe te no foi fe mai to alu to sa to no foi tu lu mai ngane ia alu le pasi to sa alu le pasi to sa ia na va ai a tua wale si la pasa mero la pasa la tua tu lu io ai tongi a tunga pasa se na le lua se fuluseni io
ka o kai i le au te e pasi le o ai tua tama le o vena i tama ia te e pasi i ne ai se pasi se tongia na le tinga hina o le pa o pasi i a le ona fa longo i fa longo musika pasi i fa talo fa le so ya vena le pena mafuta mai maloso manu ia ngalu ngorde yaso nga tau foi le so usa tu ofe le so ya tau pule nga fualo le pena mafuta mali nei va ngola uli fa talo fa tu ai fo i Lori Perry le pena mafuta mali nei taimi ia mele mano tatu atunu ia po tatu ai ngalo pena mafuta mai ma lo nga ruwe ma lo on sa awa tau te popole ia tatu se na fa mele tana fa just wait ia fa me va pena fa fin mai wait ia na mau are fa pe awa tau te popole le ala tu natu na tatu fa fisianga pa wal me mana o mi le tatu ala le mana o mi lo fia ia mau me sa ngale mo ia mo ila to lo fa inga wenga nei va ngale o lu sumar fa ne minuto te le tula tolu to to na ngale tatu ala le fa talo fa tu mo o to tu ina tu nei fa fisianga mo to le nei taimi ia mai le usa ia misi lu ki su amre pese o fa ingoina lu ale pase lu po pasi foi le lenti te la tamo Samsoni ia le ala o man te pasi ale o te va tangata le leila tamaya ia malo nga ruwe malo no sayo to fai va lo filima hey ho Luciana wa uma ona o taku atu le mama le na ua avatu wa uma lava oi ma o te musu isa teine ai o langu mutu e sili ona fata fo i ita isi o
pesa ia to inga pesa ia sa al fa finin kole kole ni na le mato alo ar kole ni nga tunga fa le lo fa finele o amatu ai se la ia alo avala au tunga lo fa ia la wa matata alonga fo mai alo ta alonga tu sole wa matu ai se la ala ta alo me si na halu avala me lo matu wala au me la fori ref time out ya tu lo sa va tu lo malita la fori ya mai time out from le mole ala la capire ya ya me tu la capire any time out mai time out na va tu la fori any time out va au tu lo matu la to hey mana me to tono fafo tamo tono fafo iya mai tamamoy tori totono mana vai totono tu sa tamamoy le au turi le lato le au le lato ala val au tulo matu totono mana vai totono ana vai fafo mana vai totono mana vai fafo seri io ana me mana vai fafo o la fai la capi seri ona me la na le vai ta tol termine iya ole alu watu al tatou pese o tafa alongo tua ia pe ia ta tauna mana vai tonu mana vai fafo tatou au fa inga wenga le tatou au fa fonga na yaso mana vai tonu mana vai fafo sina leo ma vanga umalea ma tu tonga venga ia tu tonga venga fa fonga mai fa mana vai tonu mana vai fafo ava e fosse si la no ta finga venga mai la le fa matoli joy mana vai tonto mana vai fafo ia ma no nganu lo ya te toli nei timing ia fa pe o fa longo tu hal tu longo nganu venga fo le fa wa tau fa vai fa mana si ia fa pe wa ai tu ilo tu a o fo le tau fe alo fa awa fe alo fa ngalu mai vai te fa pe ngalu mai ole o tongi ho ya no e de fa pe sa wa ngalu to tongi ya to tongi o ele sa me fa ya ngalu mai fa mo ia le na ma lo ngalu lo sa ya te o to nai va fi sianga mo ngalu ma lo on sa ia fa ta lo fa te to malava ele nei va ngale aso tu na tu pe nai fa fi sianga mo o to le nei mi mai a mauto tasi a suao ia manai fa fianga sa fanga ia sari le ayo le mene ia o le tingano o ia le tu e tonu lo foi le ai lo te ata ia o le te ata pi te ata ta foi le ata ta tu sa le ata foi le e ata lo fi ata ia va talo fa tau sanga fanga ia le pena ma fu tamele ni vanga le uli sino leo ta foi le se tau pulenga le pena ma fu tamai a fualo ia nga tu le tatu o fa nga ruenga ma lo nga lu el tatu ainga ma lo on sai ma lo tau atai nai va vi fianga le vanga le uli mai a mo tasi asuao aso leanga
Susanga. Fialu atua. Se o Jose, Susana. Oh, maiti. Fialu atua. Malolo nga lulu nei vai ngala only hey ho fatalo fache Samsoni faila io fela to ia resina marinado penana mafuta mari nei vai ngala only ferretti malo manuia foi nga duenga nei yaso Katerina mosa lola va Katerina lo fatumo oe ngata foi le so fina ya mao lo penana mafuta mai ile nei vai ngala Yafi ngata foi lea ola pupua e maasu welu junior o pena na mafuta mali nei vai ngana holi tausanga fanga io o tatou o le happy o talonga ia pola no topu ia o pasi temi ia langa le temi foi no talo ele tausanga fanga io ngata sila fia temi foi no tata alo ia fa ina lo io fa inga ia le paul me io le halo ru mo ia malo nga lu ile nei vai ngasina leo malo nga lu ia te o tole nei vai nga ia o le o le tunat pena fa fi sianga ia mal ta metiti le matou nu i matou motu tele sala fa ia manai fa fi sianga le Nacho Brothers manai fa fi sianga mo auto Neon
Ole for fine lea wa fe sola sola tai. Wava ai ua o tino mai. Afisilingia ita eta ngata. Wa ima ito ta si fea lau hawa. Ayota lipe unia tu ita ngata. Lefa vinela e alu fai lau fai la. Ai se vai salo. Ino e se sua fai. Ole for fine lea wa fe sola sola tai. Wava ai ua o tino mai. Ole fi so so ia e te tangi. Ai ulo uola alu ilo utina. O moli o alofa ilo aina. O mali ilo loto lau tau singa. La via ai se vai salo. Io e se sua fai. Ole for fine lea wa fe sola sola tai. Wava ai ua o tino mai. Ai se vai salo. Io e se sua fai. Ole for fine lea wa fe sola sola tai. Wava ai ua o tino. To find my automatai. If I hear on I should me say tau for a boo way. Oh, I saw a boo pow. What you live via town, my fight. To find my automatai. If I hear on I should me say tau for a boo
Malo ngal nue le vaenga le fia fina ia Luciano a for pena na futa mai le nei vaenga le aso nga te fo ilea ia o le au vaenga i Rachel Sifa ia marita po inga le nato au le plus la so tai au lava ni ia ufa alongo atu ia wata MSC TV ia nei Te foi uma talonga tai au ia ata ai foi tatu TV lungo le Facebook man ia tapo inga ia le tatu au le plus la tai au nga te foi le ia la tau foi o tapo ia le au le tatu matai ia le anga te longa o tau talonga la so tai au feng talonga la so tai au o ula ele ai la sa o telefa mo malo le plus po te fa mo malo le au le sifi la so tai au ai ole au ele leile fatino ino le talonga le aso taia ole au na le amar malo fa ngata tele talonga le na sima vai atu nei sia se to watu e pese fam talanga io tel polpa u tel le mesele sa ma wel au ale matang ia ole mafu anga vole na wa le manu ile la to fa ngode nei tau sanga ia ai ole vaenga sa o mai io o au ia ni usila pe fai mai o le si au ni usila numero fa o le si au ni usila numero tasi bo le si au ni usila numero valu pe numero iva a o lo nata o ni usila e matua i fai ngata lava ia ai ile ia o matu so manat ia o fala lava le toto o fa ma fola to lima ia le malai te le nali, le malai nali, le poro la kapi nali, manu ia te le tapo ingo le talonga le aso ata iau, ngata foi leo na i tatu alum whana u le tatu tunu, lo ta alo le au le plus, o lo ta alo foi le au le chiefs le aso ata iau, manu ia le tapo inga le aso ata iau, ai o la utala na, o le au e tele e le aini a lato wha le tonu e la hiti a lato mistakes po a lato wha le tonu le aso tai au. Io le au funa le amanu wia le amanu malo. O le talonga tai au, o te iloa. E leo se talonga whai ngō fie. Ma ia fo le avanoa. O toi tamu whai atua i le au au ki lani ma le au tato uso atua. O io vai kato i le aso tai au. O lau whautuanga le au tapuai. Awa lava ne ta STV io le anga o masani o masani le au tapua i le tato e faia inga lo le au le tapua i ai sole io mo fia tu lunga le Facebook le ta LTV ma tongi fafo awa o le tapua inga ma le tapua inga na wa leva to io da pa wa tolu fa lima io ta ilo dua se fulu tolu fulu fast fulu tau sanga talu ai to inga tapo inga na le sa taimi le nei po ai le au man malo o ai le au malolo o ai fole au le asampino le tau sanga tato New Zealand atol na tato le na e fa tai o le o tato to su sampino le tau sanga o se tulanga le ma tato wa nga ia to ilo ia ita alonga o peleki ia tele fo tato tala pe a o le taimi o le so maleu so ia tasi ma tu ina to fo ia ni sina vai nga tato tal no ina fia na nei fa talo fa so ngani fa so tau lo pe na ma futa mai tu na tu pena tato fa fianga tolu fa lima tu ina tu lo lea ia ona ia tato tala fo ile nei vai nga o le afi
ia mo i latou umalava ia whaamali atu le tātou au whaafonga mo i latou umalava e fia le pesen na le pesi silona e whaasolo i o tau mawhauwhaunga ia e o mato e tātou le tātou pesel na ia le anga wo o le taimi o tātou talafou ia umalo le tātou talafou ia e mau o so le taimi to e tātou le tātou pesen na mo tau mawhauwhaunga le nei vaenga le fiafi. E toi whatalo whato le whaupoponga o talafou mai le sifufonga le laumua mo le nei vaenga o le aso. Ua whailoa mai le New Zealand Post le si itia i lunga numero whaalawelawe e tūla i mai i le au whainga luenga ona o tai whaua a inga e momoli i ai wha momoli matusi. E tusa ma le luasa lau iwa sfuluiwa whaalawelawe na lipotia i le tausanga i le vao le aso mua mati lua afe lua tolu i afe puari lua afe lua wha. Ma i le afoi numera e se lau se fulu lua whaalawelawe na moomia i ele au whainga luenga tonga fitinga whaafo mai ona o manu anga tunga pe au so whaia e tai whau. E te lenga luenga le New Zealand Post, ma le au whainga luenga whaapea kone karate ia o onga, mo le saonga le mu, ma ia tau fianga luenga, pe ala tolangona e le o saonga le mu. O lo te ena le Facebook whaasala e whaalawiloa ai tala e winga i le suinga o le tau, i lalo se whainga whaavae e whaatapula ai mata upu maa ale po o le telo whilaflafua inga, pe ona whaailoa e le pepa le New Zealand Geographic i le tai awana leila, na whaalia le tustala James Frankham, o lo o tau la i le wa ai mamao a tustala whaasala lau, i mata upu whaasai nisi ma le siosi o manga, o lo o tau fia le Facebook po o le meta, le whaasala lau ina o ads, po o whaasala launga whaalawa i tele e au fia i le whaalawiloa ina o suinga o le tau. Na maliu se pepe iwa maasina le matua ina ua mau i le fusipao o le nofua tamaiti po o le car seat a o inu lana whangususu i se pepa o whaamatalanga mai le isu esu e a Janet Anderson o se whaalawelawe matautia ma ele i mawhauwhauina o se whamanatu mo matua uma i awane i tu ua alom whanau i tutono le taawale e au noa ma se tangata matua tusa po o se taimi puupuu e le te tawana tu ulafua ina pepe matamaiti a o whaamawina o la tau fusipao o na mawhaiona puni ai le mānawa matupu ai se whaalawelawe. O auguso le luafe lua se fulu na tūla ai mai ai lea whaalawelawe. Ina ua si atu mātua malala whanau i le whale o la mātua peitai na awe i tutonu le whale le whanau tama ma le isi pepe iwa māsina o le māsanga. Ai tu ai le isi e wha umalana whangususu i tutonu le taawale. Sa tatala le whaitutu o le taawale ina ia i lo atu. Masa sia lava e ona mātua i taimi uma peitai ina ua toi siake lona tama i le se fulu minute muli ane ua lanu vio le ona laungutu ma ua le mānawa o le asphyxiation e tupu pe a le maua i le tino le okesene e ono i ua i le pongisao le mawhauwhau manu anga i le whai ai ma o ai lava ina maliu. Ua si itia i le tesi ma le 2% le au te linga o le tamau ainga mai o na vaenga ese a New Zealand po olo na GDP. E tu sai ma whaamaumau ngā le ofisa o whai numera whaamaumau ina New Zealand i le aso ananafi. Ua whaamau ina ua alu ese mai New Zealand i tūlanga whaale tonu tautupe po o le recession. E whaalua o na whaititia lo na GDP i le kuata mai a te sema i a se tema o le lua whelua tolu. O lona winga, sai ai New Zealand i tūlanga whaale tonu tautupe. O le fua tupe whaalu le GDP na si itia i le tesi ma le tasi pasene. Ma sa tele na au mai tupe whaalu a ainga ma turisi mai fafo. Le ana si itia i le tesi ma le valu pasene. A o le whaalawilo ina mai whaamaumaunga fōa na nafi. Sa vailua ina manatu o le au whaito whao le tamau a ainga. Pe na si itia pe whaititia le tamau a ainga o New Zealand i maasina e tolu mua o le tausanga nei. Ua paula i titile numero tamaiti a onga e leo i a onga i le kuata mua o le tausanga nei. O fuai numero na whaalawilo mai ana nafi, na whaali ai le whaamaonia o le pau o le numero tamaiti a onga e leo i a onga. E ono 2% tamaiti a onga, na o i a onga i le kuata mua o le tausanga nei, pe a whaatusa i le ono 10% na whaamawina i le kuata mua o le tausanga wa tea. O whaamaumaunga na whaali ai, leo ato tamaiti i a onga, mo le iwa 10% o taimi a onga. Ua whaalelea le tele o pitonu se iwanga na ai au kilani mātu ma au kilani sisifo. O lo o tūmau pia i le ono 15%.
O a ongai mawalunga le tūlanga wha le tono le tamau a inga, o loo iai lea wha inga maasani o tamaiti e a wai i a onga i le whase fulu lua pasene, ma pito nuu e le leile tamau a inga e le fitu se fulu wha pasene, o wha amaumaunga na wha ali ai le to atele o tamaiti na mamai i le kuata mua mua o le tausanga nei, na i loo le kuata mua mua o le lua fe lua tolu, e na o le wha fitu pasene o tamaiti a onga Maori sa a wai i le vasenga o le kuata mua mua, a e fitu se fulu lua pasene o tamaiti a Asia. E 5 miliono pasene tamaiti a onga Pasifika sa a wai i a onga si itia i le tolu pasene. Fitu lua pasene o tamaiti a onga maisi a tunuu si itia i le tasi 14 pasene. Ma le ono 14 pasene o papalangi si itia le tasi 10 miliono pasene e tusai ma wha maunga. Na saunoa le minista langolango o le matanga luenga wa onga David Sāmoa o le a ngalu lue e a tili wha alelea ma wha amalosia ia foi numera. O wha maunga a ole i o maili COVID-19 i le lua fesfuluiva e fitu lua 10 pasene tamaiti a onga i aso taitasi. Ma o loo ia i le wha moe o le malo i a mauti noa o le 20 pasene o tamaiti a onga e awai i a onga i le 20 pasene o taimi a onga pe a o atu i le lua fetolu se fulu. O le tele o whale mapisinisi i Northland o o motu sia pēl e le tise e o mai le tai au nei. Ina wapa use po e le tise a le Transpower la talata i kumeu pētu so le sfurutasi le tai au ananafi. O le kamupani e le tise pito sili leo na tele i le motu i mātu o le Transpower. I se whamatalanga mai le kamupani e le tise, o le fitus 10% o tangata sa tatau na toi whaaola le le tise i le afi ana nafi. O lo o ngā lulu le kamupani e toi whaaola le tise mo ainga uma whaapea pisinisi na motu sia le tise tanu mai le aso ana nafi. O lo lapata ia tangata saina i New Zealand, e winga ini whainga tau whaavalea, o lo o alia e ilunga o nisi o ala o whaasalaunga lautele, ilunga o penga ta whailangi. O lo o su e ina leo leo ni mata upu se lua, na whaasese ina ini tangata, mga waile whaitau miliona tala o ala tau tupe. Na ta uaile leo sa tini sinia Rob Hanken mai Counties Manukau, o tangata tau whaavalea, na whaafiso ta ina tangata saina, e ala ile upenga fiso ta inga wa whaingoa ina o le WeChat, po o le Telegram, ma whaalau ilo aini inivesi o tupe e whaia i Ausitalia. O le taimi lava e mawai le malilienga i le vaolau tau whaavalea matangata. O na tutongi lea o se tino i tupe te le i se whale tupe i whafo atu New Zealand. O le isi vaenga o le malilienga e o atu ai i se nofuanga ua saunia e le ausolitu la fono ma pikiina mai ai tino i tupe ua mai atalaina mai i masini. Ua whaamaonia mai e leo sa tini sinia e le sao ma whaamaonia whainga. Ma ua ngā waile whaitau miliona tala o tupe a tangata saina i nei i New Zealand. O lo whaawau pēa su e ngā leo i nei mata upue lua, peitai e mana o mia le langolango a le atunuu, e whesosoa ni ai i le whaalawilo aina o mea o lo tutupu, e tā ua tele lo whaia o su e ngā, e whaamautino ai e moni le kamupani, ai e tele i tui nātu i ai se tino i tupe. Ua tau fia e le soifua malolo ina, le tali aina o le whaafainga luenga ina o tau si soifua po o nurses whaato a whaau umai i a onga. Peo na whaalia e le asosia tau si soifua i New Zealand, na whaalia e le tawhatu ora, ua tau fia le tali aina o tau si soifua fou, e fia whaata i tai mawhainga luenga i le onga totonu o le tau sanga. O polo kalame na whaanga solo, na whaia mo tau si soifua whato a whaau, e whesosoani malangolango ai i ala tau whaata i tainga mo la la tau sanga mua. Na ta uele pulesilo le uni Paul Coulter i le Morning Report, o se popo lenga na ua whaia i le matanga luenga o le soifua malolo ina ia swinga. E ui ina sa la tau fola nga luenga tū mau a tau si soifua po o nurses fou pe a mai a whaau unga. A o lea ua te ena e le Health New Zealand le toi whaafainga luenga ina o ni tau si soifua fou. O ia suinga ua whaia o nai fua le paketi a le matanga luenga pe o na whaamawina i li poti. O le malilienga na whaia i au nanga a le soifua malolo ina lautele ma whale mai ina ia whaafainga luenga ina nurses o na o le toai titi o le au whainga luenga i whale mai i tutono New Zealand. E le Italiane le soifua malolo ina ua whesilingia e tu stala. Ua talosanga ina le pulenu o Invercargill i a Nobby Clark
ina ia whaamawai mai lo na tofinga pule nuu i le isi whanotanga o lo manei, a o ilo ai ni whaasea whaasanga ia te ia, ua wala au ina se whono i le aso o no whaasea na whaao o atu. O Clark o lo whaia iai se iloilonga, o na wana mionga na whaalia i le tufanga whaailonga a le United Fire Brigades Association, sa wala au lia ai o se malo whaaloalongia. Na lipotia na whaia e Clark ni tala e ulangia, ma whaaleanga ina i si tangata whaingaluenga, i sana saunoanga i lea whaamoe moe. Sa ia whaia fo ini whaamatalanga le longo maalie, e winga i le au fui mu. Sa ia lafo ni upu whaailonga lanu i le tamaitai, na avea mafufonga o le aso, na whaaulua le pulesili o le fono Michael Day se tangi, e whai masui o le asosi, o Aperila, na whaila ai e isi whai pule se tangi, e whaasanga ia Clark. I taalonga, o le 5 minute te aile fitu i la fiafia tae au, le sailinga siamu pini mo le lakapi Super Pasifika, o le atau sini o aile plusa au kilani ma le Chiefs a Waikato, ma e whaia i le malaita alo Eden Park i au kilani. O le awa le Blues pe ona whaalawiloa mai o le numera tasi o Ofa Tuungafasi, numera lua Ricky Riccatelli, tolu Marcel Renata, fa Patrick Tupulotu, Sam Derry numera 5, Akira Ioane numera 1, Fitu Dalton Papali'i, Hoskins Sotutu numera 4, Finlay Christie le numera 5, Sefulu Harry Plummer, Sefulu tasi Caleb Clark, AJ Lamb Sefulu lua, Mark Tilly a Sefulu tolu, Sefulu fa Stephen Perofita, Sefulu 5 Kurt Egland, Josh Fusitu Asfuluono, Sefulu Fitu Angus Taavao, Josh Bias Fuluvalu, Sefulu Iva Adrian Coates, Taufa Funaki Lua Sefulu, Lua Tasi Bryce Heem, McCall Forbes Lua Sefulu Lua. O le awa le Chiefs ua iai Aiden Rossi le numero tasi, lua Tyrone Thompson, tolu George Dyer, Jimmy Tupou numero 5, Tupova a numero 5, ono Samipeni Finau, Fitu Luke Jacobson, Valu Wallace Sititi, Eva Cortez Ratima, Damian Mackenzie numero Sefulu, Sefulu tasi e tene na nai Seturo, Sefulu lua Rameka Poihipi, Sefulu tolu Anton Leonard Brown, Sefulu fa e Moni Narawa, Sefulu 5 Sean Stevenson, Sefulu ono Bradley Slater, Jared Prophet Sefulu Fitu, Sefulu Valo Ruben O'Neill, Sefulu Eva Manaki Selby Rickett, Lua Sefulu Simon Parker, Lua Tasi Xavier Rowe, Lua Sefulu Lua Quinn Tupaya, ma Daniel Rona ile numera lua tolu. O le afatu muliane malaitelia Eden Park ile taalonga, pe ona lipotia le taimi puupu na whaatawina i pe paulu fale po tickets, ai mai a uma. Tala fōwia mai le si ufofongo le lau mua, manui alfai ungo le vaiaso, whaasoi ia. O te tue whatala whātu le whae ungo le nei vai aso le tātou te nuu, e se isi fwoi le nei wha o poponga, o tana mai Sāmoa au si mai al whaafonga. E si lia i le wha se lau wafe tana le tupe na maua le wha ilunga ino le se lau tusanga, o le atoanga o le koliseo a vele. E si lia i le lua se lau wafe tala na tau au i le komiti o le whale Sāmoa, le ua fausi e whai mamaa wha manatu, e whaamanatu i au ngā tupulanga o malilumana e a o tau inai, le lau mua na o inai le telo i lantou o whaamanu i ina. O le kolisi o avele, e on si le fian whaavai mai i le tūsanga e a whiw se lau lua se fulma le whaa. E a o inai mata o putau i wha tuanga, mai o se kolisi sa no fumawai na o lii. O le a whiw se lau iwa se fulma le ono, na whato au whale i lo le vahenga o te mai tai. Ma o le temi nei, wa o ina so se mata opu mo so se to mai ese. O le fofonga le komiti o le whale Sāmoa ma le whaamboe moelo na whaeluina o le salautu sanga. Wa le isi se le ne tu inatu i lea onga le ne tu sanga. A wa o le whale Sāmoa le o manatu le te fono ma le komiti. O le atu watu i le whaanganga le mo whana wa onga. Ma isi fofonga le kolisi anga i le lumanai. O te tala leisi au onanga fōa le pūlenga o fuimu i le itu i se sefo le moto o polo i le anga i atu lea i le malai vale le whaavao malo e whaleolo. O le fuafanga le nei le ofisa le tine mo na whaatatia mai le lua tausanga te ruai o lo le sila ina ia vave o na watu le o onanga
Pea tula mai ne malafa le nā tura i le tu o le atunu. Ai mai se o se malai e le tu i se sifo le motu. Sa non komisina o le tine mu, le fionga tanu wasa pe tone monga. O le fuafuanga ina i fausia se isi la lai fleo le li tu i se sifo, ma le fausia le o se isi la lai le tu i se sai o le motu. O le whanau nau te inga nei e te tala le officer fo, au le amataina le fontanga te tai o malo le tau pulenga, le eusuia mai ilo tātua tunu iau ki topa. O lo whaua wina whātala noanga i le vāo le fionga le minista o tina mata mai tai, a tina nuu manga whasotai, ma le minista o tupe, le fionga lautimu ia a fōwa le se vai. Le whaati nonga o le whaasole o le tasi le miliona tāla, ma le valu se la wafe tāla e te tau o na wha ma ape te tono le tausanga mulimuli, o le paia inga a le vanga wha opo whai le fast, o lotu la e mo le wha fui no le malo. O le whilo inga lau tu stala ma le minista ia mo le polana rosa ale mo lio, na ia wha alia manino i le se te mo tausanga le nei, o le a wha ngata ai pe wha mai ai le tuftu whai no le miliona tālalo na lua, ma amata wha ngā soro i leo tuftu whanga o le miliona tālalo na tolu, ma swinga fau o le taia lai le whaati nonga. Ai o le mata opu na whaali ai le poporenga o le minista o tupe, le fionga lau timu ia a fōwa lese va ai. E le whaono tuu ato i tu o le fono whaavai o le tai miliona, e vanu se la wafe tā la o lo tutoe, mo le tausanga mulimuli o na ia whaalia, o le so ona whao ngā whaale te tawai. E leo maoti mai e le fionga le minista, le whaati nongo le miliona o le vanu se la wafe tā la mulimuli, o na ato lea o le tai 5 miliona tā la i tu malo, e 5 se fulmaltasi. Ua le motu tele i sa vai le o whainga ruenga lo fiso o whainga pālota, mo le whaanga solonga leo le restalino tangata wanga vaai pālota, mo le whainga pālota tele ulumanai. O lo whata wana ua tupele o whainga ruenga leo fisa, mo le mamalo lea tunu u e wanga vaai te tau una pālota i le whainga pālota tele, ina ia wha o ngā lea vanone ua ta milo tuai le motu tele, ai maise o le tebi nei ua mai a le tele o i tu malo i upolu, e mai le i taitai afa le whaitau o whaio i lato wanga waa, e te tau o le pālota le lua whelu se fulmale ono. E se angam whawhita au lia e mai le whaanga solongo le nei fuafuanga, mai le whaanga solongo le resta le upolu nei masawai, mo upolu, e pe na sau norikam sino whainga pālota le whaatanangam telefou, o le whaonga e nia li i se tōlua, o le pepa whanau e tasi e resitala ai. Ai mosa vai, o le whautuanga se tasi o sui pālota, e le i maea i ai tu maloi upolu, mai wha maea pe ato e te liu mai i se vai. E silia i le se lau wafetanga te pālota wanga waa mo le whainga pālota tele, o le lua whelua se fulbale ono. E se fulmal vale masino lo whaanga solo ele nei fo whanga mal por kalame, o le tourist talaina ato tangata pālota i le atunu. Le ana amata mai i le ansa valu a perilo le tausanga le nei, ai tāpunia i le ansa tolu se fulio se tema o le tausanga fau. E se lia i le to'olua se lau leo le amalanga mai New Zealand ma Australia, tonga whapeawi fo i male atunu i Fiti, o le atutu whaatasi ma malu le malo Sāmoa, e tau soare ngā ruenga mo le leo ina leo le whonua te itai o malo le tau pulenga. Sau nore sui komisino leo papali Mona Lisa tia i keti, e lata i le toa tolu se lau whaia onga manisi o ofisa o le malo o le a vea ma leo e soa swani, mo le wha moe tele ia o ki topa. Sau no fo i papali, e vanga nai le au malanga o lo leo ina le tupu ia sa lesa ma le masio fo ia Camilla, o lo malanga mai ma la tu lava leo, peitai, e tu mau lava fo i le au nanga leo a Sāmoa, mo le leo ina o le saonga le mu mōtangata uma. O tala fo ia, man ria le whai ungo le vaiaso, whasoi fo ia.
langa ai wile o no nei alofa watasi lava e matala pea o le faitotoa o ulangona malo ua lofa etasi moi moi e pilo ufatu malo ua lofa etasi moi moi e pilo ufatu Nai whawhiwhianga nei vanga le whiawhina o whitu ne minute o te elitu lai wha. E le tau tom la unanga le tātou wala leo. I le nei vanga le whiawhira nau mai atu le wina muli muli atu o tātou talafau. Mo le whawhitaile sunga i tā Sesalem Sam, le tātou ala leo Sāmoa. Ngā ta fo i leo le toafine i ana wha solo. Ia mo tātou talafau le whai ungora nei vai aso. Ngā ta fo i lea, ia mo le fo ia le nganga le whawhitai tele lava. Ia nā tau fo i le tātou whainga ruenga lo ngafa ma talafau o le nei vai aso. Ia walau ili ngai mai o talafau, ini mea o tutupu ma o lo tutupu ma o le a tutupu le nei vai aso. Ia wale whaafonga mau o le tātou o tunu. Ia o teilo, ia o le ua o ma i tula muli muli o le tātou apafoi whaatini. Nei vai anga le fiafi. Ia, fiafia lava lo ma whaatasi atu ma le uso ia tutore vaa nei vai anga le fiafi. Ia wale tau wha mai ino le tātou i tula muli muli o le tātou apafoi whaatini le nei vai anga le fiafi. Ia, ma lo sa i fua manuia. Feonga. Ma se fu Terry. Ya, ma no fu nga lue, ma no fu on sai. Ya, wa fu fa wino tatu tau tua. Ye le tau tu la muli muli o le au nanga si fonga la mua i tono mauta malawa lo fa fonga mai nei a inga o nei matua e fa pe foi no tatu pinga fa ilangi. Ye ma tatu wala leo le tasi ono tesi ma tasi fa mo. Ya me se tatu maftanga ma tatu watinu. Ya taro fu ni limo na mai era tatu tau tua ya fa malo. Ya mai le nei va se Terry fa mga luenga. Ia, sauno anga, ia, manuia whaftai, mana ia fo le nei vai aso, ia o le vave, ia o le vave i o le vai aso, Ia. Ia, le i umi fo i hana turi le vai aso, ia, o le mele tupu ia tātou, ia pēa tātou, i fo ingi le tūlanga i au manga luenga i aso le vai aso, Ia. Ia, ele umi ana turi le vai aso, ia, le ufo i o mersi ui o le nei vai aso, Ia, tonu fo, ia sa whapena fo, ia, lau sunga le nei vai aso. Io manuia fo le vai aso, ia i fa mga luenga, ia fa aftai le tu o le ua. I umale manuia fo ia nga luenga le tatu watinu o le fo i vai aso mai lava le aso ngafua. Se i pa i malini aso fraile. Ia wa i umale manuia le tele o nga luenga se vanga nai ia si vanga fo le o le sifi le fiafi. Ia. Ia ona mana vale na ne disfrutas. Ia fa pe o ia sifi po disfrutas e tau le ono tai au po le fitu tai au. Ia fa malo si atu ia tu na e on sai fa uma fo ia nga luenga fo ne vai aso. Oi, sa o le ia. Ia ai mai se fo le mai ai fo i mal tu ai fo ia o nga ni fa na ne vai aso. Ia mo fo fa malo ia i fa na ia o nga fo i sa fenga i mai lato. Ia mai se nei ma tu le lato tiu te fai. Ia a mata mai lava le aso nga fua se i pa ia mai le nei fo i aso fareile. Ia le wai umani manu ia i tātou tautua. Ia mai se fo i o nga mga duenga. Ia ale to telo le tātou atinu. Ioi. Ia, mana ia, sa te lo fo isa ia inisio i lato sa tele le aso mai le vai unga nei vai ia. Nei vai aso. Ia ono tūlanga fo i o tālonga. Ia o be o tātou ia le ufie le ua masani nei mi o tālonga. Ia. Ia o le ale tale tūla i mai pe fa ia ina pe man malo. Fa pasi ai anga i luma. Nga, a vai sa e fa mai mai le amatanga le vai aso. Ai me se lava tātou Wellington e. Ia, wale popole se. Wale se le mea. Tātou se le wale popole se. Wale popole to so foli la. E to fai foli supala kapi le tau sanga fau. O so foli na la. Ia, ai ma loa on sa. Ia tātou, ia ma wale fia ma vai on fa pena. Ia ai tātou on sa i una o pau fo ia o fiti se foli polo. Wale fai mai upole to ina Sāmoa o le polo fiti. Ia, fiti. Ia la na sa fiti sa o le polo ia o le au le Chiefs. Fai ngol vas was se fo le fiti le polo tātou tu. Ia le o le tātou au. Ai na fa pea o le ai. Foi le au tātou au sunga sampini le so atai au.
ia ese fo ila ngona ma manatu ia o tapena penanga ia o la ngona fo tangata Wellington manu no inga fa pene o le wa fo ni parade fo i ta iluma ta visa fa sala wa na no na ese senga le tai ma we le va ngai lunga ia le o te lo ina le ni la to parade fa il time ni ia fa tai fo ta to au mata la ta po e hurricane wa pe o la ta to fo ia le ale ona tumu le final le tai au ia la ta to tu sa po le ale me tupu il tatou au tatou te o ai lango ia lango au umani usila ia na ia ai manatu ia o sa so longo manu ia fu fuanga fo ile nei fo ia so ia mai se fo ile ia so ia ile tatou tua ia to fa talo fam to fa fero ia tu le pokala muli si fonga la mo le fo fa tini ai fo ile tatou tinu ia fia kai fi au manga luenga ia mai se fo ia fu fuanga fo ile ia so nei va ia so talo fa tu sunga pap ngasio malo pap ia sunga pap ngasio ia ele o masalo a fa pe sao ia la mai tau ia masalo fo isu sa e si le fia ia sunga pap ngasio ia so fo yo ile fusu fo ta malo ia so la ta longa fai pele pe fa pe o pap ngasio sao le ia lona winga ia o tangata e masani mo me ta longa tangata e masani mo me fai ina mal manu malo ai au mai lola mal vanga foi lele e se asa na ta alo ala to mo me le lape o le lengi sa lengi o le toso nga maya o le inga vea ele mana fai ina ta mana se vanga na ila le wa fa se me fo le sunga pap ngasio ia ma lola va fa ta ina le sunga ia le mafuta mo le ta proklame fa pe fo tu Erika ma oe pia le mafuta mai Erika mo mai Sāmoa Erika na i fea pia ia i le fanga ia e se la belo vo vai tu ia o ia po ainga tama tula ele o ia tai le taulang solo mai ile ai faleata ma vangon fa pena talo fa fo le sunga Aaron Sila ma lo la vale mafuta mai mana tua to e paua ne o vai aso la failta to score eu ia ina lela ata alo ia mo meo la su e foi le e sia au ia wa te fa ngo mo meo ta lo nga si e faita ia ia fatalo vatu ia se pule malo se ia o kilani ia mai o kilani le wa mata na mafuta mai fatalo fatu ia Melania sole fai ia malo fatai tela Melania ia mania fo ia mai po aku ko le fiafi ia o le sunga Samsoni fa sole tamale Samsoni le ai mea sole ai longa sole esel me le tamale na ta fao ale me le file termine ia inga le tuli so ia wala tuli mo mua ai o to wa lo fai tamai to mai ia malo tatu kala muni foi fatini tatu fai me fia tatu tal no fia fa lo so fia a fa lo le fa tatu leina fai me lo score ia le sunga champagne ta longa si ia la faita ia le vale plus ia male ole chiefs mele ilo ai mo meu tangata e mamata ia mele tat fai ona ta o nisi ele se score nei wa le stato au alu lunga io lango ta u ia le ta lango le awol plus ia fo ta lango le awol sifle na o niso alum fa na o ta te sila fia la chevi ana fa pe au tato au le final fa pe final ia tato au le so atao e mata utia me tupul verso nei ia tato ia pe ta ia on sa ia na o pau ai le mo eu pe mo tato va tato fo ia tato on sa ia na afalo le tu la fa tatala tato leina ia po ai o le aman malo o le vai aso muli fo le nei o le supa la kapi ia ona mai fo ia o mai fo le tato to va ni me o la kapi ia na ia ona ifa mana to le fiafi fa pe ona te lunga wala ma na wala nga luenga ia tau tu na le pisi o wala fa mo mai tau lai pe la va ai ia iluma le wala ia ia nga ia fo ile ainga malo fo ile fa malo singa luenga fo le yaso ia i le fenga ia fo ia mai se fo le yaso alu sa o le fale ia faise maftang fia fa ingol va yaso ma le tina ma fa nau ia ma mata fo ita le telo ta ngol fa ingol va yaso ia na ia fa natu yo le si va nga vo le ole le no pasi me nei ina wo sai feltanga le ngale fiafi ia ole po local mai i atato i porua i el tato motorway ia o lo tumu o lo tele lo pola mel na tupu ia o fe na analila ta ia sa po local foi ia o no le ta vale mo ta vale pe ngol awala ia o no swing ole ta ia ai
mana mia hali tu langa lo ono sai il tatu tunu le o batatu mana va te mini ya saula e tu poloka ya ono sai ya ono te longa wenga fo lo fa tino le au waenga lo ngafa fo ima wenga lungo le wana ya chevi le China tapes ya le fo ima futa mai le sunga le tau simtanga wenga tatu ne Wellingtone ya le sunga le tau simtanga wenga le kale sia me tisa mo taua ya le sunga missionary tu tama lona winga na fa ya ina tatu au malanga lo le sunga le tau simtanga wenga Sāmoa o tasi me le wala amata fo yona nga solo fo ia fontanga le kalesia ametisi Sāmoa ia por vea fo nga solo inis ia mai tawatu le mafuta mai le sunga le tau simtanga luenga mai Sāmoa ia amu ia le sunga le tau simtanga luenga aiwa tau samiane sau ulu ma ia sau suai ama ia e lo nai mana ia le mo mai tala ia le ma nai le tau tatu watinu ia olo manuia fo tatu pitunu nei por rua ya la sunga tau simtanga luenga ya missionary ya na wa si le fia tatu pitunu e file mua tangata ai ma fu fo no la vale tangata por rua yo na o fiu la vale foi mai ya alo te la tu la sunga tau simtanga luenga missionary ya va be foi la mulanga pe fa pe na wa o tau nu sfa ngamlanga ya ai le la tatu ma futa la tatu pes ya vai foi ya tani mai tatu tal no foi le ni so vai nga taua ya mana fa manatu le fa ngol vai aso ya matatala tu e tatu leina ya ila usi ko muli ya ta longa so nga champini ya au ya mo me ta longa si ya la fa ta ya ile so nga champini ya ai tatu pese ya vai foi ni taimi
Malo nga rue malo le on sai so le te longa litas. O le fa to a to se furu pe to iva minute to ia ona tu lo le tatala lo tato le. Ya le wa ma tona ta mai ia skol tato al tato. Oh se au kilani na vini mai. Pe se au kilani. Ya se afara le tu la o le wa mai skol sta male anga fa mai o le sia mala au mai ala ngo le taimina o le afole to o le afole fa ia le taimina o la wai lungo a wala wa ai la. Ya mata ta lo fai. Ya ta lo fai. Ya le mai lana score. Ya se uma ona. Fa o le ala score o malo. Malo kilani. Ya sa o le kilani na vini mai. mai. Tasi ya pop tasi le sumleono. Oi ya. Le mana ya. Ia. Ya ole nei fo I fiafi ya fa manatu masani la fo ta to tinu ile to vai nga ta uma yo le saunga le mula fo I le fenga ye fo I feo inga fo fa inga va yaso ya mai se hai ya ole tato au tapuai ia I tūlanga peo nei ta alonga fo I fa inga va yaso ele ngata I ta alonga onga na fana witi kalapu ya mai se fo I ta alonga ya au matua ya to tele la fo tato tinu wa nga I malai la kapi I le aso ata ya ia I New Zealand atoa wa pe o ta alonga onga ia mata alonga fana witi le amata le taiao I le taiao lava le pole valu amata I ta alonga isti fana ia ma fa solo to la fo ia I nisi fo o ta alonga kalapula kapi ia non fa manatu la fo matu lalo le tatu pokalame ina ia tautuana ia lava pe le ono sai la utapua I male au ia vaenga ia tapua ia ta alonga afana Yoi. Wai mafua foi ona vevesi ta alonga I ona ua. Pole lua ya fu ta tau ia mata na mata I tono ta alonga. Ai mai ni ta alonga te mi nei Jerry. Yeah. Ia na sinta mai te mi vevesi ai ia tamata alo I vai tu lei woto e le lei mai woto e lulu lima ma. Ia ai mafua ona vevesi tele ia ta alonga ta mai ia ona ua vala au foi ia ta tau e masani ona vala au tonu ta alonga. Ia mfa vevesi tu ta alonga na fanau. Melea ia tu alalo vai al pokala mesi fonga la mua male ap foi fatini ia au foi ni tapo I leima ma foi le ma tapo I fia I ta longa fa nau a fa ina malo a manu malo ia malo ia vai foi la ta longa le na uma tu le fa ina ta to le chiefs ia se na uma ta longa fa ina ta to le ai mesi te va tu fa tio fa pe le anga lo fali le anga lo fali Pau au fatamana. Ia ai e mauti nona ta alonga le ta yao. Jerry. Ia e le TV e ta yao. E le ngata I vanga whapena. Ai umanei foi. E umanei foi para le ngol ta alonga. Te vai tu isi lau fali. Wai tan mai tere tu pun mena. Al ta alonga le na umatu le semi final ile van Hurricanes dai mas sen faitio ia mo isa fa ari fina ngalo asa fa longo tu mai fa pe le anga tele lau fali fa au lau fali ia ai ona ua mentone au masani mo fa ina malo ia Terry o lau te fia fa fisilia tu langa te fa ngaluenga le ia ole au ki liva vole le ki liva meli ona le na saulunga o tatou news ma vaenga pe ona au mai fo e penga te fa ilangi fo ima ala matala e mai. Fai mai o le tele o aveta avale o company nei. Leo e kiliva meli. O le ai tai fau. Ai tai fau foi pe o kiliva meli a inga I feito to ama. Ala la fa fisi le tai. E fia ni tai fau na foi le na so fa ia o el temi na te halu ia ave ia pusa a meli a inga foi le feito. Temi le tu I. E fia ni tai fauna e alu ele atoa. Pena e alu foi la atoa. Ma alu. Wa ta tu fa pena. Ole man sa fa longo e nei telefon. Na fa longo la il va ngale e sa ole le ia. Ia mana tu ala o tasi nei le tu nei tu nu nei. Ole tele o te lo e alu te ki liva pe ale fa tonu ngalu ngale. Ma wa se a inga ele se tai fo. Se tai fo. Pe na se lima pe ono. E alo ki liva a inga o le tele o a inga e ia la to tai fau. Na i last time na fulele na matua 2 milia I matai fau. Na i le temi na foi na i le temi na oso fa ia I matou ele tai fau. Ia wai man tuala a watula e ele la le me fulele beware of dog. E tu mai luma. Ia o le vaenga la fa mena a wala ni e avel paso ton. Tango e pe tu sil pe pa fulele piki atu ilea. Ile officer po ile post stop foi le
Ia ai au wela le mel na o langa o maile nei sole o le matua I tele au o maile Te fe ai. E la si maile vo ine o te ata na nei. Na wal tu vo. Ola ai o so maile. Ai maile tala sti ja me o te pole le o si maile. Ai o so maile. E sa wele na sa wa va tu fo ia song ia o ia au te atala. O Sāmoa. Na ia le aso na watu se tasio o tina na watu e batula na le sua ia. Na la tu le watu lo tina. Ala tu lo watu sua. Ai o so maile mato le mato maile. Fa tu lo tala lo tina si tina na tu le sua. Awa te pole o le maile o ke ia ta ngoto lo tina so le te longa o ele uma so yo so te longa le so na matu wa ta ma ko pala ila ia so ia na matu ta o pole manong so ia manong so ia ma si mena sa wale maile ile na ai si tina na watu mar so ia fa le tonu ai lo o fa pe so a o maile la nei a le so le anga maile po poto so Le pe le ala na o fa longo tu nei news. Fa pe so officialia te riwa ngaluenga le sunga te. E o la tu ki diva meli. A me na officialia tu pe fienta I fa vole na e alu le ato ma anu. Ta na anga e fia mau ale me awala o tin pusai mo te o ki liva va tu fa fo me le tu. E tele so le o tangata e tele na spena la to pe me yo me ia maile ma me ia pus. Va tu fa fo e halu ia pauala mato ai ki e faina le watu a lo ai atu ala tu maltanga te tonu ai lau tiki pusa le lau tiki pusa le lu por agora ia asi no tiki pusa ia na sa wala ia watu ai alu ai no vinga o se tu langa le ia ma se fo ia o le sa ona o fa longo le telefone I tala ia va anga le ai ia no fo ta ia ona o le mafu anga o nei me ia ona o le sa fo I telefone fo ile ana ile lua tolu wa so talu sa o fa longo tele mo paso nga o ia sa ia o le mafu anga na ia o tele na nga o ia o ina fa ia me tai fa tangata ai wa ia le tavala e mo se tangata vala mo se skope se tangata ai se tai fa tangata na ai tai fa ia lu fu ia se fa le se ai ma lo se fu ia o to ia lu tavala talofa Ia to ia lu vala ia to vala au mistemi o le to 2 minuto le te sauta vala ia malo se fu ia se fu mo e ta se lua nei vai mo de fiat sai fu mo le lua ma lo ka ku ni nei vai so ako tai ia ma lo foi le tapuai kai mai la vai e mo ia kule mile a mai kom fai ku la vai ka ku ku o le si foi me ari kas ia banga foi mer fa fonga wa ke le in fa pe sa wa o te polar kai fa ia e okay ia mo ia era foi lá ai de ku family ia son ia cor kai fa i vai fa fare con o vai ku family Ia. Ia karo markai fau fa pe soli. Ele tá ele tu pa per mangomi o me ai kai fau ia mai to. Malo le go. Ia. Ia esa foi ia leilo. É uma pena. Ia. Leilo le sau ta longa le tai au. Sa o ile sa ngo. Ko fincar ka longa re ka toki. Ia. Ai ore aua hoi le la ko ke play. Le aua. Ora kilo ka longa lu furuiva le sifi. Ia. Ia. I feel blues. Furuiva blue. Oh. Luas furuiva le Chiefs. Se furuiva le blue. Furuiva le blue. Sole. To ta alo le matai le ta longo le la ta alo le na ta alo so se va tu nei. Ia. Ta o le. Mana ia. Ia, mana ia te. Ora kilo o faishima ku or fo wiki a kilang. Ia. Or fo wiki ra ar shifi le woye.
Kwa makaukia. Ai, o ke la longa hui la iei hui ngai me hui e kau ku Sāmoa la sue hui fisi kama lai. Ai, i ngangi ia veri ngau i koi ngā kālo whapenga e apa inga i kālonga. Tanga o ke kilo i lesia o rira o mākukua au ki langi. E la e lo lava me ngore ongsa. Alua i loa kam ia isi vaenga reo ki karangoa koe. Ki ngā se mele ai kua ngā i lunga o reo o resi se kurau o kukura i ngā marimisa. Sa olelei. Ai ala kofe ka ngofi a ka alo. Ona wa ai for ka alo al sisi le la i ngangi. Eri haka mala le alo sisi ka ya peuri. Mala o la fu waskaki leile sifir ko ngā rani ngor pono anga i le awari makua i lunga i okilang. Au me karsia ia awangi ia whainga se kamakalo. Awangi ia whainga se kamakalo. Ke alofa fuer kapking ia aukilang. Ia o ke rei loa le mea o koe ngau i aukilang ia waku ia se kamarea. Ia a whai o ngau ia mālore au. Ia karsia. O ke alofa ngi ke o koe la vea ia tuipulotu i kālonga ngi. Ia o ngā whainga kālo leo ngau le la pikiro pere. A whaia o lenga mātai kū me whaia o ngā reo pereki ra makanga o kamisanga e o mai le vai a soren kengi. Wa lava ngā e whaia ia le fomo tuipulotu le pikingo rea. Mera ngau ke polo ke aro whaisiu so ke uko i la vea ngā i kālonga rea. Ia ade lomba mai le mea sili o ngā kele. Saule. Ia tarsia auni to e whamanua. Auni nau telele ai moso na mano. Te ola vea? Ia poko e kālo kai au peo lia awangi i ngi koe a whainga longa a aorenga. Ai, ore a vilivili ai vo ira ka lau kamara i kikira o makensi i mengi. Na vai vo ia au kilangi e a ka lau kamama loho fo ia e. A ka vakueran kamo sa titi. Ia ayo lei. Ayo ia ngisi lungo le lenga fia vaku ngia lako mga kua warkarong kai peo ria. Te lava lau whongare lua. Na o kou kua ringe i vai aso a koa. Manguia voi sa ungia ku sa unginga i le sa peo ria i le loporiri. Manguia ka po im kai o peo ria uso. Te lava lau sunga lau whongare lua. Ia whiro i la sanga fua. Ia alo tere atu. Ia whaasa fua. Manuia weekend. Ia na tala pele tātou leina. Ia malau mai. Ia mānei fo inai mai tau atu lewa. Whaali mai fo inisi o si koha le tātou atinu uilungo le tātou Facebook. Ia mānei a tele vainga nā wae e toe o ia le songa fua. Ia ona toe su e mai lea. Ia le tūlanga pe ona i fo ia le ia si koha le tālonga. Ia tala watu ia Nikola Ulu. Ia si koha lua tolu sifuru lua sifuru iwa. Le plus. Ia ia na mai. Ia sunga sa whainga whaafili. Whaas fulu o kilani. Se fulu ma le fitu le drifts. Ia wa ai si koa. Ia whamui nā. Mangutia whatalo whatu. Tolu sifuru lima le plus. Ia lua se fulu ia le drifts. Matai. Ia o tau tua le mau tau sui. Yeremia. Se fulu fitu ia le drifts. Lua se fulu ma le fitu le plus. Ia. Wai stawa au, Jerry? Ai, la tu stawa pesenga. Ia. Stawa au. Mana ia. Tai. Loi matawa malingi ua ole loa polea Po sa uanga sala e ua e wha pena Le maua o se mo na ole manatu ia oe Ua umai lo unei wha moe moe Timunga malela o te alupea I lo ua lofa ia ore dia
le nei avenga masalo olo fa avalea maunga mafuli maya se itanu miai po la sami e tu mui ave ai ngona itino ua o mai le vai vai ua o leilo se mea afai te whasoa o te inu pe iai o wa o la tau tonga se matangi e se e ave sea le ne whaingata ia so uma maunga mafuli mai a se tanu miai po la sami e tu mui a fe ai ngona itino ua o mai le vai vai ua o leilo se mea a fai maunga mafuli mai a se Sami e tu mui a fe ai ngona itino ua o mai le vai vai ua o leilo se mea a fai Nai whawhiwhianga rei vanga le whiawhi mai a Richard Parkham nai whawhiwhianga mo utau loi mata i malingi, i le nei vaenga le fiafi. Ia, e walo whātua le tātou au ngāru lue, ia maniso i lātou walo ngāru tātou penga tawhai langi le nei vaenga le fiafi. Malo le ngāru lue, malo le sau atai, malo le wafo le onu sa i o tau whai vālo whilima, ia i le nei vaenga le fiafi. O tom whai pēle tātou ala leo, ia tau whamai ae al tātou tūlamu le muli, ia o le tātou porkalamera pe whai whaatini, le wai e le tātou wala au, malo le sa i fumanuia le nei vaenga le fiafi. Talo hoa kindo va se lua, rotonga. Ya, malo la. Malo se fua. Oi fo. Oi fo sofa. Panapa. Oi, ya, leha. Faya oma, faya oma. Mai tamai no la uma ya le lo le mo ale ai. Ya tu le lo le mo ale ai. Tamai le masari pu vai tamai. Ya. Napa. Ya mai le ngalu ngale sa panapa. Ya, man via first. Malo ngalu. Yo. Ja, ole ha sau vai tano ta yao, sau score. Ja, ke longol plus e fa ya si ba lo si kia. Ja. Ja, lo fulu valu le plus. Ja, full fit to le chips. Oh, naia. Naia, sale. Naia tele la, ja. Fon me to tele ata to ia na fa no va son te ni le ato e o lang le plus ia na ma ne le se me ya. Ja, la mo ai. Va, le ta va no do. Ja, la ga le ke kia lo me le ke vai e le. Le ka lo plus le. Ja, la ga ma lo si fia ka ko. Io ka ko mistake sana lu si le ko mistake ka si ko. Sa ole le. Al plus ye di fa ka man le ke po usi pot. Sa. Man ya sa.
Ya, mana ya. Ba to tele lava panapa. Ya. Ya, lo fatu, oni le yas, le vayaso. Fa se fo. Ya, fatu. Mana ya ah. Pese fia onga le au fo ia le si. Isa ta alo le au ngale ya le au vot. Yo, ya na ta al vot. Ta fatu ya alea. Akisa, mai. Vai lo mo le mai akisa ia sama soni le ta fa ia le fese ku kore fiaf. Mau wale le. Ya, ta male tina matu ya ta sanga fanga io. Vai mele lo mo tangata na ngata ta alo ya sola. Ya, to inga skole a ta sanga fanga io. No na umman ta umman sko fa mai lo masini vo le. Ya la ta umma ya le ta fa ma na mal. Ya ta lo fal balau. Ta lo fal balau. Tong ka baru ma bo. Hello. Halo fa, se fua. Malo se fua. Ya. Wah. Ya le fa lo ngo kwa ai. Malo se fua li. Se o va se wa ka ke le fe do. Ya, saule. Ya, oi fa sua fa. Ah? Oi fa sua fa. O fo. Fo, oi saule. Malo fo. Saule. Malo se fua. Mo le na sa tua. Ah? Mo le na sa tua. Ia, lenga mako duma mako mai roi kua. Wa mai o dua. Nga foi na dua kali ese dua au de. Ya, le manu va tai. O ia malo. O me siri ngai manguia nga uma kwa ka ko foi nga me vo yeba. Nga le ya se ko kau kala mai ya kai va pe ai wa poloka kai ya ngai le dei. Ya ele me faina poloka o langa o ele te ave ia tua ia tala i ma o vole le mfala utele atu ia na vai fa pena. Ya malo afo. Malo. Ya sa usko, ora lo usko ta no ta. Malo la ba. Ya lo usko ta no ta ya. Ia le lua se fulu ile fa. O yes, tu sala lua, yes, aola. Tem salo le. Oi, la fole ngole lima. Le lima. Ngalo fo ya kaika. Ia man ko fo te wi wa leva fo nga nei swing o ka lo ngai. Ia. Ya ko ai nga so. Lua se fulu le lua le fa pe lua se fulu le fa. Ia lua se fulu le lima. Lua se fulu le lima. O ia. Malo. Lua se fulu le plus ah. Ia lua se fulu le sifi. Ia. O le sifi. Ia, le au nga fa ia ngai wen kong ke poko fa ia se au wen kong pe a. Ne ai le matou ina na uma ia le wo. Le wo mai lunga le. Le wo fo le to ya no fo ina me o ta lunga ia se. Ia sa fo o dua. Ka va ia ku le a lo ku pe o ko fa ka ngole chesi a. Ia, e va fe ta ulanga lango le au. La tu la se to au le supra kapi. Ah? Pola tu la se to au le supra kapi. Oh ya, ai lai dungal pentas. Oi, lai dungal pentas. Oi. Oi esa esa o te malo le si e tal no atu rupe ai so mai. Esa o te malo to no. Tara no atu rupe ai so mai. Ko sei no ia kule ia o ko la uso se whatever. E mo fo ia nga senta ku fa ma fa ngai lunga nga kai mi ia sa le ia tasi. Mo fo nga kai no ka longa ia. La fo ia wo ngai kama si akila ko account ia ia ka ke valia ngo ko ia ma ngai ka longa ka ia. Ia, ma ia. Ia, ma ngai ka longa ia la ka ko o kai mi ngai o final stereo matasi. Ia. E koe ele anga o ka whaalongonga e koe whamangaku mai ai aso o ka alo. E le whaingofie ka alonga whapengei. Ia. I olo kai ka mea sa iai ngā kai mi ka alonga whaimako whaino i Sāmoa ngā kai mi rea pia pak. Ia. E whai olo ka sau I whafo e le awhalonga lua e o ke ngia ka ika. Ia. Ia, so koe la kuro fo ala I le koe whaasao mea ima ia ngā ke koru e kau sanga mau ia mako karika ngā kai. Ia na, ia sa. Ia wae umatu ama. Ia na ngā tālau ta alo. Te ilo le tau sanga. Wai dale na tālau ta alo le suenga le mo ale si ainga na si atoa ma le pusa po le ma le tolo ia si mo te mina umatu ta alo ngai na umanu malo. Ai malo wafo. Nga kua ia le mako ainga le moa ngā. Ia, a mo ai si ainga. Ia, alaka. Alo fatu fo. Alo fatu fo. Ma lo no sai te mi fa ngai manga ko nga sa ka. Na
vai la ia Jerry. Vai la si ko ala wali. Ta sira tangata sa ta alo ia so la Sāmoa. Ia ai on me sa ona. E ta ape atu ala to au ma fo me le lo atu ai mo fa nga ia ai. E lo to metoninga. Lo to metoninga. Ma lo va tai ia lo ta peta to lena Jerry. Ia te un ta sina pese vole le family ai ia. Ia Ya, wo Ellen Solomona fa to ya Ellen Solomona. Talo fa Ellen Solomona. Le sunga sina alo pena. Ia e todos furtasi le plus, todos e fulu le Chiefs. Oye, tu sa fole le flatai talonga. Ia ole sunga msilifi. Alo msilifi. Oh. Ia luas fulu iva le matai, luas furtasi ia le plus. Mo va isi ko tamai. Ailini, ia Ailini sa ta alo mo sa ta alo fu manusina ya sola. Ia. Ia Ailini ole Chiefs. Sfuru valu. Au kilani e ono. Oi, ringa na sala. Wa ai sikoa Ailini. Sau tangata sa ta alo ya sola. Ya len masa ni me matasi. Ya. Just tatu pese family ai fo ia. Fa ponga ma asfa na ule so ta ya Jerry ya na tali mo fo ile ya fa ma ya tu tatu poklame. Ya. Ono na tal pel tatu leina pe fia wala mai ai. Lei. Just you and I, sharing our love together, and I know in time, we'll build our dreams we treasure, we'll be alright. Just you and I. Oh, I'm Ia manuia te leo tau aso le aso a tai ao le fiafiana nei ma le aso sa ia fuatele le niu fusia le alofa ia o lofa anga na mo o tau ia i nei vaanga le fiafi mo i lato le fai poipo ia i fai ingore nei vai aso. Ia
Elo te vestatu taimi teri ai mana fo ile vatu le vanga le pe ona failo atu fo ia na ua failo fo ile nei aso ia ele vanga le social committee o le tapena fo o le Olimpeka ta longa Sāmoa ia le na failo ile so ia uta alo Sāmoa ia le afai masiu le tatu tunu ta longa le Olimpeka ile la fatanu ina le masina fo ia i le tunu o Farani ia e iva ta longa le pe mai tau atu iai ia pe ona tau vai le sunga ya Alexander Melay Rose i le talonga le Afereti ia po le talonga le tongi pulu mafa ia o le sunga ia ato o plot Singski ia whaongali ia o le talonga le fusuanga ia o le kenun ia po le alovaa ia o tuuvaa Clifton ia masiona tua fine sama lulu Clifton ia o la una tauva le talonga tuuvaa tuunga vaa ia talongo va faila ia polisailing ia o Eroni leilua ia male sunga vai mooi Astrick Ripley ia male talonga o le au ia o Jonna Strickland ia Makeia Brown o le talonga o le sisi ua mea mafa te o lua ila ua lea ua tapena iai o Don Opelonge ia male tamaitai ia Uniara Sipaia i talonga o sisi ua mea mafa ia o le wrestling ia po talonga o le pi ia o le tangata nei o ngatu akasawa ia pese siamani pese Japani ia lewa no foi Samoa ia o talonga o le judo ia o le sunga ia William Taitin ia ma le talonga e iva i talonga ia o le tatou te fitu na manu Samoa ia le foi lau failo mai ia swafa ia fili ia le tatou au te fitu e pe foringa to asfuru fitu la to yu failo mai ia pikel tatou au te fitu ia mo ta longa Olimpeka le masina fou ia sila le lunga Facebook le sifonga la mua ia na o lo ia ta longa ia mai la to fo filia ia e fai ma ave fu al tatou tunu ia ta longa Olimpeka le masina fou i le tunu o Farani la wai foi ma le lisitas yo le tatou mo players le ta alo tatou te fitu ia le wa failo mai fo ia le ia le lisi o ingo ila tau la filfili el tatou au ia le sunga ia vaa a pelu maliko o tau niu le vaea motu o petai ten patelesio vao vasa sua a fasua PJ Lima Alamanda Motunga Jeff Levy New Welly le utufia Tom Mayama Paul Scanlon Paul Slater o faafoi Faraniko Steve Onsai Lalo Milo o Malakesi Masefau ia malolu teru ia le wori umala ia teri le sa ta alo na nei ta misanga le malisi la lo fanga solo le ile nei mata yao ta longa le fitu le malisi fa va malo le na amata nei ia mata yao fa mola ta yao fa ia finals ia o lo ta alo mai la woli ia e le su eni la to no ia ma fole ma si va ile pulenga ia po ia va amole ta fitu le ta pena fo i mole Olimpeka le masina fou. Na wa fo ia Alamanda Motunga. Ia Alamanda Motunga le wa fa mai fo. Ia malesunga ia lalo milo. Si alo le sa ta alo le Chiefs. Ia le Chiefs. Ia pita ia ne le wa va ia tu le wa koleni mai o le au le tatou manu Samoa te fitu. Ia ta sia ia o wa uma volta tai militas ma rolon sai nei vai ngar fief ia o va vela volta mi to 5 minutos ia Samoa o mai alta tu nei fo yaso mesa nei va yaso ia me mole fa ngang fa after tele lo to pa ia ma lo to malu ia ala le tatou maftanga mafana mai lava le so fu se pa ia ma nei yaso le o fai ruina ia manuia ma lo talo fa after mo lo talo sanga mo molia ia le o manuia ia fai va le tatou tua ale si fonga lo mo le ngata le ala leo e fa pe fo ilungo tata upenga te failangi mo le toile nga fa te tele fa malulu te fo ya wa sala fo isa mata ngana ya la ini upu la fo ilungo se fa torolu fa mai Samoa ilungo le ya fa mangalo se le o fa ngaluenga manuia ia le ya tu fa ingol va yaso ya mesi sta longa le anga i fa nai fa na fa ingol va yaso tata fe lo il va yaso fo ia le so fua ia ai fa mnia tele le tu tata nu ia fa so fo ia
Yup, yup.